séu búin að taka 4 snögg rándin í röð. Og þeir eru að fara inn, það eins og Momo sem er. Já, Momo! Tekur út hunsa. Bóndi búinn að múa inn í miðina. Klemmi og X-Evo. Flott nafn. Ekki X-Evo geti, X yfirleitt silent. Ef hann er með 2 í röð, það ekki silent as fuck. Já, silent. Sivo. Og Neko. Ole Fluff, minn maður Fluffarinn. Hann veit alveg hann í smóknum. Neko. Rússinn sjálfur. VJ mættur og... Þeir eru 2 á 1. Þeir eru 2 á 1 kann. Bara bombuna. Og þeir ná að eyðileggja vinstrík þeirra 4 ránd í röð fyrir ICU. Þeir hægja á leiknum og það fer þeim ekki jafnvel og hraðileikurinn virtist vera að fara þeim. Þeir tapar rándin. En viljið þið að við lækkum þetta niður í 2500 km? Var það betra? Ég bara leiði mér svo aðeins að keyra út þennan leik. Já, algjörlega. Við þurfum að fá einhverja hraðleikingar. Þetta sé eitthvað gangi illa hérna. Já, En menn sé ekki ná að horfa. Menn alveg ná að horfa sko. Við erum að sjá strímið okkur hvernig það gengur þarna. Já, en við erum líka hér. Og BDSM sprayjar í gerðin smókinn. Tekur 2 niður, 3, 4. Sæll. Með Bondi tekur hérna 3. En með aðstoð frá BDSM og Sivo. 1. Tjekkar á byssunu sinni. Þetta er myndaleg Dragon. Hver fór úr line-upin hjá MQ fyrir VJ? Hver var? Dettinit. Heyrðu, þú ert að lýsa leiknum getið, þú ert ekki að entertaina. Þannig að þú verður að lýsa hann. Það er leikin. Hvað? Allan að spar hjá terminum og þeir eru að fara á AF hratt. Það er allir main. Og hvað gerist? BDSM byrjar að rífa þá í sig. Bóndi kominn þar til aðstofar 6 HP fyrir bóndan. Flameinn fer ekki alveg nógu langt til þess að flame á bombsætið. BDSM tekinn út, Neko og Farnir. Þetta hefur ágætisspar hérna. Þeir ná alltaf blandi. Þeir ná alltaf bombinu niður. Það eigaði pening allavega. Já. Definite, það er rétt. Hann fór út fyrir VJ. Já. Er hann í öðru liði í dag? Hann er í 7 í dag. Hann er í 7 í dag, en þeir mætti ekki á mótið. Þeir mætti ekki á mótinu. Ég var spenntur fyrir að sjá þá. Já. En Biggi þurfti að jamma. Biggi þurfti að jamma. Ég veit ekkert hvað það er. Já, ok, það er kannski ígjur. Maður veit ekkert út af hverju það kom ekki. Nei. Það var örugglega bara eitthvað veikur með veikt barn eða eitthvað. En það er ekki bara einhver sem náðu það er sumar, þannig að menn ná ekki að mæta endilega. Sumarlið? Sumarliðin er ekki að mæta. Hörðu, og það er split A, 2 inn í main. Bomba fyrir inn í main líka, Kötter tekur hann út, Kötter er búinn að hreyfa sinni í B-lobby, hann er kominn alla leið á terraspawn og hann hleypir með bombu og taka mótunum. 1. Nei, hann bakkar. Og þeir vita þetta er allt A. Kötter er búinn að ná í nóg af info fyrir þá. Bóndinn tekinn út af miðin að klemma, en annars er hann 1 eftir og hann er með Kötter að koma í baki á sér hratt. Og þetta er búið. Það er 10-4 fyrir hálfleikur, 1 round eftir í fyrri. Og þeir eru skítblankir í ICU. Lumið þarna á einu vappa sín sem er, já. Heyrðu hvað skipta hann á milli sín. Momo tekur hann eins og áður. Þeir klemmi á ennþá 1250 krónur. Já. En hann er með fulla greinur út stöf sko. Oh damn. Maður skilur ekki af hverju hann fór ekki AK-an í staðan fyrir þennan Galil sko en... Ég skilur þetta ekki af hverju hann gaf ekki... Hunsi með autosnæpurinn. Já. Það er 11-4 í fyrir áleik. 11-4, þetta ger erfiðan leik fyrir ICU í seinni hluta. BDSM is on fire. Eins og Flower segir. Ég myndi alltaf að segja að það verður örugglega erfitt eða þú veist... Terrorleikurinn er svo þraulæfður hjá. Þetta er allt í fyrsta rándinu.
Malefic eru... Ég myndi spá að Malefic taki fyrsta rándið. Auðvitað myndir spá því, það spá því svona allir. Já, ég meina... Ég Ég segi alltaf að fyrsta rándin eru alltaf frekar Terr-sided. Glockin betri en Uspin. Og þannig kemur það opna fraggi kötturinn. Og Sivo. Og þeir búst upp í vendið. Þeir eru að taka eitthvað roundabout. Já, þetta er... Já, hann bomban fór að, þetta er Það er bara að vera Glock drein þetta. Já, kötturinn er að mega headshotið. Smá Texas shuffle Búið að planta á A. Já, þetta er flott shuffle. Já. Og Fluffarinn, vinnu minn. Vinnur okkar Fluffarinn. Kötturinn hlaupandi hérna. Okkar maður virðist ekki heyri í honum. Köttur, sóðalegur pistólir. Smettir inn í smettið á honum. Og það er Sivo á móti tveimur og... Hann hoppar upp og blastar hann í andlitið. Skorbortið sýnir BDSM og Bóndi 19 og 20, Köttur 13, Hunsi á sléttu 8-5-8, hann er að assista. á meðan ICU eru frekar jafnir í skori með klemma ítalestinni. Við vitum ekkert hver er samt að kalla þetta hjá ICU. Ég myndi giska að Kötturinn sé að kalla hjá Malefic. Og þetta byrja... Já, þeir múa bláu hurðina og BDSM er þar eins og hann sé með wallhacks þessi maður. Gamesense er orðið það langt, hann er búinn að spila það lengi. Já, ég veit ekki það samt. Það er wallhacks, hann sá hann. Já, ég veit að ég er bara að segja, þú veist, hann er alltaf á réttum stað á réttum tíma. Eins og þið sjáðu drákar, þá væri Kitty búinn að reporta hann. Ég væri búinn að reporta hann. Hann væri búinn að reporta hann við löngu síðan. 5 sinnum. Og biðja alla að gera það sama. Reportið hann að BDSM. Þetta er hann að aksa. LeFluff í landsliðið, sammála því. Já, ég held að LeFluff sé efnilegu leikmaður. Það held ég líka. Hann er líka admin á chattin okkar, 1 af 2. Ég myndi segja að hann sé einn besti Twitch admin sem að fyrir finnst. Já, ég myndi segja að ég væri frekar sammála því. Best á landinu. Já. Vel top 5. Og BDSM. Þeir eru duglega BDSM er út allt mapp. Já. Og hann er alltaf á réttum stað á réttum tíma. Hann er svaðalegur. Þeir vita alveg að þeir sitja hann allir inn á B. Og þeir eru bara farnir að veiða þá. Þeir eru bara farnir í einhverja gúlkutíl. Mér sýnist það sko, ef hann gæti verið að það sé erfiðara þótt að leikurinn sé þannig að maður vilji að halda alltaf að setja parturinn sé auðvöldinni, þá held ég að það sé ekki rétt á móti MQ. Nei, sennilega ekki sko. Þeir kunna múið þetta sko. Já, þeir eru hittnir og kunna þetta allt saman. Þeir kunna þetta allt saman. Eru sennilega með flest tricksin í bókinni á hreinu. Eins og Fluffarinn. Fluffarinn tekur út VJ. Akkur er ekki búið að smóka miðjuna. Og Nico tekur út Bónda. Þetta lúkar vel fyrir að og Sivo það er bara að stráfalla Malefic. Þeir stráfalla hann á miðjunni. BDSM er ennþá með Galilin, hann tímir ekki að kaupa sér. Kannski vill hann bara sér 35 skot. Þeir komast ekki alveg inn á að ofsarður hann Hunsi. Og núna kemur púsið, hann er komin upp á. Hann er dauður. Og já, Hunsi er uppi líka. Og já. Flott framistæði á ICU, flott framistæði á ICU. Glæsilega gert. Náði sér hann í AK líka. Droppaði þessari famas viðbjóði. Ok, það er kaup á móti kaup. Malefic allir með AKs. Og nóg að greinum á drasli stóra armora. Og við sjáum að þeir eru hlaupandi áttina main með Kötter í miðjum, Kötter komin út miðjuna. Þeir eru að bústa upp í bústið, þeir eru að droppa, þeir eru að koma miðjuna. VJ, sjá þetta. ICU wins, Half-Life TV confirmed. Já. Það er rétt hjá Demanti, Half-Life TV er búið að konfirma þetta. ICU unnu 16-14. Joke. Og 15-5. Það er komið í jafntefli. Það er komið í jafntefli. Malefic með mjög góðan leik á móti sterkur line-upi ICU. Okkar mönnum.
Seli situr fyrir aftan BDSM og hann vill að allir reporta hann líka. Sömuleiðis Dayton, takk fyrir. Við fylgjumst vonandi með þér eftir. 15-15, overtime. Flower calls it. 50 bomb í killum. Það alltaf að fara að gerast. VJ snýr sér bara í hringi, að með þetta umtalaða spin-hacks í gangi. Já, spinbot hjá VJ. Spinbot, hvað þetta heitir. Kötturinn tekið alveg fluff. Hann að fara í 50 bombuna eins og menn tölum. Nálægt í. Nálægt 50 bombunni. En BDSM á 1 og VJ á 9. búinn að taka 4 í þessu rándi. Það ekki rétt? Hann ekki 1 í eisinn? En hann á 1. BDSM á 1 í líf. En tíminn segir... Tíminn segir BOOM. Góður leikur. Vel gert í ICU að ná þessum 5 rándum. Já, en Malefic eru reyndari og sterkari og sína það örugglega hér. Örugglega, nú skulum við líta... Ég ætla að fara að ná í leg fluff og ég ætla að spyrja hvernig hún leiði í þessum leik. Nú ætlum við að sjá hérna, býta aðeins getið ekki fara strax. Sjáum hérna nýja webcamið. Menn í HD-gæðum. Það ekki að virka, eða hvað? Þú reddar þess að með henni í burtu. Það ekki að virka. Mom, get the camera! Herri, ok, hvernig fær maður þess að kameru til að virka? Hún án var að virka. Það ekki að add hérna. Video capture device. Webcam. Já, við náðum ekki nema 2 rándum af þeim leikkapping. Við hefðum viljað ná miklu meira. Eina ástæðan fyrir við náðum þeim leik var að hann var spilaður á Twitter-server og Gulsi pluggaði okkur Help TV. Kitty Celeb hljóp fram að ná ykkur pítsur. Akkur kameran ekki að virka hjá mér? Næsti leikur sem við munum stríma verður einhver ruglgóður leikur. Flower að vonast til að fara að accepta friend request eða skapping. Hann myndi elska. Myndi alltaf ekki hata, sé ég. Fanbots everywhere. Hendum út þessari uppgamina, dundrum inn annari. Það var að virka. Hann er brjálæður. Og gamli kominn í fullri upplausn hérna. Djöfull leið með miklu betri í þessari lélegu myndavél. Það alveg svolítið svoleiðis. Það er málið, við erum komið félaga hérna. Fluffarinn! Halló! Sælir! Hver heldur hvað þetta séð með hérna í viðtalinu? Fluff, eina sanna. Komið, það lítið pláss hérna, en þraugt sitja sáttir. What a beauty. Hvernig var leikurinn á móti Malefic? Það var geðveikt. Það ekki? Þetta var geðveikt. Þetta var geðveikt. Helgaðan leikur. Það var mjög gaman. Þetta var ógeðslega góður leikur og mér gekk vel. Já, það fyrir öllu að þetta sé nú svolítið skemmtilegt. Frekar en. Já, við sláum við sitt í eina svona klippu þarna. Þegar þú spurðir hana niður hana. Já, heyrðu. Djöfull var að laglega til þér. Þú var með lýsingunar og allt og Ég fekk alveg Steam bara chat frá fólki þegar ég náði því maður. Það voru alveg vitlausir þá. Það voru að fíla þetta. En hérna, hvað segirðu? Hvað geta farið betur hjá okkur í þessum leik? Við erum ekki búin að fara yfir neinn strött eða neitt. Við erum alveg pöglið, við höfum bara spilað saman, ekkert eitthvað að fara yfir mikið af hlutum. Nei. En ef við værum með meira tímplay þá held ég að við hefðum getað unnið. Já, þeir stóðu alveg vel í þeim. Þeir náðu niður mjög mörgum blöndum, náðu mjög oft að planta, náðu ekki eins oft að halda. En einmitt, ef þið hefðu verið búin að spila lengur saman,
verið með eitthvað stöður þá hefði þið antalega mjög góðan sjálfsleiti. Þau getur verið komið með einhverjar sko, hvernig, sko, hraði leikurinn ykkar var að virka. Þið takið hana 4 ránd í röð sem terrar og það var alltaf að gerast hratt. Já, það mál með það var að við föttuðum að þeir voru alltaf að halda alveg eins á A-inu. Já. Og B var nokkuð auðvelt því við náðum alltaf honum áður en að við verðum rífraggaðir. Já. En það kom alltaf einhver úr vendinu og náði alltaf hann einum. Já. Þannig að við bara settum saman plan fyrir það. Bara tókum gæjan á B. Já. Og fylgstum svo með vendinu. Og það bara gekk. Það svínvirkaði. Við sáum það að þú lendir í 1-on-1 á móti VJ. Já. Þú með skambissu. Hvernig var hjartaður það? Það var farið. Ég sagði að við vorum að halda með þér þar að rosa sátum með þér og hélst honum í burtu. Náðu síðan rífraggan þegar hann var að reyna að sleppa með kópasinn. Já, það var mjög gott. Eina sem ég heyrði var tími, sko. Já. En það er líka rétt spilað, þú spilaði klukkuna, þú committaðir ekki í fætin. Markmiðið mitt var að láta hann einmitt renna út af böllert og hafa engin skot. Og það gekk. Þannig að hann var bara fastur með pistol. Já. Þurfti að bakka. Já. Og síðan fær hann skotin í baki. Já. Vel spilað. Vel spilað. Mjög vel spilað. Já, verðu. Einhverjar spurningar frá áhorfendum? Já, vil ég spila löffin eitthvað? Nei, þið hljótið að vera með einhverjar áhugaverðar spurningar, það er alltaf þannig. Good morning, mate. Herru. Já, það er Icelandic Elf sem er Malefic aðdáandi hérna. Já, stór Malefic aðdáandi. Herru, ertu búinn að setja Nightbotinn eða? Nei, ég er ekki búinn að setja Nightbot. Herru. Hey, sup. Shoutout á Magikarp. Hvað kallast þessi hárgreiðsla? Hans hárgreiðsla? Það sem ég segja Viltu giftast? Stíkta mikið hérna. Láta þetta hans vera. Þetta kallast John Cheese sem hann er með, hárgreiðsla. Þetta vita flestir. Herru. Viltu giftast hérna Unicorn Dildo? Nei. Nei, hann er ekki til í að ekki nema að þú hendur upp ykkur í helluðu strími. Leifur hann aðeins að fylgjast með. Það er aldrei að vita. En ef ekki gá hvort það sé annar leikur að fara að byrja? Jú. Ég held að Malefic sé hérna. Ég ætla að fara niður og gá hvaða leikir er í gangi. Herri, það er 2 mínútna pása og svo er bara næsti leikur eftir örskamma stund. Við erum bara að komast að hvað við erum bara að kasta. Auðvitað hefur eitthvað chance, Michael. Þú ert ekkert að fara að spila strax með flöf aftur, eða? Nei. Veistu hvernig þið spilið næsta leik? Það er stutt í hann. Það er stutt í hann? Leið á liðið sem við erum að spila á mútið næst er búið þá tökum við á þeim. Gáðu bara að connecta einhverju servu, fara að finna það leik. Já, ég þarf að stökka út í hálfa mínútu og reykja sígarettu. Ok. Áður að vera allt vitlaust í húsinu og ég tek Kitta og ég drep hann. Það er klukkan með það. Það er leikur í train. Það er leikur í train í gangi hérna, sjáum hvað er að gerast. Besta mappi í leiknum. Skulum ekki alveg vera allir saman á það. Er eitthvað inn á þessum servinu? Já, það er eitthvað inn á þessum servinu. Vaseline á móti TTLISL. Og það var að byrja. Hæfnir þið. Já, bara tökum þennan leik. Það er bara 1-0. Ég held með Ingólu vinni mínum. Ingólu vinni mínum, heldur með honum. Daytone að spila. Daytone að spila. Ég var búinn að lofa, var hann ekki að segja okkur á hana? Daytone var að biðja okkur að fylgjast með sér. Hann var að taka mig og slátra mér í 1 móti 1 á hann. Allt í góðu hér. Í rjómandi málum. Er einhver svakalega spennandi leikur í gangi núna? Má ég fara eða? Já, blessaður. Þetta er bara ágætt. Takk fyrir okkar gamli. Sjáumst. Sjáumst og gangi ykkur vel. Það er Háguðinn. Kitti hringi síminn, það ber allt í klessu hérna. Ekki hugmynd. Segi bara svona. Sæl. Totally that. Já, þetta eru Totally ISL sem menn vildu sjá í gær. Hvað? Það er Classy, Háguðinn, Ingólfur, Saf og Daytone á móti Eiksum, Saki, Variant, Fjallagýðingur on Coco og Chengshai.
20 FPS, við erum með 30 FPS hjá okkur. 130. En það er rétt sem kastararnir segja, ekki kastararnir báðir, ekki gleyma því að það var bara Kitty sem segir hann sér undan. En ekki gleyma heldur að við erum bara að grína þetta. Nei, ég er alveg viss sem að við erum aðeins. Handið sem þetta. Það Það er fyrir að skoða tölvuna. Að gera. Herðu, og það er að push inni. Vaselín pushja inni. Af hverju skiptir hann yfir á longi? Það er ekkert að gerast eftir að ég kveiki á þetta. Ég veit ekki, förum bara yfir á Saki. Nengdar með heiltulaugnum. LOL, 30 FPS. Sko, ég meina þá, við erum að stríma á... Oh damn, minn maður misti þarna einhvern pening. Fyrir að súsetta. Þeir eru svona allir að blömma bara, en það var stjætt sama. Dave Tone hérna á spáni. Chengxi, Chengsai, eins og við kalla hann. Með 2. Er bomban niður? Það er búin að sjá 1. Bomban liggur. Það liggur. Úff! Chengsai! Þetta er 5 HP klötsið. 5 HP klötsið. Og upp á 5 minni. Oi! Dave Tone, okkar maður. Vel gert. 10 HP. Sjö FPS. Hann vill fá að sjá FPS. Já, þið sjáu FPS ekki, við erum með alveg miljón hérna. Við erum með netgrafið í gangi, sko. Við skulum ekkert hafa það uppi, það er frekar astanlegt. Já. Já, nákvæmlega, við erum með netgraf, gamli. Ekki lengur. Já, við vorum að allt tapa á þann, ég byrjast illir afsökunar á því og þá kemur smá svona FPS drop í gang. En það var nú bara í tilefni dagsins, það sem er nú Gay Pride í dag. Ákvaðum við að allt tapa aðeins og vera með pínu gay lag. Taylor Alderdice. Taylor Club. Taylor Club. Taylor Gang. Club. Taylor Club. Taylor Club, Taylor Swift. Taylor Swift, Taylor Club. Dave Tone smókar þetta eins og fagmaður. Reiki longið eins og ég segja. Og það eru 3 að fara að koma longið hægt. 2 inn í húsi. Miðjan er opin á terrum. Og Dave Tone byrjar að skjóta í gegn. Það er mikið brandarakallan hér. Hann er eins og það sé engin smók hjá Dave Tone. Það er bara strax svo að koma fyrir hornið að byrja að skjóta í gegn og það er drepið í gegn. Þannig hafði Dave Tone fengið eitt report frá Kitta. Dave Tone, ert þú ekki að spila? Hann er líka á hérna... Hann er bara allt tapandi. Já, að gera maður. Herri, núna kallast Dave Tone Taylor Swift út landið. Það er rétt. Djöfusis. Það er verið að pakka þeim saman hérna. Setjið X-ray, segja menn. Hendi á smá X-ray að gang. Ég var að setja í gang. Það er í gangi núna. Swift for life. Og Saf leiðir í fröggum með 6. Já, þetta er svona á City-partinu að líta út frekar mjög jafn. Allir að vinna vel saman. Og mjög flottir. Og Dave Tone, Taylor Swift með fyrsta fraggið. Vel gert, vel gert. Já, vel gert, Eikon. Já, mjög fallegt. Heyrðu, Termenn er að ná að pikka út. Þeir eru að taka þá í þurrt vaselínið. A-sætið opið, bomban alltaf langt í burtu og hún hleypur. Ég er að fíla þetta, hvað menn er að leggjast og spreyja svolítið. Já. Þetta er þetta LAN sem menn vil að gera. Ég var líka búinn að reporta variant fyrir að vera ekki með displaymynd. Já, það er svolítið svoleiðis, menn vilja meina þessir display... Engin displaymynd, þú ert að haxa. Já, það er... Og variant sýnir fram á það að hann skýtur í hausinn. Ég fíla þetta, að vera ekki með displaymynd. Já, það er ógeðslega byrjandi. Var þetta að sjá leiki hjá RFS eða Ice Easy.
Planið var alltaf að kasta RFS Exile í gær sem var mjög góð leikur að ég held. Exile, ég veit ekki hvernig leikurinn fór, en þegar við fórum út úr húsi voru Exile þeir voru að slátra RFS sem var alveg semi-óvænt. Getum við ekki séð stöðunni í riðlum einhvers staðar? Jú, við ættum að geta séð stöðunni einhvers staðar í riðlum. En þá fyrir við allt tapa og þá fyrir allt klesju. Klárum bara, spilum bara þennan leik. Mér sýnst þetta að vera fínt matchup. Já, þetta er flott matchup. Gatageðingurinn tekinn út af Taylor Swift. Hann er að drepa eins og Engi var morgundagurinn. Taylor Swift á longa. Við erum líka til að sjá leiki á Þeir koma út rauða og miðjuna en þeir gera það ekki nóg að syngt. Þeir koma út rauða áður en þeir koma út miðjuna og miðjan nægir ekkert að hjálpa rauðastíðanum og rauðastíðin er farin út og þeir eru 4 á 2 úti. Þeir eru 5 á 2, það er engin lengur inni, bomban liggur. Þetta lítur ekki vel út fyrir Terrana. Flashy tók hana fallegt 2K kill. Changsi tekinn og misti 50 líffara. Þeir missa ekki mann. Og Taylor Swift keypti 7 hluti í þessu róti. Hvorki meira en minna. Þeir henda á milli byssum. Fleygja þessu á milli sínu, skvetta skýrinu. Og hvað gera Terranir? Vaseline kaupa, en einn á ekki fyrir. Ég ætla að segja að fjallageðingur myndi ekki kaupa. Saki er P250 og stór armor. Allir aðrir AK og stór armor. 3 smókar, 6 flush, 3 grensur, 2 grensur aftekið. Og þeir ætla að íta inni nema maður nummer 7 Variant ætlar að koma á longið, ætla að verði fake. Hann er ekki með neitt stöf til þess að feika, hann er bara að fixa. Hann er að taka Ingo á þetta. Þeir stilla sér upp þarna inni. Changsi með bakið. Og Taylor Swift með fyrsta fraggið eins og svo mörg önnur ránd. Og Eiksson tekur hann út inni, Fjarkinn, Háguðinn. Þeir bara fallega saman hana. Hann tekur út 1, hann tekur út 2. Hann tekur út 3. 14 á B. Já! Þetta var mjög fallegt kill þarna með pistól, verður ég að segja. Beint í hausinn á geðingnum. Það hefði verið mjög fallegt ef hann tekið 4. Dave Done að flassa þessum hníf. Já, það er búið að breyta þessum appi milljón sinnum frá því 1.6. Það er alltaf verið að reyna að finna balans í það. Það er búið að taka út, þú getur ekki farið undir lestirnar og svona dæmi sem var nú svolítið skemmtilegt. Breyta öllur lesta uppröðuninni, breyta öllum fjarkanum, þú getur ekki lengur staðið í rampnum á fjarkanum. Já, á fimmunni. Nei, á fjarkanum svona aftast í rampnum, þú getur ekki gert á hvorum staðnum lengur. Já, það er búið að taka út og setja einhvern djús kepli í staðinn. Já, svo þú verður að expósa þig miklu meira að þú ætlar að vera að taka þessa stöðu, heldur þú gast gert í gamla daga. Þú getur ekkert krátsað undir það. Og Taylor Swift er tekin út beint í haus frá Variant. Djöfull sprettar hann það með það, ég hef ekki séð bara svona sprett. Þetta er það sem ég fíla. Það er að koma þeim á óvöru. Og já, Tech9 leikurinn er... Þetta er það sem maður vill gera svo oft í pistónum. Það koma hratt og örugt. Og hinni ná bara ekki að bregðast við nógu hratt. Og þeir eru komnir inn í gegnum CT-spónið. Þetta er gamalt strat. Þetta er 1.6 strat. Út langa, inn í gegnum spón og enda á B-inu. Þeir smóka af. Miðjuna, Háguðinn hleypur allaveg spónið. Þar býður fjallageðingurinn eftir honum. The Mountain Dew er svona kallað. Og fjallageðingurinn er tekin út. Changsi, herru, það er búið að íta niður fjarkan fram hjá Changsi að hann tók ekki eftir hann að komast niður. Þetta er hættulegt. Þetta er hættulegt stað og Háguðinn, hann tekur út Saki sem þurfti ekki að expósa sig svona mikið hana. Saki vissi af honum, held ég að sé ástæðan fyrir hann að expósa sig svona mikið. Já, en herru, núna þarf bara Changsi að lifa. Þann hefur ekki tími í þetta og þetta round er fyrir Vaselínið. Vaselínið var vel smurt, ítti sér út langa, losaði sig við Taylor Swift. Og opnaði allt roundið fyrir þeim. Open it up! Changsi! Hvað, eitthvað að loka augunum? Er hann að tala um... Nei, held ég ekki. Er hann að tala um mótilinn eða? Nei, ég held að grína sko. Já, Taylor Swift var bara aðeins að vera að einbetta sér að leiknum en hann að tala á Twitch á meðan hann er að spila, ég er brjálaður. Og Háguðinn,
vel spilað með reikinn, vel spilað með reikinn. Þetta var svona semi one-way smoke. Já, eða svona, hann kom honum á óverum, hann heyrði í honum fara fram hjá sér. Já, hann sá hann ekki á móti heldur líka. Nei, allan of seint sko. Og Taylor Swift í annarskipta, variant hann er búinn að vera að taka sína hend út á það hvernig Taylor Swift var að gera þessi. Variant er að spila skuggalega leik hérna. Hann er að eiga Hann er að koma sér upp fyrir slétt, 8-7. Chengsi pikkar út miðun af Háguðinn. Þeir vita ekki að hann var á bombulaustinni. Variant farin út. Og maður á bombulaust, þetta eru 2 og 3. Saf að komast í 2-on-2. Gerir mjög vel þarna. Gerir mjög vel, það gæti verið munurinn á því hvernig rándið fyrir, það er Saf hérna. Chengsi heldur þarna stöðu, veit af kauða á ásnum eða gaman gata. Og bombar er komið niður. Mountain Dew. Fjallagýðingurinn. Þeir vita hann með miðkompinni, fjallagýðingurinn. Hann gæti tekið báði einu þarna. Chengsi, þetta var vel spilað sig. 6-4, mjög góður og spennandi leikur hér á ferð. Ánægður að við döttum inn að hann. Mjög svo. Þeir eiga endalausan pening í þar. Eða svo. Ef þeir halda áfram að vinna round þar að segja. Á meðan CTs eiga ekki baun í bala eins og menn segja. Þeir að pússa langa og Chengsi tekur á móti þeim. 2, í gegnum vegginn, beint í hausinn á Taylor Swift. Þetta var mjög fallegt hjá Chengsi. Mjög vel gert, mjög vel. Chengsi að gaman að gata. Fenguði spottið út miðjun að þeir væri að fara langa. Saf? Nei, ég held ekki. Hann hugsaði spar. Já, það hefur ykkur kalla á hann held ég, þegar hann stoppaði þarna. Já, hann stoppaði hann nefnilega rétt í tíma sko. Variant kemur í baki, Ingólfur komin í baki á Chengsi, brennir og enn! Fallegt, reynir hann á í pissuna, hann er sem legg í. Nei, og það er 6-5, hörkuleikur hér. Mjög góður leikur, ég hef ekki spilað train í langa tíma, en ég veit ekki hvort þetta sé city-sided eða terra-sided. Þetta er bara svolítið jaft, eða þú veist, það er bara út af því að fáir er að spila mappið hérna á Íslandi. Það er rétt, það er ekki margir sem kunna á þetta mapp. Nei, Ég kunna mörg strött í þessu. Þetta snýst bara syngið á minimappinu sko. Það er einu sem við getum verið að gera. Ég veit ekki, kannski eru þessi strákar búin að... Já, þeir getur alveg verið búin að koma. En mér sýnist ég ekkert verið að sjá setsmókana regna samt sko. Nei, það er nú ekki allir sem að setsmóka alltaf. Saki með Taylor Swift, tekin út af laginu. Ég skal hætta Dayton. Ég skal hætta að kalla það Taylor núna, mér sýnist það að vera fokkið. Variant. Búinn að vera með sterkan leik hérna, flott AK-kontról. Mjög svo sterkur leikur hjá Variant, nú er í gangi. Hann er búinn að opna flest eða ekki öll rándin sem er á unnið. Rétt svo fram hjá Saki og Saf upp. Skemmtilegt búst þarna. Já, mjög skemmtilegt. Ég hef aldrei séð þetta gert áður. Ekki heldur. Fjallagýðingurinn í grunni. Ekki séð þetta oft sjálfur. Og þeir eru komin í jaft terrar. Chengsi er mjög hittinn með vampanum að mínum að því. Hann er með Space Cannon. Chengsi er 1,6 held ég, svo gammal. Já, Chengsi. Ég held það sko. Variant líka. Já, Variant kannast ég við. Ég veit til dæmis að Ederkoppin, er hann kannski öðru hvoru í þessu liði núna? Hann er að spila hérna undir einhverju öðru nafni? Já, ég sá hann á hann niðri. Já, hann. Kvot Ederkopp. Þeir keyra hratt á þetta, CTs keyra hratt á móti. Reyna að ná þessum pistólum í close combat. Chengsi notar sésetuna sína vel. Byssa sem ég myndi aldrei kjósa. Og Variantinn. Hann á 13 HP, hann Ingólfur hittir ekki skoti. Ekki einu einasta. Þeir eru búin að krössa svolítið í þeim. Andan, já. Já, 70. Þeir eru búin að taka núna í röð. Ég sé það ekki, en allir það sé ekki allavega 4 round. Nei, kannski ekki, ég hef ekki það.
Gæti mögulega verið bara að ljúga. Og það er Langi og Chengsi í miðjunni með Vappan. Það er 4 á langa, 1 í miðju. Ingólfur er komin á Langa og hann er að pússa eins og... Þetta var ekki gott. Þetta var ekki gott move. Og Klassi tekur á móti. Jæja, hann er allan að jafnveg Variant kominn. Hann veit hvað hann er að gera. Hann er komin út á City-spawn. Komin í bakið á miðjunni. Þeir eru allir komnir út á long lest. Þeir eru komnir á spawnið. Og Saki. Það er 1 liggur. Og Dayton. Fjallagiðingur með 180 gráða headshot. Þetta var í lagi. Þetta var allt í lagi. Háguðin, Chengsi. Já, sá fyrir þessu. Og Safir einn í miðunni og... Já. Ætla sér að halda Vappa. Nei, ég myndi kannski segja að þetta gæti verið termaborðið, sko. Það, ég var allan að sé. Já, það er... Það getur allt skeð. Já. Það er ekkert rosalega langt á milli sæta í þessum mappi samt. Það er ekki langt á milli sæta. Þannig að Cities eru sæmilega... En þetta er algjör kóngulóa við. Það eru svona 110 leiðir út allt sem að gera þetta... Mjög confusing fyrir óvana spilara sem hafa ekki spilað mann mikið. Bara mjög confusing fyrir alla. Ég elski þetta, sko. Kitty elskar Train, ég veit ekki hvað þessi maður er. Hann er í stofunni hérna aftast í húsinu. Hann var í stofunni aftast í húsinu á sjónvarpið. Helikopter. Dayton er með streamið í gangi á meðan hann er að spila. Já. Hann fær þetta aðeins seinna heldur en... Það er enginn að taka miðin og miðjan tekur út Langa. TTLI er ekki að koma sér almennilega í stöður. Háguðin múar húsið og sér að það er enginn í húsinu og... Mountain Dew tekur hérna að fær kapp í hausinn. Þeir eru duglegir að quick-switcha byssur. Hoppa og skipta á nýð. 9-6 vaselinni vil, byrjaði illa hjá þeim, endaði vel. Þeir tóku 9 ránd í röð. Nei, það gerir það ekki. 8 ránd í röð. 8 ránd í röð. Tók alltaf frekar mörg ránd í röð. Fjallagiðingurinn á Kókó, hann er að fá sér kókópöfs. Var treyningi City-sided í Clashvík, var það ekki meira þannig? Nei, það var algjörlega City-sided. Bandit. Það var ómögulegt að reyna að ná rándum. Það var eitthvað, þetta var bara 15-0 City mappinni mig. Já, 12-3, þú þurftir að ná fyrstu 3 rándunum sem Terri skilur. Annars varstu bara og það var gallin við mappið sem er búið að vera að reyna að breyta. Já, og Saki, það er hvernig byrjað ballið byrjað. Dayton ætlar ekki að láta Kurt sitja, en variantinn tjöfusins. Maskína er hann. Já. Hann er búinn að vera að setja þessi Hudson hérna inn. Hann er búinn að vera að dæla þeim inn í bankan, inn á reikninginn. Já. Og þeir eru með bomba nýri. Hann setur á sparreikninginn. Röngást. En Dayton er ennþá eftir. Það er enginn að deffa. Og þeir eru ekki kitt. Og það er verið að deffa. Þeir eru ókittaðir og það sleppur vel. Alzheimer's light, my friend. Þetta var 50-50 og væri með þetta rétt líka. CT ter kemur ekki margt í greina. Já, líka út af því að CT-henni gáttu verið sko í fjarkarum og 5-munni inni með rampinn þannig að það sást bara rétt í hausnum á þér og skoti allt sem kom inn. Og maður gæti náttúrulega skoti gegnum allt. Já, og síðan var náttúrulega að vera undir lestunum og ef þú varst ekki með hérna refresh rate hana dóti sem hann lýsti aðeins svona upp. Já, forritið þarna. Það sást ekkert undir lestunum. Já, það var svo veist. Svo líka eins og þú kannski spreyja gegnum rauðastíðan alveg í klísu. Nógri var náttúrulega með einhverja suttalega klippu á það eins og annars það. Chengsi! Chengsi! 3 kill. Triple kill. Kemur hann í quadið. Hann kemur í quadið. Á móti... Já, Famas. Þetta var mjög lagleikar eins og það. Já. Ég væri til í að sjá Ace með grensu á laninu. Það væri hryllilega spenntur fyrir því. Við erum ekki ennþá búin að fá að sjá eitt Ace.
Nei, við höfum ekki alltaf mikið. 2 eða 3 leikjum. Já, 2 leikjum. Ekki einu svona heilum, þannig að það er ekki skrítið. Kannski hafa verið einhver eins. En þau eiga allavega eftir að verða einhver eins. Það er... Ég get alveg bókað það. Chengsi tekur út Klassi. Stendur stóra orðin þar. Variant er sneaky, peaky. Komin í baki svona snemma. Mjög snemma komin í bak. Þeir eru inni og þeir eru ekki með bombuna. Vaseline er að halda þessu sæmilega. Þetta var Háguðinn. Variant svolítið Horny þarna. Þetta er náttúrulega svolítið fríkill þegar maður kemur hana. Hann lifi, hann dó á greddinni svo að segja. Chengsi er allt og særður fyrir þetta pík hjá Variant. Því að núna er boltinn hjá TTL-i, eða TTL-Y, en Chengsi með 12 HP. En felur sig mjög fel. En ekki nógu vel. Ofsærður. Þeir planta baku lestina. Og hann er komin í miðjukompuna, hann Eikzún. Fylgist með honum. Hann sér ekki neitt. Lítið HP í rauða stiga, en nóg til þess að haldra frá rauða. Gera mjög vel. Eikzún ákvaður að... Já, hann verður náttúrulega að gera sig grein fyrir því að þeir eru með hann í krossinu, sko. Já, það er... Það lítið sem getur gert í því. Þeir gerir þetta mjög vel. Ég myndi segja að Variant hafi opnað þetta fyrir það. Shame. The teams playing in the next game are undecided. If there are any teams you'd like to see more than others, please say it in the chat. Fyrir ykkur ensku mælandi. Fyrir fláurinn, það er okkar maður. Já, ef það er einhver lið sem þið viljið frekar sjá en önnur, endilega segja okkur bara í tjatinu. Því við erum til að sjá flest alltaf leiki. Skaða, til í það. Til í að sjá einhver lið sem við hefum ekki fylgst með, Ice Easy. Troppa vs Malefic, það væri við mikið til í að horfa á. Ég er svolítið á því. You are a special guest, Flower. Troppa Delete á móti Malefic. Finnst mér persónulega svona mjög spennandi leikur, en ef að menn vilja sjá frekar hérna Skaða eða ICC leikinn, þá er það alveg ekkert mál. Eikzún ætlar að halda. Hann er ríki. Og það er 11-8, Vaseline var mér vil. Þeir hafa náð inn 2 síðustu rándum, eða er það ekki? Einu síðustu rándi. Hann kemur sér vel fyrir upp á fjarkalestinni, eins og ég vil kalla þetta, aðrir vilja kalla þetta eitthvað annað, ég veit ekki hvað menn kalla stöðunar í dag. En þessi er nú ekki spennandi, hérna eru ykkur spennandi. Variant, hann er búinn að vera duglegur að fragga og opna leikinn. Og sama hér með Dapetone, hann er búinn að vera mjög duglegur að opna leikinn. Lítum aðeins á skorið. Það er Chengsi með 23, Variant með 19, Háguðinn með 17, Saf með 15. Það eru svona toppfraggarar. 23 kills er helviti öflugt. Og 19 líka. Eikzún heldur vel aftur aðeins. Háguðinn smettar hann í andlitið. Taka 2 á 1, ég hann bara eins og pulsu. Það er 1 á 5 minúta.
og annar á 5-una, sikkur megin. Chengsa að hakka á niður. Þeir ná þessu rándi mjög... hann ekki með kit. Það skiptir ekki máli, þeir voru mjög snöggir að þessu. Þannig þeir ná þessu. You're from Kazakhstan, Russia and Germany. That's a big answer. Big answer. You're from all around the world, eins og við segja það í Ameríkunni. Flower. Hvað gera þeir? Þeir eru í Tech-9, spari og rössa inn. Allir meira en 2000. Þessi grensa svínvirkaði, tók 2 niður í 15 og 1 niður í 65. Þetta var fljótt að gerast. Þeir náðu niður planti, sem var sannlega eina sem þeir ætluðu sér. Þannig þetta gekk upp hjá báðum liðum svo sem. Hver heldur að sé að horfa okkur nema sjá við klikk, klikk, búm! Klikk, klikk, búm! Góðum shoutout! Shoutout á Svenna, klikk, klikk, búm! Meistarinn sjálfur. Okkar maður. Staðan er 8-13. Hann ætti að vera að spila með Malefic, klikk, klikk, búm. Og ætti sannlega að vera settur í landslið í að minnsta. Hann er bestur. Hann er bestur. Then you found a fifth and only played with other Icelandic. Yeah. Yeah, then they found a fifth. Yeah, the communication goes down when we're in English. So it's better for us to play in our own language. You know how it is. Og Ingólfur með fallegt vappapikk terrparturinn. Þeir eru bara komnir í bak, bara jöfusins. Þetta ekki fyrst skipt. Það þarf að vera að fylla upp í. Þessar hólur. Þessar glufur. Þeir eru bara chillandi á spóni næstu inn í þessu ógeðslega herbyggi, illa ógeðslega dveggfóður á veggjunum. Það er búið að, hann kemur út skjóðandi. Djöfull langar mig í innan AK sem að klassi ég með. Þetta er helviti flottur AK. Hvað þetta er flottur AK, ég fæ í hann. Hann er ekki búinn að skýra hennan. Við óskum eftir byssum í giveaways. Ef við langar að gefa, það væri hella. Það væri fucking frábært. Það eru geðsáttur. Við erum að gefa okkar eigið dótin ef þið viljið join okkur í að halda dótinu skemmtilegu. Þá erum við all for it. Kannski ættum við frekar að switcha yfir á minn CS account. Blessaður, þú kannt ekkert að gefa þetta. Með meiri byssur. Ég er að gefið frá þessari vél. Og get gefið frá þessari. Þú, ok. Ég er að gefa þetta allt á hann. Ok. Fokkið ekki kimmanum. Fokkið ekki kimmanum, það vita það allir. Ég ætla að reykja. Kitty ætlar að bara kasta, blasta þetta kast. Blasta þetta kast. Ég kemur háa. Við erum bara með giveaways til okkur dettur í hug. Við erum búin að vera að gefa svona Glock, Candy Apple, StatTrak, Koi-Fish og eitthvað svona skemmtileg skinn. Variantinn, alltof exposaður og terrarnir taka hérna 2 fyrir 1 sem er alls ekki stað sem þú vilt lenda í sem CT. Núna eru allir vegir opnir en Chengsi hérna með liftur snöggt headshot. Hann veit hvernig þetta er og Eiki svara með því að hetta Chengsa. Chengsa spurði hvað í fjandanum hann er eiginlega að ske að rústa hjálminum hann svona. Og þeir eru að koma niður fjarkan og smókurinn kemur. Saki getur núna að vita hvað að gera. Þeir éta greinina og þeir eru komnir inn á. Þeir ætti að vita að hann á fjarkanum með við greinina en þetta er kjánaskapur. Djöfusins kjánaskapur í Ingólf og þetta er tekið út. Og Taylor Swift tekin út. Já, þeir coveruðu ekki plantið nógu vel þarna og þeim var refsað fyrir það. Ég verð að segja að movementið hérna hjá Íslendingum hefur farið fram. Það eru allir orðnir þrælæfðir
í stökkunum. Eiksun tekur út Dayton. Saif tekin út. Nær ekki að snúa sig við í tíma. Klassi með C-setuna sem náttúrulega bara close range AK með 12 skot. Og Eiksun með triple killi núna og fer hann í quadið. 1 á 1. En Guðinn klárar þetta svona. Eiksun var kannski komið með svolítið testosterón í bólsið hana. Var svolítið mikið að láta vita hvað hann væri. Og Klassi komin með hérna. AK-skotin ekki að lenda, en jú, hann tekur út variantinn sem með þeim hættulegri í þessum leik. Og við erum að sjá það að það er verið að skjóta vinni sinni í hausinn. Það er eitthvað sem er að ske núna. Það er verið að pre-aima vinn sinn. Flössin hrynja niður rauða og það er enginn þar. Þeir eru komnir út í bombsætið. Þeir ætla ekki að láta Dejan síga. Þeir ætla að taka þetta í jafnteflið. Níu 15 staðan, 10-15 núna. Dayton, er það ekki? Ég veit ekki. Það lítur að vera. Jú, það er Dayton. Já, þetta er best of one. Best of one, jú, ég veit ekki hvernig með, ég veit ekki hvort það fari í framleggingu í riðlakeppninni, ég held ekki. Dayton með fáránlega fallegt headshot á variant. Opnar þetta fyrir terroristana. Þetta er allt að koma saman hjá þeim virðist vera. Getur þú lokað gluggunum, það er svolítið kallt. Það er svolítið kallt. Við erum ekki í svitanum frammi. Nei, við erum ekki í svitanum. Nate inni og Saf. Eliminationum. Og terrornir eru komnir í 11-15. Þetta er allt að ske. Comeback is real. Eru finals best of 5? Best of 7. Við sjáum. Það væri næs. Ertu ekki með einhverja, við skoðum á milli leikja bara. Já, við tjekkum á milli leikja. Erum að finna einhver mjög góðan leik á eftir. Koma svo Ingólfur. Ég skil nú ekki alveg af hverju hnífurinn hans Daytons heitir eftir grunnskólanum hans Wiz Khalifa. Hvað heitir grunnskólan hans Wiz Khalifa? Taylor Alderdice. Af hverju veist þú í hvaða grunnskóla Wiz Khalifa fór? Ég er rappaðdáandi og hann skýrði plötunum sína í höfuðið á grunnskólanum sínu sem hann og króði hans kom upp á. Taylor Alderdice, svo hann hnífurinn hans heitir í höfuðið á þessari hræðilegu plötu hjá Wiz. Það er 3-1, það er 4-0. Já, og það er 12-15. Ace frá Klassi. Fyrsta aceið komið í hús. Stórgott, stórgott. Það er nafnilega, Jón, það er rétt. Ég var einmitt að hugsa þetta sjálfur. Hann er ekki aðdáandi, hann er miklu meira en það. Já, já. Hann er í senunni. Var í senunni. Hann var í senunni, hann er dottinn út fyrir. Ha, svolítið. Counter-Strike tók yfir lífið mitt. Hann var útilokaður úr rappsenunni á Íslandi. En svo ég er ekki cool lengur, mátt ekki rappa með okkur. Staðfest. Við setjum mjög líklega á eitt Kidda Kjafts lag á eftir, þar sem við
Erum mjög ykkurum copyrights, veðslum víst. Setjum bara á Það er í feelingi í nótt. Kannski fáið bara live show. Hver veit. Jesus Kristi, þetta er akkurat það ég myndi ekki vil. Ég er að lýsa einn leikjum, ég er ekki rappari akkurat núna. Það væri gaman að fá eitt lag svona á milli leikja kannski, eða það kemur ykkur pása á eftir. Fjallagýðingurinn Mountain Dew setur niður eitt lag. Það er 4 og 3. Nóg leik, þetta er spennandi. Við viljum, ef að þetta round fer inn hjá þeim, þá erum við komnir frekar nálægt jafnteflinu. Þá held ég að CT-menn þurfi kannski að spara aftur. Það er mjög líklegt. Já. Það var þó kannski að konir í góðan bóli. Saki, upp. Já. Þeir eru 3 og 1, Chengsi með vappan, Chengsi með vappan. Lethal með vappan, það er þannig. Já, hann er svolítið... Ingólfur með 2 í líf. Ekkert endilega gott að vera að taka vappan á móti honum. Nei, bara haldi þessum vappa. Hann gerir það, hann gerir það vel. Læst. Nákvæmlega, alright. Hann missir samt vappan með 2 í líf. Menn Chengsi heldur sínum. Það er nóg fyrir öðrum, það er til nóg fyrir öðrum. Og hann er kominn vappi. Þeir forsa CT-menn. Þeir ná því ágætlega. Athyglisverð ákvörðun að forsa núna. Það þurfa þeir að spara næsta round. Já, þeir ætla væntanlega bara að reyna að vinna þetta. Ef þeir vinna þetta ekki, þá þurfa þeir að spara næsta round og þá er jafnteflið. Þetta er roundið sem að verður mjög defining fyrir þennan leik. Mjög svo. En þetta er greinilega termað. En Saki, Ingólfur, þetta lítur að vera svekkjandi. Mjög slæmt að detta út svona snemma. Vinnuðin ekki að horfa, þú að horfa niður fjarkan. Ekkert rífrag, þú er bara tekin út. Leikurinn Battlefield 4 var miklu betri til stóra patchið. Ég er ekki frá því, ég geri bara sama og Demantur fari einn daginn á Ground Zero og pröfi það. Kannski farið Demant með þér. Aldrei að vita. Það er að spila með Celeb. Það er að spila með Celeb. Hann lánaði okkur webcam, by the way. Þetta 4K rosa webcam. Sýnir allt í hátíðgæðum. Við getum spilað í sjónvarpinu okkar. Þetta átti að vera eitthvað lúmskur smókur. En þeir sjá að gegnum það. Og þeir klára þetta force. Vaseline setti 3 kills. Flott leikur hjá báðum liðum. Við erum komin að þeirri niðurstöðu að Train er termap. Það er bara þannig. Já, það er bara... Já, við skulum ekki segja að þessum komin að þeirri niðurstöðu, en... Ég er komin að þeirri niðurstöðu. Kitty er komin að þeirri niðurstöðu. Þetta er termap. Þetta var flottur leikur. Vel spilað, strákar. Hvað er að ske núna? Við ætlum að ná í einhvað info. Þú stjórnar henni streaminu. Skal þetta í controls. Gáðu hvernig reglur eru og gáðu hvað leikur næst og kostið. Skulum við sjá. Diskonum við það herfindi. Kitty Koppasali í franklistanum hérna. Fallegt Nick. Og hér hefur við þetta. GG, fallegur leikur, strákar. Vel spilað. Hendum nú í eitt stykki lag. Kitty var að hlaupa út í síman. Við erum að kasta hérna bara úr hringnum. Við erum bara í Háskóla Reykjavíkur. Fáum hérna Kitty kjaftur í nótt. Í spilun. Við erum á 3. hæð. Í Venusnum. Ert þú að kasta, Cyber? Á 3. hæð líka?
Horfa næst á Tropa Delete. Ég dálítið til í það, ég meirinn til í það. Herðu, Duflan mætt að fylgjast með mönnum en ekki hvað. Stórt shoutout á Dufluna. Sem fyrir þá sem ekki vita mikið celeb í CS heiminum. Úp, áfram Tinna. Já, Moonraven mættur. Sko, akkur ég ekki að finna hérna Tropa Delete? Eru þeir að kalla sig eitthvað annað á mótinu? Allir mættir. Gangi ykkur vel. No time to waste. Gummy Bear, my friend, you are right. Hér enginn, aðeins þar. Kappa. Everybody's watching the stream. Hátja totally ESL hér. Ég ekki 100 í hvort Hátja á móti skaði sé búinn. He's British. Það orðið stútfullt af útlenskum áhorfendum
að gera. Við elskum þessi útlendinga. Alla með tölu. Það bara Kiddi kjaftur á eftir Kidda kjaft. Lag eftir lagi. Hér höfum við Trópandi Lead á móti Pimp. Það eitthvað sem menn vilja sjá? Hvernig líst ykkur á þetta matchup sem að fara í gang bráðlega? Sjáum hvort við séum einhvers nærri að byrja. Gef mér annan. Við fáum nú kannski Kidda til að syngja geimfaran fyrir okkur eftir ef að allir biðja fallega í tjattinu þegar Kiddi kemur tilbaka. Trópandi Lead, frekar að horfa HTA, segir Arnór. Skada boys, Trópandi Lead. HTA eða Skada. Ég ætla bara að finna þá. I literally suck at Russian, Kohamche. Ég tala smá pólsku. En það ekki mikið að fallegum orðum sem ég kann. Hérna HTA á móti Totally ESL. Svo við finnum einhvers Skada. Icelandic sounds like shit in my ears, eins og þau segja það í útlöndum. S5. Þetta einhverju Samsung spaðar hérna, mættir. The All Seeing Eye, þarna. Það finnast engar konur þar, The All Seeing Eye. Clacking and dagging. Íslandska svolítið klakk og dakk. Það var gæðin að tjekka okkur finnsku YouTube-vídeói til að sjá hvað í alvörunni klakk og dakk. Some of the insults. Tvoja mama jest miś panta. My Russian friend. Pimp á móti Trópandi Lead. Ég bara verið að koma inn marga ringi í gegnum þetta að leita að þeim. MJS 4, TSM 0. Ég held við endum bara að horfa á þennan leik. HTA á móti
Af því ég ekki að finna skaðaleikinn. Þannig leikurinn ekki byrjaður. Capping with auto shotgun. Það held ég ekki sjálfgefð sjón að sjá. PJ Salt. Þetta gæti orðið mjög skemmtilegur leikur. Ég ætla ennþá að reyna að finna skaðaleikinn. Malefic win DreamHack Winter 2015. Heard it first at Magikarp. Þorsteinn að chilla. Shut up, shut up. Þetta verður leikurinn sem við horfum á, það verður HDA á móti Gummy Bear, watch your language. Það eru hnífar í gangi. Og menn eru í einni klessu, HDA búin að hnífa 3. Totally ég sé að 1. Það er 1 eftir, þeir hnífa. Það er 2 hjá HDA og allir hjá Totally. Og þeir ætla að halda CTs. Núna það kannski bufferast aðeins í okkur. Angel of Darkness er bróðir Palla Bonda og Setback er vinur BTSM. Þeir voru víst að vinna saman. Já, Uncle er ekki mikill vinur Setback, segi ég. Hann setur Humiliator, setur HDA, setur Sigurvera í þessum mappi. Ef við að slökka á Kitta, það vil ég heyra með þá. Þeir reyna aftur hann á niður bombunni og það gengur. Það er 2 á 1. Það er litli bróðir Palla Bonda, hann hausar hérna Klassi á lani og Háguðinn gengur frá honum. Meira brightness, það ætti ég nú að geta gert allt fyrir þig. Það er alltaf asnalegt að vera ekki með brightness í botni. Og af hverju er það disabled? Hvaða bull er það? Hvað er... Hvað er kommandið fyrir brightness?
vitið þið það. Því ekki get ég stilt það í leiknum greinlega. En þetta sem sagt Submachine Guns, Tech 9s á móti Pistols og Haglabyssu. Ég var að henda hérna á Autodirector. Ég að lesa þetta. En ég skil ekki orð í þessu. Ingólfur með 2K, fallega gert hjá okkar manni Ingo. Hann ætlar að þrista þetta upp. Matt Monitor Gamma, okkar maður með þetta á hreinu. 1. Sjáu þið mun. Þú kannski gera þetta 1. Sjáu þið eitthvað mun. Er þetta í window? Það á nú ekki að vera þannig, afsakið það. Fólkskilur þetta helviti. Apply. Já, ok, það var þetta málið. Nú er þetta miklu bjartara hjá mér. Allt er hvítt. Hvað server er þetta? Ég er á 2, HDA á móti Totally EZ. Ok, við vorum að pæla að fara á C7. Það er mjög spennandi leikur það. Hvaða leikur er þar? Sandgerðingarnir á móti Demanti og frændaðinum. Gunnar Pál? Já. Hvað, er hann mættur á landi? Já. Hann er að fara að slátra. En þetta er rosa leikur, það er allir hella spenntir fyrir þessum leik. Ok, það var það að ég og Beir hérna niður og lýsa innum. Já, það. Við erum bennir á tjattinu að vera að horfa á þennan leik. Hvaða lið eru það eiginlega þarna? Það er DM og Sandgerðingarnir sem að hétu hérna... Hvað lykt er einnig? Veit ekki. Mér finnst bara mjög hressandi lyktin inni með þessi við. Er ekki bara mjög ferskt lyktin inni? Með þessi við, sko. Það er mjög fínt, sko. Ég get alveg búið því, sko. Nýbúin að loka glugganum og eitthvað svona kallt og svona. Það var bara sveitt. Það var eitthvað pizza. Orðið sveitt hjá þessu, sko. Gamla pizza. Það gæti alveg passa. Það er pizza hérna frá því í gær og svona. Það er skorpur út alltaf bara með kraftina. Menn er ekkert að hendi í ruslinu. Nei. Það er þetta alveg landæmi, sko. Hörru, já, við erum með gesti hérna inn í herbygginu, Exile. Strákar mættir hérna. Yes. Okkar menn mættir að fylgjast með. Eru þið að sitja hjá eða? Við erum búin í fjórðumurinn. Eru búin við fjórðumurinn? Já, við fengum forfeit af okkur, eða veist. Já. Já, okkur heldur, þú veist Ekki búin að tala leik? Nei. Líður vel. Hvernig fór hérna á móti RFS í gær? Þökkuðu þá bara alveg. 16-10, já, við Já, tókum. við erum bara ógeðslega sterkan ternuleik, sko. Já, við sáum það fyrir partinn ykkar, sko. Það var algjört Svo dominir. sko meila bara tjók til að gera þetta 16-10, sko. Það er bara komið ekkert, þú veist, þeir áttu bara ekkert svar við okkur í þessu, sko. Nei, það var alveg greinlegt, sko. Kallar við hund, sko. Náttúrulega sterkir leikmenn í RFS. En já, Já. það voru ekki þriðarsætti í síðast, það reyndir ekki saman line-up. Nei, Nei, þú veist, hvað við er erum með Það er mínum að þetta er betra line-up heldur en Ég get ekki, já, er þetta Núna? En ég meina þú veist það er bara líka fyrir eftir samhæfingu sko, þeir eru ekki að spila rosalega mikið saman þetta. Þeir virtust Þeir eru svolítið örugglega búin að virtust spila- ekkert rosalega samhæðir á móti ykkur í gær sko. Nei. Þið voru að ná að pikka þau sundur sko. algjörlega, sko. Setja, sorry, Líka bara með við- autodirektorinn. Ég er ekki að taka hérna af þannig að heyrst allt þeim segjum það. Hvað er það að spila mig síðan? Fýblir. Ég er búin að spila fullt af lögum að það, mætti burtu. Ok, svona verður við frægur. Svona verður þið frægur, ekki, það er bara þannig. Er þetta kvart yfir að hann sé að koma þér út? Ég er ekki maður til að promóta sjálf á mig. Hann er ekki, Ég er að promóta þig. Ég líður kærlega alltaf á mig. Ég kann ekki að Borgarinn taka voru af. bara undir borðið, það er bara Það er rétt, bara hendi í mig einhverjum seðlum hérna. Herru, Ég er að fá- ég er að spila Hátti út að af- taka ránd, þeir taka fjóra rándi sem er svolítið klassíst. Menn á fyrstu 3 rándunum í tersen. Það er svolítið classic. Herru, ég er að pokka þetta öllu upp. Það er mínus þetta að sjá spjallið. Fucking everything up. Shoutout á Thomas Thompson, að hann sé blautur á bossanum. In your mind. Fallegt shoutout. Að gera að kasta þess á fjölana. Gunni nefndi ekki að labba hingað, við áum að reyna að draga hann með okkur líka. Hann snýr bara við. Það snýr bara við. Það er hálfpartiðin auðmingirgapur. Það byrju, hver forfeit það mót ykkur?
Einhverjir strákar sem bara, ég veit ekki Já, vantaði einn hana og svo bara þegar við Ég vorum að spila á þá. lánir en þeir sér áfram bara einhvern veginn ekki að redda þessu. Já, ég talaði við þau, ég sagði, vil ég ekki redda ykkur lánið, þeir sagði, við erum aldrei að fara að vinna hann leik. Og það bara ekki að spila bara ekki. Voru eitthvað fúlur út í manninn sinn fyrir að mæta ekki og nefndi ekki að... Ég skil það svolítið Já, geta sagt við hann, við fengum forfeit. 4.900 krónur lánmót og svo einn gæði sem mætir ekki. Það er bara Við erum með eitthvað lánir á móti liði sem við lífum Og þeir eru búin að forfeita líka á annað lið sko, á móti cheese-procendi. Það er því sem búin að forfeita líka á Það var cheese-port. Þá myndi ég vera að spyrja þennan gaur sem er ekki að mæta. Ó, setbackinn! Það hefði orðið svo fallegt. Þetta hefði getið verið flott. Þannig að setbackinn, já, Það var eitthvað, kom eitthvað stress í hendurnar á honum. Það var ómikið að velja held ég. Já, það gerist, fjórir það gerist. Maður næri ekki koncentrera sig. Kense heldur gryfjunni eins og snillingur, en þó ekki. Casters curse, Casters curse. Casters curse. Alltaf þegar maður segir eitthvað, þá fer það hinum meginn. Angel of Þú Darkness. veit kíkja til vinstri núna? Jú, Já. hann er svo vissi bara það. Hátja með annar round. Hver? Er þið ekki gamli á? Er þetta hann? Held það. Já, ég hlýtur að vera. Menn vildi meina að Angel of Darkness væri sko litli bróðir Palli Bónda eða eitthvað. Setback væri vinur Björn DSM-ar hans. Þetta væri allt bara, Hann er setbaka. Þetta væri allt einhverjir algjöru atvinnumenn. Það vantar bara Jollan upp, Jolli, hendu þér hérna upp. Það er að gera, skjóta sér upp í herbyggi. Þetta var Jállan. Það er nú væli í centri. Hann heitir Omega Jolli á chat. Já. Hann minnum við svo á Egil sko. Já, akkurat, það er bara... Hann er líka svona stream held ég, hann er líka með Omega stream eitthvað. Já, en hvað er... Ég sé alltaf Egil online á Steam, en... Herri, ég er búinn að taka einn leik með honum og það var verra en Silver sko. Ég veit ekki hvað gerist við hann. Æ, ég veit hvað gerist við hann. Já. Hann er ekki sami leikmaður en hann var hérna í den. Hann er bara ekki saman maður held ég. Já, svoleiðis. En... Team Skyin. Hann kom mér út í það sem ég man ekki að hann talaði svo vel um það að spila með Bobo Traitor. Já. Sér þegar ég byrjaði að spila með Bobo Traitor þá fattaði ég alveg hvað hann var að tala um hann Egil. Hann er mjög agaður og strattaði gaur um Bobo. Hann er mjög gáðar anskoti. Þegar hann ekki að... Það er þetta allt sem hann er að tala með það sko. Segir bara hann er fín. Bobo er mjög fín. Hver er ekki wannabe Egil? Omega Deus. Myndi segja samt að Egil Omega Deus sé myndarlegri heldur en Jolli. Það var enginn að tala um það En að gera taka það fram hvað mönnum finnst. Ég var eiginlega bara að segja þetta að bögga Jóla. Við þurfum bara að geta held ég. Herri, gerum það, þið verðum að vera með orku í næsta leikstraka. Það er rétt. Haldið þessu. Já, gera það. Stay in school. Stay in school. Shoutout á Jóla, Exile. Við tökum ekki út restina af setningunni. Nei. Geymum það bara. Náðu þér, Egil, náðu þér. In your mind er rugglaður, menn halda þið fram, það sé heilaður sannleikur. Ingólfur tekur önglan út. Er þetta Fannar M? Beiferinn. Nei, Fannar M er þetta hérna. Þetta er sennilega eini Stasis, sanni. hérna, Exile Fannar M. Er þetta sá sami? Segðu þá já, Fannar, ef þetta er sá sami. Er þetta Fannar M sem týndist í World of Warcraft í góðan tíma? Spilaði með Í Exile. höll, sá maður, spilaði mikið með okkar manni Sarfax í World of Warcraft. Blessaður. Gaman að sjá gamla spilara. Mjög gaman að sjá gömulöf á svæðinu. Þeir halda. Hátja eru að ná að stöðvita. Hátja hafa unnið hérna 4 ránd í röð. Setji parturinn þegar hann er spilað rétt í Inferno er... Það getur verið mjög erfitt að komast í gegnum 70. Sá elítur leikur. Og þeir eru í spari ef ég... Já, þeir eru að spara. Þararnir með 2 byssur, 2 armóra, ekkert drasl, eina molly og búið. Á meðan CTs eru velhaldnir, feitir og flottir.
Einn doppel molja og það kosti á næstu í lífið. Kenshi spakur. Rétt missir á hausnum á guðinum. Og það er 4 á 3. 2 byssur á móti 4. Ekki góð staða fyrir Terra. Ekkert rosalega góð staða, en þeir virðast vera að fara á A-ið, að reyna það. Þeir eru líka komnir 3 að taka mótið þeim á A-inu. Já, það er einn þarna í Marko. Hann er búinn að sjá hann á tennis. Úff, enginn Og hinir tveir tók miðjuna. Hinn er allt of seinir að koma upp að taka hliðin á honum. Já, þeir voru full seinir að líta þarna í Markoinn. Þannig að þeir gáðu hann eiginlega bara. Team WoW fannar, eini leikur sem er með 6 manna Skype-tal sem innihélt 5 fannar á 1 Ingvar og það er bróðir eins fannarsins, skýt ég svona á. Ég bara held alltaf áfram að horfa á display picture-ið hjá Setback. Hvaða display picture er það? Hann er með einhverja Kim Kardashian. Hann er með einhverja mjög fallega Og greið hann beint í Setback. Það eru graðir, spólgraður, hann hoppaði bara á bílinn til að drepa. Og Grettan skila sér. Annars shoutout á Humiliator 69. Dirty Nick. Þetta er eiginlega, mér þykir það meira dirty heldur en BDSM. Er það ekki Bjarki, eða? Það gæti verið, þetta er alltaf álíka ef ekki meira Dirty Nick. Giska þessi Bjarki. Hann sníkar hann með autosnæperinn. Hann er ekki að ná þessu. Hvað er Setback að hanga svona lengi í gluggan? Hann er byggðum að láta byggja. Hann hefði náttúrulega verið löngu búinn að drepa hann þetta. Já. Og öfugt. Herðu, Angel og Darkness brennir af hérna vappaskotna á Dayton. Dayton, okkar maður. Hann er BDSM, þá er það shoutout á BDSM. Afsakið. Bjarki Kálva Tattoo, mættur úr svæðið. Kenshi tekur þetta út. Þessi terrpartur er ekki annað að smetla saman hjá terrum. Þeir eru svolítið eins og þeir viti ekki alveg hvað þeir Nei, þeir eru svolítið stefnulausir. Þeir verða að segja að leikurinn er svolítið stefnulausir að maður sjá. Hann er það, þeir eru alltaf að reyna að pikka eitthvað. Þeir þurfa að setja meiri ásetning í leikið sinn. Halda HDA muni múva, en ég er nokkuð báttur að þeir muni aldrei gera það. Nei. Nema kannski á bílinn á longinu. En þá verður þeir með málið banna, eða hvað sem vel vilja kalla þetta helvíti. Og það er smókað miðju og þeir skipta stöðum. Nei, það er snúa við og fara longið. Bomba fyrst, þetta var ekki sterkur leikur. En, í alvörunni, hann er, Angel of Darkness með gullfallegt multikill. Hann hefði fengið multikill í Quake. Já. Tíminn er búinn, hann getur helst að vera að halda hjá honum. Ingólfur. Og Dayton left the game, no steam logon. Það pása leikinn, það verður að pása leikinn. Pása, en þeir verða að biðja það núna. Það getur verið pása ekki fyrir í næsta rándi. Þið verður að gera Erkon pása. Já, það verður ekki pása fyrir í næsta rándi. Þeir hefðu þetta að taka það fram fyrr. Hann er kominn inn, þetta reddast. Flott. Það er vist í reglunum að það pásast í næsta freeze time. Og Angel of Darkness Hann leipir engum hann í gegn. Suttalegu vappi í gangi. Hann er helviti hittinn. Og Setback er búinn að drepa bombuna. Þannig að þeir eru með þetta allt á hreinu. Fara sannlega að pressa út B-ið, finnst mér líklegt, mér bráðlega. Jep, nú byrjar að pressa út B-ið. Koma á longa. Og Ingólfur með fallegt skot. Finnus. Þannig hann snýr við, hengur bara á bílnum. Okkar maður. Hann brennir af, þeir eru 2. Ói, ég sá hann ekki, ég veit ekki með hann, kannski sá hann hann. Bomban döðið på langa, hann er ekki með. Bomban döðið på langa. Þeir eru 2 með bombuna. Og Angel of Darkness að
fara á kostum með 14. Gunni Expert, minn maður. Alltaf gott að sjá þig á chatinu. Stórt, spíkfeitt shoutout á Gunnar Pál sem topp spilar á þessum lagni, vill ég meina. Það margir toppspilarar, hann slæðir á flesta út. Fæ mjög fyndið SMS frá félaga mínum. Gaur, hvað ertu aftur að dæma þetta shit? Núna, þú ert rosalegur. Óli smiður. Við erum ekki að dæma shit. Hann svo vitust, hann veit ekkert hvað í gangi, maður. Heyrðu. Þeir að taka helviti gott terround, hefði gamli múað miðina aðeins fljótar. Vill ég meina það tekið að Og hann að reyna að drepa félaga sinn. Hvað er það? Tjá þig, segir Aron Doggin. En við erum að sjá það samt hérna að terranir eru ekki að ná planta sko. Það er svolítið svo Þeir eru svo skattiraðir í þessum leik sínum og hræddir við að koma sér út að þeir eru alltaf að fara skilju, hann er komin einn núna upp miðuna, hann er bara kastfæðiraðir og hann er drepinn þetta. Þeir eru svolítið mikið að Þetta er ekki einbeitt sko, þetta er ekki synkað og núna er hann komin annar inn í húsinu og það er bara verið að fiska og eins og skjóta og eins og fisk í tunnu eins og það segja í Bandaríkjunum. Já, Fish in a barrel. Já, og Dayton. Og hann er spottaður. Og hann er tekinn út. Einn. En menn eru að tjá sig, Aron Dogg, þar sem að tjáning er stór partur af leiknum. Þú ætti kannski bara að þegja? Nei, þú ætti nú ekki að gera það. Það er ekki svo gott. En allir tjá sig helst eins mikið að þau vilja. Aftur fyrir streamið. Það er bara verið að Þetta er einn gerað Setback með eistu. Hann er með balls. Ok, og hann þurfti að láta vaða. Fyrir streamið, hann var hittur. Það er verið að koma í hann, það er verið að koma með kúkuð. Ég setja átóið. Þetta var annar, þetta var ekki settari. Það er bara skotin í andlitið að reyna að hoppa hann upp. Þeir eru að halda línunni þannig framalega í húsinu. Þeir eru að berast við miðina þarna. Já, þeir halda bara húsinu, þeir komast halda húsinu framalega, þannig að þeir eru mjög fljótar í bolta. Þeir komast ekki skapaðan hlut TT11 Þeir væru mjög snöggir að vita. Æja, þarna kemur fragg. 4 á 3. Hann smókar og plassar og er kominn í tennis. Tekur upp öngulinn. Koma svo inn á bombsite, ná einu planti niður. Setbackinn múinn bara í baki á honum. Svolítið slagur. Ingólfur lítur að hafa heyrt í honum en ekki einbeitt sér. Og Angel of Darkness virðist ekki vera að brenna mikið af skotum með þessum mappa í dag. Er þetta litli bróður hans bónda? Getur eitthvað sagt mér það? Er þetta for sure litli bróður bóndans eða? Menn vildi meina það. 2 af B, 1 auto og þeir eru passive as fuck. Það er mikið rétt hjá þér fannar. Þetta er mjög spes hvað þeir eru rólegir með hvað margir snæperar á móti. Það ætti að vera bara í einhverjum close quarters missionum. Já, þetta er náttúrulega bara, þetta er map sem ég vil aldrei byrja daginn minn á að spila. Það er leiðilegast að fara í matchmaking, byrja daginn sinna því að lenda í Inferno sem terrorist og lenda í þessu strangleholdi sem að HDA eru með á Arnór þekkir hann, það er staðfest, þetta er litli bróðir Palla Bónda. Því líka angól sem hann var með, hann hefði þetta pistol á alla í hausinn. Já, hann hafði að taka 2 í einu vapnaskoti. Já, alla var að reyna það. Svona fyrir viewerana. Hann er að koma stjörnuleik, engillinn. Já, hann má eiga það, hann er að gera mjög vel. En það er, eins og þú segir, þeir eru bara eins og fiskar í tunn. Liðið sjálft er að gera bara mjög góða hluti. Það verður ekki tekið að þeim. Þetta eru menn úr vega, þetta eru góði menn í HDA. Þetta eru góði menn. En Dayton, ég veit ekki, ég þekki engan annan þannig í hinu safnum nema Dayton, hann er fáránlega góður líka sko þegar hann vill vera það. En það virðist ekki vera að koma saman núna. Angel of Darkness með 18, Setback 13, Kenshi 13, Fínus 8, Öngul 8. Öngulun er ekki mikið að deyja, eins og sjáðu það var með 5 death,
Ingólfur með 11, Safarinn með 8, Háguðin 8, Klassi og Dayton 3 og 4. Ég hef alltaf viljað fá sko annan inngang innan B. Þar sem að ég hefði viljað opna... Koma uppi? Já, ég myndi vilja pröfa allan að... Hann hendi bombinu niður á miðunni. Að opna B á 2 stöðum og þá þetta kannski aðeins terra opnara mapp. Ef maður geti gengið hann inn á hliðinni. En svona er þetta. Þetta er bara CG mapp, þetta er mesta CG mappið sem er núna í rotation, myndi ég segja. Ég fíla þetta mapp í dölur. Ég elska þetta mapp, en... Mér finnst það sæmilega jafnt. Það er bara mitt. Þetta er, þú veist, þú verður að vera, þú veist, þetta er alveg hægt, en þú verður að vera að spila mjög synkaðan leik sem terroristar. Það er svo mikið 90 gráðum hornum og þú ert að berjast bókstaflega allan tíman upp brekku. Já, málið er náttúrulega bara líka að koma svolítið frífærandi fyrir öll horna, vil ég meina. Já. En svo er það náttúrulega líka bara að vera pínu heppinn. Það vantar smá hefnina. Engillinn með lokakillið, staðan 12-3 HDI vil í fyrri hálfleik. Lítur mjög vel út fyrir HDI. En ég hef séð þetta maður báðug, þetta Þetta er leikandi vel hægt fyrir... En ef að HDI tekur fyrsta rándið, þá getum við eiginlega bara... Já, þetta er svolítið mikið undir fyrsta rándinu. Já. HDI, Engill Myrkusins, komin í 20 bombuna. Á fyrri hálfleik. Í fyrri hálfleik. Nær örugglega ekki upp í 40. 1,5 fragg í rándi. Það er í lagi. Ungulinn kominn í húsið, fremstur í farafóti, bomban með honum, hún er að fara rætt, þeir eru spottaðir. Já, þeir fara. Þeir koma tveir, þeir eru allir að koma við hérna, þeir koma allir aðeð. Þeir eru komin inn á aðeð, einn í grifju, takk út grifjuna. Já, Angel of Darkness tekur þetta fragga á honum. Hann er bomban, hún er í grifjunni, þeir eru 3 á 4. Og þeir ætla að láta glokkana vinna fyrir sig. Þeir eru 4 á 1 eins og er. Og þeir eru að slá hlutina Dayton er 1 eftir, nær 1. Og það er það. 13-3. Núna flækjast málin fyrir Total ISL. Þeir fúlspara nema 1. Nei, 2 kaupa, 4 kaupa og droppa held ég sé setu. Það er ógeðslega næs ef við getum komist að stöðun í öðrum leikjum. Já, það verður svolítið næs. En, ég veit ekki hvernig það verður. Við þurfum beint inn á CSGO 7 eftir þennan leik. Beint inn á CSGO 7 eftir þennan leik, þar á að vera mjög spennandi leikur. Samgerðingarnir á móti Demant og félögum. Já, en Gunnar Páll var nú á Twitchinu áðan að skrifa þannig að ég veit ekki alveg hvort þá lengur. Já, hann er ennþá nú á Twitchinu. Nákvæmlega, okkar maður er ennþá á Twitch. Hann ætti að vera að spila leik. Hann er þá mjög líklega að spila leikinn. Gunnar Páll getur gefið okkur upplýsingar um leikinn. Og verðum við sáttir við það. Það er 14-3, dingaði við með díglunni, mjög ólíklegt að dingja við með díglunni. Ekki nema að gera það í gegnum einhvað. En Ungul heldur það, þannig að hver veit. Þannig að við kannski tekið gegnum eitthvað 3 búti eða eitthvað. Nei, það er frekar mikið ofni að dinga eitthvað með diglu. Eins og þessi handsprengja, hún var frekar mikið ofni held ég. En hún verður engan. Setbacks er að gefa 0 fucks. Hvað, þetta skildi ég nú ekki, af hvernig hoppaði þarna yfir. Menn eru orðnir, held ég, soldið. Já, Klassi! Álani. Þetta var klassískt move. Hann er með bombuna og þeir einn pressa niður langa og það var vitlaust. Þarna býr Engillinn. Engill Myrkusins tilbúin í þetta. Þeir eru 4 á 3. Dayton er að segja við okkur núna að hann ætlar að gera einhver hluti með þessa deglu. Hann er að checka hann út, sjáu deglu minna, sjáu hnífið minn. Look at my skins. Look at my skins. My bad boy. Og hann er komin í miðuna. Og HDI er að snúa þessu við eftir þetta var í 2-3 er þetta komið í 2 á 1. 1 á 1. Dayton, Vappi með 100. Þetta er... Mótið Dayton með 10, en lífið skiptir svolítið ekki miklu máli á honum. Engillinn er ekki mikið að gera feilskot með vappan, það er alveg hann tók út 3 þarna og sneri við þessu. Hann er búinn að vera monster í þessum leik með helmingi fleiri frögg heldur en anstæðing mennin í hinu liðinu. Hann er að fragga á 2. Hann er með helmingi fleiri frögg heldur en bara flestir í sínu liði jafnvel. Bara flestir á sörunum. Já.
Hann með 25. Hann helmingi hærri en hæsti maðurinn í næsta liði. Hann að setja stjörnuleik hérna, kannski verður hann komin í lið með bróður sinum innan skams, hver veit. Finnus tekur þetta og við getum sagt að... Þessi gaur bróður minn, segir okkar maður hérna á tjatinu. Við hefum fengið einmitt nokkrar sögursagnir af því að hann væri bróðurinn. Hann að koma með heiður til fjölskyldunar. Aron var að rúnda með honum í gær, það mikil heiður líka myndi ég að segja. Já, þakkinn að gæja, svona legend. Snild, ég bara auðvitað ykkur strókar. Ég líka, ég frekar jelly. Við verðum að fá að kynnast þessum engil. Þessi engil helviti. Og það leikurinn. 16-3 HDI við dundrum okkur beint inn á server 7, vel spilað strókar. Það væri nú gaman ef við myndum segja vel spila stelpur, ef það væri eitthvað stelpulið hérna, það væri geðveikt. En stelpur geta ekki í CS. Stelpur eru fínar í CS. Það er bara að spila ekki nógu mikið. Þarna erum við með þennan báranlega góða bottaleik. Og BM og Trúbati Elite. Cruiserinn á móti, Trúbati Elite var á móti Pimp rétt á það. Ertu ekki með Gunnar Pál hérna á? Ertu ekki með Gunnar Pál á? Jú, en ég sé ekki hvað störður hann hérna. Nei, þú getur ekki talað við hann. Hvað? Já, ég er náttúrulega búinn að disabla þetta drast hérna. Disabla er óvillig eins og... Já. Kitty, kopparsali er demantur. Celeb hiding, já, auðvitað. Sælastinni. Malefic og Jam. Við skulum nú bara fara í gegnum alla serverana aftur, finnum einhvern góðan leik til að spila með. Já, Malefic og... Hvað er ekki... Ég er ekki alveg 100 á því, hver er öflugast liðin? Hér erum við Vaseline á móti því sem ég held að var áður hérna... Skal ég segja... Under Estimate Gaming. Setjum autodrætturinn á Shine á helviti skemmtilegum staðarnu upp á hvítakassanum. Hann hleypir ekki Saki inn. Hann dreipar hann bara. Og Shine 2K er þetta. Ég held hann að vera blinkað seitt, það gerst ekki. Við vorum að stríma þetta rugg gamli. Þetta gekk ekki alveg nógu vel hjá ykkur, en hörkur leikur, HDI voru eiginlega með ykkur í tjóki allan tíman. Skari tekur meitdóminn af þessum fjallaging. Þetta var nú svona skemmtulegur leikur, Dayton. Þóttan hafi gengið frekar illa hjá ykkar liði. Og það er Tech9, engin armor, bara lítið spar. Þeir taka væntanlega hraðanleik eitthvað. Nei, þeir splitta sér upp. Þeir ætla bara að slaka. Hákon hittir ekki skotinu. Já, þetta er nú ekki gamla Underestimate Gaming. Ég er lík því, þetta er svona blanda, er þetta ekki AX líka? Skari komin í B-lobby, þeir vita nokkurn veginn hvað það geta verið. Þeir eru komin 3 á A, 1 á miðjuna, 1 í B-lobby. Hún keirar út miðjuna, allir saman, heitarinn er ekki döður eitthvað margtann. Kláraði skottin okkar með þér. Þeir mæta allir að taka á móti þeim. Allir sem einn. Það er 6-2.
Þeir eru 4 hérna að sækja á A, en þeir snúa við, allir með tölu nema 1, hann í bláhörinni. Þessi smók misjöfnast, heftalega held ég. Eldspennandi leikur á CS5. CS5 skulum við fara inn á. Þessi leikur er ekki alveg nógu spennandi. Hvað leikur þetta? Þetta var, hérna, Vaselín á móti, ég veit ekki alveg hvað heita. En það var Biggs, Shine, Hákon, Skari og... Á móti Vaselín. Á móti Vaselín. Alliance á móti... Já, Stals. þetta er mjög skemmt. Insert name here á móti Alliance. Staðan er 4-1, Funky 1 á móti 4. Nei, fyrir ekki 2 á móti 4, þeir eru að halda. Það eru 11.30 á randinu. Og þessi vel skotið niður. Counter-terrorists win. Og þarna er Minigrease með 9, Turbo með 6. By the way með 4, Teddy Fanden með 3 og Lexi með 3. Drains, Fransi 4, Funky 3, Stálsarinn 4, Dizzy 2, Luffy 0. Og hann framála Minigrease með vappan á síðinu. Luffy með flott kill, kemur sér inn í leikinn, hans fyrsta kill. Ég er að spá hvar sjáum við eftir svona, þú veist, randvinnin með plöntin og allt. Var það ekki? Við sjáum það ekki, það var alltaf, þú veist, það er örugglega að vera minna á Helbert TV-inu, sko. Pizzagassin að tala. Lucas að headshota. By the way. Já, var þetta CCCP, það eru þeir, hérna... Við ætlum á leik 7 eftir smá, sko. Við erum bara aðeins að checka inn á þessum smá bili, sko. Hvað er leikur 7? Það er... Áfram Luffy, það er Sirius. Gunnar Páll á móti. Já, við erum bara rétt aðeins að kíkja á þennan leik, svo förum við á server 7 á eftir. Þar verður hörkuspennandi leikur. Sandgerðingan á móti. Sandgerðingarnir sem Kitty talar alltaf um, ég veit ekki hvað það eru murkararnir eða eitthvað. Nei, það er hérna Sick One Instant. Það eru dreikararnir, nei. Sick One Instant, Kashmir, Baldur og... Man ekki hvað 50 var þetta. En einhver Fíla það. spilari. Teddy er þekktur sem snillingur í þetta diffusa. Rosalega góður í þetta diffusa. En hann er rosalega góður með AK-in. Og góður með Og droppaði honum. Hann er... Loop sandwich, nei, oop sandwich. Loop sandwich. Það er spar hjá Overmega LAN-grúpan. Eða insert name hér. Funky er með lítinn armor, allir aðrir er engan armor. Sjáum að Alliance er að spila eins og ég talaði um að þeir eru að spila mjög fallega. 1 spott er á A-num, 4 á B. Þeir væntanlega byrja sennilega öll ránd svoleiðis. Nei, maður sé ég Teddy og Lexi bara, ég spila ekki þetta alla. Já, og sen tók ég vitlausar ákvarðanir. Það bara kemur fyrir. Menn taka vitlausar ákvarðanir. Það bara gerist svoleiðis í leikurinn. Ég var bara eitthvað smeykur. Nú erum við að tala um þetta á síðasta lani, þá tókum við í gubbóleikur nokkra vitlausar ákvarðanir. Nei, ég var að stratta hérna með Tedda og Lexa og við vorum að spila á móti Skaða og ég ákvaði að setja 2 á A í staðinn fyrir 1 og þeir komu ekki á A, þeir fóru á B. Það er til margt til í því. En það er bara, maður þarf að vera skítiskeður, búið og gert. Ég meina, ég myndi segja sko, núna eru þeir að fara 2 á A sko og þeir eru að fara 1 á B. Þeir eru að fara 4 á A, þeir eru að keyra svolítið á þetta. Þeir eru að reikna með þeir fari B-ið og það er vel út reiknað. Minigreasin er með flottar stöður hérna, og það er bara allt að koma í baki á hann, og það er bara allt að koma í baki á hann. Já, það rignir mönnum í bak og Minigreasin er ennþá lifandi. Hvað er að gerast? Þeir eru mættir, þeir vita ekkert hvað þeir voru að taka á. Þeir hafa ekki hugmyndið að sig komið baki, þeir eru löngu mættir. Nei, og Stálsinn! Stálsarinn
tekur hann samt. Lukas tekur stansinn á þær. 2-2. 2-2. Turbo Drake sjálf til 2-1. það besti Hann er mjög one-on-one-ari á sæður. landinu. Og Þeir eru ekki að fatta þessu dauður. Núna fattar hann það og deffar. Af lotunum, hvað á að spilast hvenar? Já, það er á CSGO-grúpunni hérna. það er Það er á samt CSGO ekki- Facebook síðunni sko. Já, það er samt ekki nákvæmar tímasendingar á þessu, það er ekki Nei, að segja því að það. það er allt farið hérna í sengarnir og Já, en það er komin pizza í húsið, segir Telnor. Og við erum bara að vinga mest svona á millileikja núna á meðan við erum í riðlum. Já, þá við verðum að komast í einhverja aðeins meira. Með kraftsandi leiki, Já. einhverja BO3. Hann á frekar lítið eftir hann. Míniti Grísson á 16 í líf. Siggi Dizzy á 100. Býtu, Alliance Omega landgrúpan á þá leik við Malefic eftir líka. Já, það er þannig. Já. Já, það er instant name hér, Omega Langurbann. Er þetta að sjá úrslit og riðleikstað? Ég veit Ég held að allar upplýsingar séu á Facebook síðunni ef að þær eru einhvers stað til. Þá er allt Já. peistað á Facebook, Óskar. En Svo- við skulum reyna að fá það í gegn og eftir að úrslit og riðla verður settir inn. Það verður allt gert á eftir. Já, það verður allt gert á eftir. Hlutinni fóru þessi steikin í gær. Svo hlutinir eru svolítið steiktir ennþá sem eftirkvillar þess. Djöfull er Lexi á fallegum stað þarna en það beðið hálfa sekúndu viðbót. Það er 9-1 Alliance í vil. Var þetta duflan eða? Nei. Hún var á tjattinu á það. Hvað er leirreikning? Það er ekki. Fuck. Hvað er fucking leirreikning? Það er bílleirreikning. 9 stöðurlýsingar, Sirius, bjargar málunum, snillingur. Takk hjá fyrir þetta. Hvað getur ég að hafa gert við leirreikning? Hvað getur Kitty að gera til liðið okkar sinn? Það er stórt spurt. Þá er fátt svör. Hann er týndur. Ó, Mindi Grís að labba í skotinu. Turbodreikinn tekur bombuna sem fer ein. Og allir aðrir mættir inn á A. Teddy Theodor Fenden með fallegan hauspjarna. Blood Downstream, ég byrðist innlega afsökunar á því, ég hef gert það. Það var alveg óviljandi, það verður blurrað út. Næsta blótsort sko. Þeir eru að ákveða hvað það að gera. Það er 1 byssa, 2 byssur. Sumir vilja kaupa, aðrir vilja spara. Það er eitthvað að gerast. Funky með Deagle og stóran armor. Og 2 eiga ekki neitt. Fransi á 3000 kall. Luffy á 4. Þeir hefði geta keypt leikandi með öllum minnum. Dizzy fer hægt upp stigan inn á séf. Hann veit hvað turbóin er. Skemmtilegt plass þarna. Stálsarinn með Já, Lexi kemur aftan að þeim 2. Jafnar þetta út, þeir eru orðnir 3-2. Allir með byssur, deranged ekki með armor. Það er 1-1. 15 á móti 29 í líf. Tímasetningin var fullkomin hjá Fransa deranged. Vægast sagt, mjög vel gert. 10-2, annað rándi í hús. Þetta Taylor Swift-rugl var nú bara eitthvað bull, ég veit ekki alveg hvaðan það kom.
Köpból orðið, mun jafnara mapp held ég, einmitt út af þessum plattform. Og B, þar sem ég held að TER séu á mjög svipuðum tíma og Cities, og Cities örlítið á undan, í að rössa B. Comeback. Væri mjög gaman að sjá þennan leik verða jafnari. Já, þaðan hefur þetta sennilega komið. Sem að Kitty vildi meina væri grunnskóli sem Wiz Khalifa fór í. Já, ef þú gefur hana nýf hérna í giveaway þá aldrei að vita hann og fá kannski nýja nývöxtar. Hver veit, ekki frá mér samt, ég á engan nýf. Þetta var pínu klúður. Þeir eru mættir. T-Ranged með fallegt double kill. Luffy tekur vel á móti honum, skokkar í skíunum og fer ekki með smókin. Og það er 3 á 1. Það bæði veginn nær væntanlega, nei. Siggi Dizzy að gera smetla þess á nývinn. Sælir, nú förum við að detta bráðum eftir þetta round allega dettin á server nr. 7 til að sjá hvort að sá leikur sé byrjaður. Kitty búinn að finna leðurjakkan, mættur aftur. Skiptið voru 7, nei þeir eru búin að ná tömur í röð. Þeir eru búin að ná tömur í röð. Þeir eru að koma sér aftur inn í þetta. Ef þeir ná þessi 10-5, þetta er samt alveg rosalega terma, sko. Já, þetta er... Alliance eru mjög líklega með þetta, en það getur allt gerst. Þeir halda mjög vel City-partinum. Siggi að láta fyrir sig finna. Velkomin í leikinn. Fárir. Turbo. Siggi einn eftir inn í B-lobby. Mjög erfið staða 1 á móti 4. Allir særðir nema Myndigrís. Hann á 100. Siggi á minnst í líf. 11-3 og við skellum okkur yfir á server 7. Sjáum hvað er skeið þar. Það ætlum við að athuga hvað er að gerast þar. Er ekki neitt að gerast þar. Jú, þarna er þetta. Það er Köpból. Finnst allir vera að velja Köpból núna. Og þeir eru að hrúa sér inn. DBSC, BM, Powerman 5000, Official Beeper, N, Kashmir Sikon, Baldur, Kitty Kopparsali. Það er Demantur. Kitty Kopparsali er Demantur, Powerman 5000 er Expert, Official Beeper er Justin Bieber sjálfur. N er einhver mikill meistari, sennilega. Gummy Bear. Þetta ekki með Nightbot Jobse. Þetta ekki með Nightbot inn á. Hendum Nightbot í gang á meðan við erum að þessu. Setjum á smá Kitta. Nei, það þýðir ekkert að vera með það í gangi á meðan við erum með þessi læti. Ég elskar að hlusta á sjálfa mig með fólki. Ég líka. Það er að vera virkilega fullur til þess. Til að... Meika það. Til að meika hvað? Ég hlusta sjálfa þig? Með fólki. Ég get hlusta sjálfa mig einn. Jæja, nú er okkar maður Nightbot að joina.
Kára til kommandið, hérna, sub, I'm Nightbird. Þannig höfum við þetta. Getur ekki láta að blokka alla rússa? Nei, okkur. Nei, bara. Rússi að flotta chattu okkur. Hann er ekkert að flotta chatið. Hann er bara að skrifa ykkur sendingar. Hann er bara að skrifa bara einu og einu setningar rúsnesku. Chica Bliet, segir Taylor Swift. N er Aaron Dog og Bieber er Atli Bleiki. Þá veitum við það, ég gæti alveg sett í alveg nikkin ykkar strákar til þess að það væri auðvitað að lýsa þessu fyrir okkur. Þetta má alveg vera svona, það er bara að heita þessum nikkum. Og Vespir er Vespir. Já. Og þetta er ekki live, er það? Nei, það vantar ennþá einn inn. Það vantar ennþá Instan. Það vantar Sigga Don't be so cool. Frosnaði frames, það fröys sannlega. Gummy Bear er bara að grínast, hann er ekkert rústi. Það frýstir að við allt töpum, strákar. Já, afsakið það. Við þurfum stundum að gera það til þess að reyta ykkur einhverja upplýsingar og svona dót að skoða porn. Já, ég var aðalega bara að fá út hver væri hver, fekka í skilabóðum. Sá okkar manni, afsakið þetta lagga aftur. Nú er ég hættur að gera þetta. Instant er mættur. Ég var á klósettið. Ég skal bara taka þetta að mér. Kitty, sér þetta. Heyrðu, ég var búinn að lofa að þú myndir taka hérna Gamefarm líka eftir. Já, þú getur látið dreyma um það. Þú verður að gera. Það er margir búin að besta. Já, rosa fínt með engan instrumental undir. K3 segir hann. Og þetta er að fara í gang. Blaster og Kashmir og Baldur. Og það er ekki byrjað á hnífum, það er, eða hvað? Það eru hnífar mitt. Og þetta er einhver kjúklingaleikur hérna. Og þeir taka skar og þeir eru komnir inn í þetta. Þetta er búið að vera trades. Og Terror taka þetta, Sandgerði eða Keflavík og nágrenni. Don't be so cool. Og þeir kjósa að setja í helminginn. Og við setjum á autodirektor. Og fyrsta randið er, þeir taka gála ákvörðuna, 1 spottur hún í miðjunni. Myndi giska ég á 2 sikur með droppið og við erum að fara að sjá lestina í droppið, þetta er klassíst. Official Bieber tekur fyrst þarna, það eru 2 takni út og 1 inn í hænsna koma ennþá og þetta er svaðalegt, þetta er vibe.
Þetta er Vibe. Baldur á ekki mikinn séns. Og jú, hann nær bleika, held ég, eða einhverjum enninu. En Kitty, vinur minn, Jón Þór Demantur, tekur þetta upp 1-0. 1-0 fyrir Babymakers. Og við sjáum að það er keypt hjá City helmingnum og þeir stakka æð. Sikon með Jón Þór Demant stendur grafkjör. Það er kannski átt að repositiona sig þarna og Vesper tekur hann upp með pre-fire. Og Official Bieber, þeir eru að ýta séð og Kasper tekur upp einn. Og Baldur tekur annan, þetta er búin að vera trade sérna, hægri vinstri, 2-3 á 1. Staðan er nú svolítið fylgjandi setjum núna, en þegar ég segi það, þá kemur Kasters Curse og býtum í rassinn. 2 á 1, terrum í vil. Baldur lét vita að sig hvað hann væri þarna með skotum. Hann er búinn að fara í positionu sig. Hann er með submachine gun, hann kemur í Powerman. Powerman klárar hann af. Babymakers eru með 2-0. Nálægt í að vinna þetta round. DBSC. Og þessi neita var borðuð. Þetta var helviti fín handsprengja hérna. Við erum á 3. hæð, Gummibjörn. Droppandi lead verður seinna í dag. Við erum alveg bókamál, horfa á leik með þeim. Þeir greina allt áður en þeir fara. Já, ég verð að segja að Babymakers eru bara, ég veit þeir eru punk, en þeir eru að gera þetta svolítið fallega. Þetta var mjög vel gert hjá þeim. Já. Dotta hafi verið á móti Pistols, þá múið þeir allir saman. Já, gerðu þetta rétt. Flössuðu á undan, grenuðu allt. Það voru mjög öryggir. En DBSC var aftur á móti líka óefnir að ná ekki einum manni. En nú byrja leikurinn, kaup á móti kaupi. Og þeir bústu upp á 3 og B. En þeir halda 3 miðjunni, terroristar. Þeir halda henni. Og 2 í B-lobby. Með bombuna mjög aftalega. Þannig framan á B. Þetta var fallegt skot, rykkir hann í hurðin. Þetta var líka fallegt. Hann er ekki búinn að vinna mikið líf. Sick one með 1 trade. Baldur með annað. Þetta er 3-2 og þeir eru með bíð og plantið fyrir niður innan 10 sekúndna. Baldur býður eftir Aroni Sick one, nei, hann er byrjað að múin og hann deyr. Hann deyr aðeins og snemma á því. Hann horfði þarna í ranga átt. Ranga átt og... Official tekur, hvað, 4 ef ég... Já. Veit aldrei rétt. Hver er Official BM aftur? Official Bieber er... Það er... Ekki Bleiki. Ekki Bleiki, heldur var það... Ég man það ekki, afsakið það. Það er Aron Dog. Aron Dog, já. Það er Official Bieber. Reyndur leikmaður þar á ferð. Reyndur leikmaður þar á ferð. Mikill streamari, held ég. Ég man bara eftir honum í 1,6 sko. Já, í dag.
Lanið, hvenær lanið búið á morgun? Ég veit það ekki, en þetta var fallegu single hjá Kasmír. Í þessu fína spari. Þeir eru sultu slagir allir. Ég ætla að bústa þarna, það var ekki sniðut. Aron veit að það er annar þarna. Hann er komin í bakið á honum einhvern veginn. Hann er dauður. Nei, hann lifir þetta af með furðulegum hætti. Sjáum hvað Siggi nær að gera í þessu randi með þetta líf og hann góð. Þeir eru tveir með... Mjög særðir. Og einn dauður núna. Og hann veit að þeim. Þetta var einn. Nú eru 3 og 2, allir eiga nóg í líf. City eiga enga armor og enga byssur. Bara pistols. Það var næstum því búið að næja. Kitty, Koppasali, heitir þetta sem demantur. Gengur fallega frá þessu. Totally ESL eru búin að spila einu sinni. Við erum búin að sjá 1,5 leik hjá þeim á streaminu. Eyþór. Þeir eru búin að spila manna mest á streaminu, skal ég segja þér. Já, þeir spiluðu á móti Vaseline áðan. Og svo á móti... Svo horfðu á hálfan leik hjá þeim á móti... Nei, hann var orðið komin í 14-1 sem við hættum á. Já, við horfum á slatta, ekki 14-1, það var 12-3 eða ekki. Leit illa út fyrir það. Ég veit ekki hvernig sá leikur fór. Er ég kannski að ljúga, var það insert name á móti... Alliance var senast. Já, það var síðast leikur sem við horfum á. Þar á undan var ekki Hátja á móti Totally ESL. Jú, Hátja var rétt í Inferno. Já. Hátja unnu þann leik nokkuð örugglega, já, var ekki 16-3. Já. Þeir voru mjög sterkir í City-partunum. Hvernig staðan á milli Insert Name hér og Alliance eru ekki alveg 100 á miður. En við horfðum aðeins á þann leik áðan og við reiknum með að Alliance hafi verið mjög sterkir þar. Þar sem þeir tóku City-partinn frekar hakkalega. Já, Seikon snýr sér bara við og drepur hann. Þeir verða að fara að koma með rándina. Já. Vel gert hjá DBSC að koma sér inn í leikinn. Já, Aron með flotta framistöðu. Þið sjáu þarna Economy DBSC er með drasl upp á $30.000. Babymakers fyrir 26.000. Það er engin vappar í leiknum. Jú, það er einn vappi í TER. Þið veitir hver möndlar vappan. Það er engin annar en demantur, Kitty Koppasali. Þeir eiga mikið og einstant var grenu frakk hérna. Bíberinn, Blaster refsað fyrir að vera gröðum. Ardog smeltir þessari handsprengju, beint í andlitaðanum, 50 á BA á honum. Þeir eru 4 á móti 4. Instant á lítið í líf. Ekki neitt. Þeir eru búin að sjá Kasmírinn. Hann hamrar niður Aronin. Baldur tekur expert. Kasmír ítir ekki inn smókinn. Tekur bombun út. Þetta er vel gert, þeir vita væntanlega síðasta mann. Allavega núna. En það var það 1 og 1. Hann heldur að Sikkon sé nær en hann er. Mun væntanlega reyna að feika hann út. Nei. Herru, Aron að standa í sínu, hann ætlar ekki að láta deginn síga. Kasmír og Sikkon með 6, Sikkor, Blaster með 0. Instant með 2 og Baldur með 4 á meðan fröggin eru öll mjög jafnt dreið á terrorista. Með Powerman með 4, Kitty Koppasali með 6.
Vesper með 7 Arondog 7 og Bleiki gæinn með 6 Atli Bleiki Atli Bleiki Þetta hefði nú verið ótrúlegt að Söndra Jandlega, hann er samframt Vesper, þeir eru 3 uppi á blonkanum Veitum við hver staðan á milli INH og Alliance? Ef að switcha yfir hann eldsnögt og gaf hvernig sé ennþá í gangi? Hann er ekki ennþá í gangi, það getur þetta verið Skal bara SMS-a Lexa hérna Já, það væri sterkur leikur að fá þetta út Við gætum senda honum skilaboð Steam en þá fáið á eitthvað lag í gang Þannig að við sleppum því Ég er ekki með símanúmerið hans í þessum síma En Þú með númerið að lesa? þetta eða Nei, þú veist, það var 6-a mín Já, nei, ég hef með hvoru hann í Hörðu, og Counter er að renna saman 3 ránd 3 ránd í röð Það er ágætlega og gert hlutinni líta betur út, Blast er komin inn í leikinn Allir konur á blað Allir komin á blað 15-12 hjá Alliance 15-12 confirm Herðu, vá Djöfisins stríka Þetta var hefur verið, já, þetta hefur þá verið rosa comeback Eigum við að fara að sjá restina af þeim leika með þessi ennþá ungur Það er ágætt Við spurning erum að nota báða skjáina hérna til þess Já, að tala við ykkur og horfa á leikinn við erum með 2 tölvur Við erum með 2 tölur okkur vantar einu, við erum með 3. skjá þannig Já, við Já, hendi sig í gætum gang. húkað hann upp Það er nöggt vitlaust Við ætlum að húka okkur upp öðrum skjá 16-12 fyrir Alliance, confirmed Þetta hefur verið hörkugóð leikur Ánvafa Við erum að húka okkur upp með 3. skjá þannig við getum verið meira informaðir allt Þetta gátt að finna ekki einhverja vafkiðasnúru eða eitthvað Já, það var í alveg klassi Babymakers tóku síðasta round Við erum með Arondog með P90 Þeir eru 5-3 DBC, 2 pari Hann smókar hann í blasturinn Blaster komin inn í B-lobbyið Þeir vitandi B Þeir eru 3 á 2 orðnir Þetta á pínu klúður Og Úlfar 3 á 1 3 á 0 Glæsilega gert hjá DBC að taka vel á þessum Þeir eiga pening, geta droppað á meðan Babymakers eru neyddir í spar og þeir virðast vera bara að fullspara flestir kaupa 2 P250 1 flashlight smoke Rössa B allir út lobbyið, engin í droppið Það rignir handsprengjum á félagana og þeir ná niður planti, þá er planinu náð. Og ná niður 2 killum, það er frekar fínt.
Vel gert hjá Babymakers að ná niður þessu planti og 2 killum. DBC eru komnir með 5 round, Babymakers 6. Og hvað gera þeir? Þeir splitta sér upp 4 á miðjuna, 1 í B-lobby. Á meðan City splitta sér upp 3 á B, 1 í miðjuna og 1 á C, alveg aftast. Skaði, ég skal reyna að muna að segja skaði í staðinn fyrir damage. Íslenska er aðeins í gang. DBC gera instant gerir mikinn skaða og Vespir hefnir. Það er 4 á 3, Cities 4, DBC eru 4 lifandi á meðan Babymakers eru 3. Þeir sikta út B-ið. Þar eru þeir 2 á 2, 3 á 2 jafnvel. Það er 1 í droppinu, 1 inn á baka hænstakon, aftar reyndar. Hann er staurblindur, hann er dauður. B er clear, þeir eru mættir, smóka fyrir. Okkar maður Atli Bleiki á 1 í líf, það var ekki nóg til að halda sig lifandi. Vespir á 9, hann er frekar þeir eru. Þetta er allt í hraðanum. Já, og DSBC taka þetta round. Glæsilega gert hjá þeim. Mjög vel gert að retaka B svona. Og þeir senda Babymakers enn og aftur í spar. Nú er það Tech9, lítill armor, Kopparsali með stóran armor og það er Rush B. Eða ætla þeir að fara upp í, þeir fara upp í droppið, upp rampið. Droppa niður, það er 1 dauður, 2 dauður. Þeir hrynja eins og flugur, ná út 2 samt. Það er allt í lagi. Já, það hefur sæmilega mikil áhrif á peningin hjá Cities að ná þessum dömbissum. En þeir ná væntanlega að kaupa í næsta jafnljótu dabbi. Þeir taka hratt í miðjuna, 1 heldur C-inu, 1 senda hann aftur upp á A, þeir ná að bakka. Sikkon múrinn í stigan, nær 1 fyrir 1. Sikkon gerir mikinn skaða á miðjuna. Kitty Kopparsali út séð. Kashmir blingar mér smettið. DBC 8, Babymakers 6, síðasta round í fyrri hálfleik. Það kaupa allir, þeir eiga allir stórnarmor í tær nema Expert, hann með lítinn. Hann keypti sér drasl í staðinn, handsprengju og smók. Gera vel hérna með þessari handsprengju, gera ágæti skaða á Baldur. Kitty Kopparsali virðist að hafa fengið í sig handsprengju líka. Sikkon á lífinu. Bíberinn heldur þessu mjög gáfulega alveg aftast. Hann hefur búist við þessu. Þeir eru 5 á 4, Babymakers. Sikkon með 14 í líf. Bomban hún er dauð aftast á miðju.
Þeir virðast ekki alltaf, jú. Það var sækjana núna. En hvað þeir fara? Þeir fara sannlega A, það er eiginlega alveg pottþétt. Síðasti leikmaður DBSC er á B. Þeir eru 5 á 1. Það er 8-7 DBSC í vil. ICU vs. Gotttalk fyrir að byrja. Gangu vel með þann leik. Þá er spurning hvernig þeir gera þetta í fyrsta rándi. Hvernig ætla þeir að halda þessu og hvað ætla Terrarnir að gera. Terrarnir ætla greinilega að keyra A. Ætli þeir splitti, jú þeir splitta 4 onni miðuna, 1 á séð. Og þeir saminast á séðinu, alla koma allir þar. Þeir eru allir búin að bakka, múfaði bíð, hann var snöggur að fá info. Þannig þeir vita allir hvað er að gera. Laglega gert, hjá Babymakers, klippaði henni svona út. En þeir ná planti, þannig þeir eiga einhvern pening. Væntanlega að spara og kaupa í næsta. Hver veit, kannski ætla þeir að koma á óvart. 8-8. 8-8. Sannarlega spennandi leikur. Alvöru leikur. Hver er inni fyrsta? Babymakers. Þetta var fyrsta ránd. Þeir eru að vinna bæði pistolsons. Já. Þeir kaupa SMG og FAMASA. Og þeir spara og ætla að kaupa í næsta rándi, DBSC. Já. Hérna var alltaf planti. Þeir flassa hérna upp í droppið. Og þeir eru duglegir að rusha til að fá info. Þeir gerðu það einnig í fyrsta rándi, þá russaði B-lobbyið til að fá info og þeir vissu leið og þeir var að koma að. Þessi er lúmskur á milli 3 manna. Það hlaut að koma að þessu, það var að sjást í hann. Þetta gat ekki verið góð staðar. Vespir að gera mjög góða hluti með 46 stig, 18 frögg. Það lítur bara vel út. Þetta lítur bara mjög vel út. Frekar jafnt hjá báðum liðum. Þeir spila þetta aðeins öðruvísi Terrpartinn heldur en Babymakers gerðu. Þeir eru mikið að spá í miðjunni. Ninjas þeir kasturinn hérna 2. Delicious og Setti, ætluðu þeir ekki að vera að spila á þessu lani? Jó, þeir held ég að séu í einhverju liði. Já, það er til ég að horfa á það að spila. Já. Blasturinn. Menn vilja sjá droppandi lít og skaða. Það er ekki búið að byrja þá. Er Skaði að spila? Ekki, Guðmund. Skaði er ekki að spila. Núna? Þeir eru dreifðir út, hérna. Jú, býtur Skaði er að spila. Þeir eru að spila, sorry. DBSC eru 3 á móti 2. Búin að koma bomburinn niður, liggja aftalega á B-nu. Eru nokkuð solid. Búin að sjá bíberinn. Og þeir vitum báða. Vel gert! En er hann með tíma? Allir Bleiki nær þessu diffusi. Nei, hann nærði ekki. Þetta var á tæpasta vaði, nánast sagt. Þetta hefði verið clutch. Dauðans. Já. En staðan er 9-9. En hann vann samt sem aðra á ekonomíu. Ég myndi segja sko, þetta map er rosalega,
jafn myndi ég segja orðið. Já, ég myndi segja það líka. Það fer bara alltaf eftir momentum sko, hver er með stærri banka? Já, en þarna vann hann sannlega vel á bankan hjá þeim og þeir enda 2 með Galil út af því. Já. Þannig segðu þeir sennilega allir Sippon er ekki með nein... Já, 2 AK var ekki með neitt stöf. Já, ekkert stöf, AK úti. Og hann er bara með deglu og notar hana vel þannig. Hann tekur bombuna, veit af því. Smettar hann svona alls svakalega. Atli Búm að koma sterkur í leikinn, Atli Bleiki fyrir ekki. Atli Bleiki er Bieber, það er þannig. Hann er Bieber, já, N er þá Arondog, afsakið. Já, við vorum með að tala um öfugt þá. Arondog er að koma sterkur inn þá. Vespir er Ingi B, já, er það þannig? Já, það er skemmtileg leikmaður. Þarna... Breiðholtinu. Er hann ekki á Breiðholtinu? Jú, hann er á Breiðholtinu, sennilega á Selagörfi, það er bátur að því. Frekar þessi það. Kitty er demantur. Hver er Þykki? Þykki, já. Hver er Þykki? Kitty Kópasalið, Ég vil demantur, vita hver expert þessi er Pálmann. Þykki er. Hver er þessi Þykki? Já, hann er að tala um að ekki Þykki, hann er að tala um Kitty Kópasalið. Ég veit alveg að Kitty er demantur, ég veit það alveg hvað hann er. Ég vil vita hver Þykki er. Já, hver er Þykki? Hvað er Nikki á Þykka? Það er bara að vera að fara huldu höfði hérna. Að gera. BM. Powerman, okkar maður, Gunnar Páll, expert. Með triple. 2 á 2. Að gera að segja frá því. Expertinn pröfaði Counter-Strike fyrst heima á mér á jólunum. Í 1,5 eða 1,6. Og síðan núna vinnur það Þykki gils, en ekki hvað. Og Vel gert! Babymakers eru að smetla saman hérna. Þetta var allt í lagi bragg hjá demantnum. Það sem að margir fatt ekki við þetta map er það að droppið er miðjan á mappinu. Hún er svolítið... Hún er miðjan og fyrir terrorista að ná kontról á droppinu, bara svo sem að hanga í því smá, það splittar setjum í tvend. Menn vinna ekki nógu mikið með droppið fyrst mér oft sko. En núna sjáum við þá koma hlaupandi í það. Droppið er líka svona hættulegt að fara í... Ég meina þetta var nú ekkert eitthvað strategically gert hjá þeim. Nei, en droppið er samt... Já, það er erfitt en... Fyrir marga menn er auðvelt að halda því. Já. Og erfitt að vinna gegn því. En það er svolítið líkillinn að terparhelmingnum í þessu mappi vill ég meina sko. Já. Mér finnst það að vera fullt þröngt og gott að vera bara með maggaran þarna. Já, það getur verið mjög gott. Það er svolítið deadly. Setja menni svo mini-degrees. Nefnilega að setja hann hoppandi þarna Hann er svona ótrúlega maskina sem ég hef séð með Mark 7. Já, það er svaðalegur. Shoutout á mini-degrees. Shoutout á mini. Þeir eru að rössa B, en þó ekki, þeir bakka... Þeir eru að vinna svo mikið með langa og það er engin í droppinu sko. Já, þeir komast ekkert í droppinu. Þeir eru að grilla á okkar. Þeir eru búin að keyra í bakið á þeim. Hvað gerir expert? Hann tekur út einn og er tekinn. Baldur með gott headshot. Baldurinn. Það eru... Og með annað headshot. Það er 3 og 2. Vespir á 1. Ingi B á 1 í líf. Þeir ná niður planti. Gangi í bæinn. Snillingur. Takk fyrir þetta. Þetta ætti vonandi að virka. Þetta virkar. Ég hef vafki að tengja á. Það held ég. Mér sýnist ekki. Við erum að reyna að koma inn hérna... Það er ekkert vafki að tengja á þessari vil. Ertu viss? Tjekka á því alveg. Jú. Það er bara skjákort hérna með 4 HDMI-um. Já, svo er innbyggt. Og síðan er innbyggt. En er það innbyggt að virka? Já. Hvað er það að nota, þú veist? Ég kann ekki neitt á tölvunni, en... Hvaðan fengu þetta? Hérna bara á ganginum. Skjáin? Með tölvuna? Tölvun, fengum við bara hérna frá einhver? Já, bara einhver... Við kröfumst að fá ekstra við, við komum með þessa. Vel gert hjá Inga B að taka hérna út droppið. Þetta lókar allavega hérna. Smooth. Þeir eru allir á longa á B-inu. Það er ekki alveg hérna, ræði ekki fram á þessu. Jú, ef það kemur ekki, þá fer ég að leita að DFF. Eða þá DMI. Er HDMI tengja á skjánum, Þjólu? Nei. Held ekki. En það er HDMI tengja á mínum svo. Já. Það getur bara Þú getur switchað.
Hvað ert þú með millistykki í snúruna? Eða við getum sett þennan hérna hingað í staðan fyrir þennan. Það er... Nei, við viljum ekki gera það. Þessi er svo tiny. Já, hann er tiny, ég segja það langar Hann ekki. er bara 15 tonnu eða eitthvað. Það er... Það er samt hálf gefa fyrir en að tengja á honum, sko. Ok. Blasterinn, Kiddi Kápasali, 1 á móti 1. Er hún í gangi? Þessi vél er í gangi? Ég veit ekki. Já, hún er í gangi. Hún er í gangi. Herru, þá erum við komið þriðju vél. Þetta er sko bara eitthvað versta við séð sko. Þetta er bara info-vélinn okkar, svo. Já, testmonitorinn þetta. Þessi bás. Saman að því. Þetta fyrir það. Þurfum við ekki einhvern flöskupoka hérna? Já, eitthvað. Ég þannig eitthvað að stilla hérna displayið. Það er 12-11 fyrir Baby Maker. Þetta er mjög spennandi leikur. Þetta er bara mest spennandi leikur sem við erum búin að kasta hingað til, sko. Mjög. Alliance á móti hérna Maléfique var líka svolítið spennandi, en ekki svona jafn. Þeir eru bara alltaf í sömu. Og já, þetta er að vera í 12-12. Þetta er ríkald. Við fáum að sjá eitthvað hana. Er það ekki bara alltaf á CS:GO-punum eins og? DPC komið með 12-12. Þetta er Skuggalega spennandi. skuggalega spennandi. Þetta getur hver sem er átt. Baby Makers eiga fyrir kaupi. Eiga ekki mikið að drasli. Bróðinn með einhverja... Ömmu og afa. Ætti ekki að... Það er bara Snillingur. að kasta þessum aftur út í, sko. Nei. Virta. CS:GO.is. Herru, við erum í hvað umferð erum við? Við erum í umferð eða eitthvað. Ekki að fjóra. Þeir flassa droppið alveg vilt og galið. Kiddi Kápasali bakka frá A, þannig þeir verða 4 á B. Aron Dog tekur út Sigvan. Ingi B heldur droppinu eins og sannur meistari. DBSC vantar meira þennan sigur heldur en BM eins og ég horfi á. Það vantar DBSC sárlega þennan sigur, sko. Já, DBSC er með 3 stig eftir 1 sigur, BM er með 7 stig sem er sennilega 2 sigur og 1 jafn. Nei, ég þekki ekki alveg. Hvernig fá þeir 7 stig? Þeir ásaka gett jafntefli á móti BF Empire. Og Baldur tekur hérna út og þetta er A-take, er að koma 3 á 3. Þetta eru treytin 2 á 2. hægri vinstri. Oh my god. Mjög 2 á 1, Kasmír. Erfitt. Hann Ekki með veit bombuna. alveg um það, hann getur alveg tekið þetta. Þetta er mjög erfitt, hann er ekki með bombuna. En hann fer í pikkin, hann leitur á pikkunum. Já, Hann mjög góður ekki staður. spilar þetta gáðulega. Hann Hann er veit ekki hann að fara í er á bombuna, vatni, hann er að kemst bíða ekki til pikkinu. Hann er að reyna að hoppa upp í bombuna. Hann er með bombuna. Og Kasmír tekur út fyrir manninn, kom með bombuna. það Tími er rennur út af tími. tíma. Hann vil mikið drepa hann, hann vil mikið lifa hann Kasmír. Hann á Svekkjandi. samt nægan pening. Við erum bara með 3 viewers eins og er. Já, hann hendaði hann inn. Já, hentu inn streaminu. Já. Það er bara til þess að hringurinn CS. Bara copy-pasta þetta og... Já, gera vaff fyrir þetta. Hvaða leikur, í hvaða umferð erum við núna? Getur þú komist að því fyrir okkur? Þetta er 4. umferð. Það er. 5. umferð, hvaða leik ætlum við að horfa á næstu þetta? Erum við allavega að reyna að fá inn Skaða. Skaða eða Drop Delete.
Mér langar samt eiginlega ekkert að horfa á það og spila við móti lægsta. Mér langar að horfa frekar á jafnvægi heldur en Vibes. Já, þeir eru ekkert endilega bara að spila út ykkur aukalega. Nei, Þeir eru konið þar á. Skaði með trúpa í liðliða? Sko, hérna Skaði á móti Vasilín. Já, Vasilín sýndi fína framistöðu á hann. Og hvað trúpa á móti? Skaði móti Dolly ESL. Sko, trúpa veit ég ekki hvað heitir þetta blaði. TTL. TTL. Þeir eru hér. Það er Babymaker á móti TTL. Já. Það væri mjög skemmtilegur leikur. Við munum sannlega horfa á Babymaker aftur á móti Drop It Elite. Já. Er það að lagga streamið? Er það hægt hjá ykkur? Nei, ok. Það högtir ekki hjá okkur, ekki hjá okkur. Ólafi. En það er að lagga hjá þitt heldur. Við erum með það í 324 kbps, frames per second 30, þetta er allt stabilt hjá okkur sko. Við erum með þetta í 3000 reyndar. 3000 meina ég. Við getum pröfa að lækka það eftir leikinn ef að... Virkar fínt, það er bara eitthvað hjá einhverjum, netið er eitthvað... Það er allt í lagi með streamið okkar. Sko, þú ert sennilega að reyna að horfa á þetta í source-gæðum og það er mikið sko. Fyrir tenginguna þína með ADSL-ið þitt. Það er tenginguna þína getið. Ef þú ert að reyna að horfa á þetta í source-gæðum þá eru mikla líkur á þetta laggi. Ég mæli með að setja þetta í high eða medium. Þannig að... staðan er 13-13, 3-4. Þetta er alvöru. Það getur hvað sem er skeið, þetta round er mikilvægt round þar sem að DM eru í forsi, Vespir er ekki með gun og þeir eru að koma niður droppið og þeir eru með droppið að mæta USP. Og Powerman með mikilvægt frag en overcommittar þannig á móti Baldri. En Baldur er 1 og 2 og það eru 30 sekundur til þess að setja þessa bomba niður og hann skilur bombuna eftir. Hann tekur mjög mikið danger move með þessu. Ég skil nú ekki alveg þetta move hjá honum að skilja bombuna svona eftir. Sérstaklega sem hann var eiginlega búinn að ná í hana. Já. Kitty Koppasali, demanturinn, tekur hann út og það er 14-13. Og já, Babymakers virðast verið í betri stöðun núna en það er nóg til af bankanum. Sjáu þetta var í 14-14. Og skrifa líka hverju vísindunum eru. Ég veit Ég er nefnilega að skrifa það ekki. Jú, við verðum að fá fyrir ekki. Já, Trúpa til lít versus Babymakers, það veit ekki. Já. Og hvað er að gera til leikgiti? Legur þeirra. Staðan er 13-14. Baldur er dottinn út, 4-5. 4-5 á versta tíma. Og þeir eru að koma upp miðjuna. Og þeir eru spottaðir. Þeir eru 2 á miðjunni. 7 er ekki að haggast. Númer 7 Hann situr þarna í. Er Arondog. Instant tekur út Demant. Hann bjóst nú ekki við þessu. Bíberinn tekur út 2. Eldsnögt. Þriðja piki kom í Kasmírsökun og blastir allir farnir í einu. Instant tekin út. Fallega gert. Og DBSC eru ekki nógu góðri stöðu. 15-13. Allt getur gerst. Frostnar alltaf hjá mér. Hér og svo byrjar aftur. Stefán Ómans pröfaði að setja í lægri gæði. Eða bara, þú veist, ég veit ekki. Það er ekkert, það er allt í topp hjá okkur. Það er allt running like it should á góðri vél og góðri tengingu, svo. Hér er allir top, engin bottom. Allir topp, hér. Bíberinn er búinn að vera helvítið öflugur. Búinn að skila þónokkurinn killum. Þeir eru 4-4. Þeir eru 4-2. Þarna hrund út 2 menn. Og þeir hamra expert gegnum smókin. Og þeir eru væntanlega komnir með þetta round. En
Jú, það er þannig. 14-15, þeir þurfi þetta jafntefli, þeir vilji þetta jafntefli. Gellerinn er í source og bara runnar solid hjá honum. Veit ekki hvað er að gerast hjá ykkur í einum og þú veit að lagar. Hérna eru við með round sem skiptir miklu máli. Hérna eru við með roundana. 15-14 í Cup-Ball. CTs eru að forsa feitt. Og mér sýnist að DBSC sé að fatta að hraðileikurinn sé að vinna betur með þeim. Þeir eru. En Kasmir kemur með vappabyggið og það er 4-5. Það, Powerman, einnig kallar expert á 16 í líf eftir mikinn skaða frá handspeggjum og skotum. Hann er ekkert að spæja að skipta kóttinu sinni út við einhvern. Þeir eru að koma út langa. Þetta er B. Hann er svo djúpt í stöðu, hann getur ekkert að skipta það. Og kóltinn liggur. Koltinn liggur. Kitty koppar Salib. Hann tekur upp koltinn. Það eru 2 byssur, þeir eru væntanlega... Hann... Reynir. Já, sjálfsögðu reynir hann. Þetta er náttúrulega rístartast. Hann hafa verið virt það. Má ég sjá býtu stöðuna í riðlinum þeirra? Í hvað sæti trúbandi elít? Það er í spá í því. Í riðlinum sínum. Var ég ekki að skoða það hér á hann eða hvað? Nei, er ekki þetta. Var einhverju öðru? Má ég sjá, var þetta? Nei, er ekki þetta. Vertu bara með þetta allt opið. Óps, hvað er ykkur á Íslandstölu? Þetta er opið. Hvar sá ég stöðuna á hann? Okkur er einhverjum með það. Vertu venjulegur Ási, það er ekki að fara að gerast. Það er ekki venjan að menn séu mikið venjulegur. Hérna sá ég þetta. Droppandi lead er með 6 stig. 2 sigra gíska ég. 2 sigra, já það er bátt ég. Babymakers er með 7 stig. Hvað gerist? Já, það endar bara í jafntefli þá. Já. Það er bara þannig. Við erum að stríma í Venusnum á 3. Cyber, það passar. Það er bara jafntefli. Ég held að það væri overtime. Mér finnst það ekki nógu cool að vera með jafntefli. Jú, það er fínt í riðlum. Þetta er bara på stíðin í riðlum, sinni sítan. Go full, you'll never be global because you are supreme. Ási, þú veist alveg, menn eiga ekki að vera að rífa sig í matchmaking. Það er alveg þannig. Já, Cyber. Herðu. Athugum á einhvern annan server, hvort við sjáum ekki einhvern leik. Farð inn á, þú færð að sjá listan í á hvaða serverum leikinir eiga að vera. Á hvaða skaði versus Það er á... 5. umferð, er A-riðill held ég, eða B-riðill. A-riðill upp. Nei, hérna. C-riðill. C7, það er hérna 5. umferð. C7. Það er sami server við vorum inn á. Ok, en hérna hvað En er ef við ekki skaði? að- Hvað hvort það skaði sem byrjaði? Já, Það er efst. þeir eru efst í 1. Skæði sem já, hérna 5. umferð síðust 3, aðtöðum það. Það var í gangi. Cyber, við erum að stríma í Venusnum á 3. Þetta passar. Við erum hérna bara í kuldanum, lengst í burtu. Velkomin að kíkja á okkur ef þú hefur Já. einhverja gullmála upp í erminni. Velkomið að kíkja í kaffi. Öllum velkomið að Og kíkja. það er nývar. Þvílíkur. Við dættum beintir í nývana hérna. Beint inn í þetta. Uppáhaldsmappi mitt, Mirage. Uppáhaldsmappi mitt líka. Eiginlega. Já, þetta er mappið. Þetta er svolítið, Gott mapp. já við höfum spilað svolítið oftar röðunir. Menn er að tala um að vera bara global af því að spila Mirage. 8-2. Ó, vel gert. Grítarinn. Lærið það, got it from his daddy, eins og við segja. Variant sýndu okkur Chengsi og Variant sýndu Osaki sýndu svaka Já. tilþrif á það. Chengsi topprakaði, Með vatnanum, Með vatnanum, Variant já. var með frábær endrifögg. já, Variant var með mjög góð endurflögg. Og gyðingurinn var líka helviti öflugur. Já, þeir spiluðu flottan leik á hann, en sjá hvernig það gengur á móti alvöru áskorun sem er Gótir og félagar. Gótir er sóðalegur pistólur, hann eisaði mig og Kimma á seinstalani Hann gerði það í fyrsta randi, í fyrsta randi. í Kobol. Sjá hvað skeiði nú. Skoðum þetta.
Ási, takk fyrir að karra mig upp í Global, ég dottinatinn í Supreme. Já, ég líka, við erum báðar Supreme sína. Cry. En það ekki mig, mér skítsama, það ekki Kitta, honum ekki sama. Nei, ég fór og hengdi mín í skáp. Baklús, nákvæmlega, hver Baklús? Ekki á meðan Clever á short, strákar mínir. Og sjáðu þetta frábæra flash, BOOM! Þannig að lærðu þið eitthvað flash frá góðina, hann var að kenna mér það allavega. Hvað? Og bomban kemst niður. En ekki mikið meira þetta virðist fara hreint. Það búið að smóka fyrir hann. Hann kemur hlaupandi út og bara drepinn af góðir. Þetta var glæsilega ríteki hjá Skaða. Eiginlega liðin að planta. Baklús það væri nú gaman að komast að því. Kitty, ef þú væri til í að sæna inn á Steam í þessari. Hann Beglan. Hann Beglan? Já. Ok, ef þú væri samt til í að sæna inn á Steam í þessari. Af hverju fer ég ekki bara? Þú getur ekki að það leik. Af hverju að ég fara á sín tím? Bara þá getur þú fylgst með öllu, skilju. Ef þú vantar að vita hvað, getur spurt það eftir. Ekki með síma? Jú, má sjá. Fylgur. Held það. Icelandic Fnatic Skaði eða Drop and Lead. Eða hvað? Og það er B. Þeir sjá ekki raskat. Vita ekkert hvað að fara. Grittarinn tekur mjög vel á móti þeim. Býður þeim í heimsókn. Og þeir eru eftir 2. Og hann tekur út góterinn fallega. Skara á 4 í líf. Og eru einstaklega heppnir á honum. 2 á 3. Nú getur allt gerst. Skara frekar close. 1 á shortinu. Lúmskur. 2, 3 á 1. Og glæsilega gert. Góter kemur hoppandi. Nei, Baklús kemur hoppandi út. Hvað að ske á sig? Það allt að gerast. Skaði 2, Vasilín 0. Þeir eru frekar blankir. Þeir keyptu fyrir plantið sitt. Og eru neittir í spar, þarlegandi. Þeir ætla að rössa B aftur. Það flass enn og aftur flassaður í klessu. Þetta var mjög laglega gert. Þetta var domination eins og við vilja kalla það. Það allir frekar hellaðir en það. Búið að vera mikið partí í Háskóla Reykjavíkur í nótt. Þótt að ég mista því. En það spurning hvort við förum að skella okkur yfir á Drop and Lead á móti Babymakers. Hérna. Ekkert. Farðu bara í tölunum og ferðu hann á. Svo skiptu mig bara. Herðu. Ekki sett aflýsingar lýsa þetta? Ég að fara eftir smá. Þetta hvað er það? Ég að fara skal ég segja þér aðeins að skjótast með honum grín. Og hvað það? Ok. Nefnilega, þú færð ekkert í miðjum leikindi, það gengur ekki. Ég ekki að spila hennar leik, Ásmundur. Þú ert að kasta þetta og komst mér í linni það líka. Já, ég var búinn að láta vita að hann Gunni Dynamo átti að vera mættur. Jaha. Hann ætlaði að koma að kasta með okkur í dag. Ég var búinn að segja hann að ég þurfti að fara í dag, hann þurfti að koma að leysa mig af. Eitthvað með númeri á Gunna Dynamo? Sem getur einhver séð Gunna Dynamo að drulla sér eitthvað að kasta?
Segja honum að vera professional. Ég var að bugga mig, motherfuckers. Motherfuckers. -0 skaði, hendum okkur yfir á hinleikinn aftur, Trópandi Lead, Babymakers, ætti að bara byrja. Gunni er steinsofandi væntanlega, það er mikið til í því. Þessi server er ekki virkur. Var í dragkeppni í gær. Nice. Mínusrep frá Flip Mr. Moon. Það er bara eitt við því að gera. Úps. Það er bara að kicka hann út. Það er djók. Hann má vera. Það má vera. Hann má hafa sína skoðanir. Skiptir ekki yfir að leika? Það var, ég gátt ekki ná heitt halva tíð. Ok. Hann bara haldið áfram hér. Það er skaði 5. Sjá þetta poppast bam. Og virkaði ekki jack. Þeir grilla ón í undirpassið. Kikka út. Mínusrep á Kitta. Það er mikið til í því. Heyrðu, hvað ætlað þú að vera, þetta mínusrep á mig? Hvað er að gerast í leiknum? Ég er að mínusrep á þig fyrir spjallið. Hvað er að gerast inn í leiknum? Það er akkur ekki áðaldarættur ná, skilja ekki. Fylgstu með þessu, bróður. Og bomban fer niður og Vaselín nær bombinu niður, 3-2. Góter, King, 2-2 orðið. Og þeir eru komin út gluggan, Begla. Chengsi tekur út Góter og Baglús er fastur í crossfire, hann tekur út 1 á 1, Chengsi. Þetta er frábært, 5-1. Vel út. Chengsi búinn að vera að sína takta á þessu lani. Takk fyrir þetta, Sverrir. Bara shoutout á alla. Akkur það er bara að dílíta öllu sem Flip Mr. Moon sagði. Nightbotin er bara að gera þetta fyrir okkur eða eitthvað. Við gerum ekki skapaðan hlut. Nipp. Þeir ætla að pusha A. A-push kemur hratt. Já. Og Baklúsin liggur. Beglan er farin út. Critical í tröppum. Hættulegur þar. 2 út strax. Flossar hátt. 3-2. Og Chengsi ennþá að sína þess að, já, 1-2. Og Critical veit alveg hvað hann er að gera í þessum leik. 3 frögg fyrir hann. Og AK í hendunar. Hann er professional Minecraft farmer. Það er frekar sweet life myndi ég segja. Þótt ég hafði ekki prófað Minecraft. Minecraft farmer. Það hlýtur að þetta er professional. Það er auðvitað rosa skemmtilegt líf. Það er líf og lífið. Já. Af hverju er Fixer með RFS-in ekki skaða? Það er... Fixer er í 7 í dag, hann er ekki lengur í skaða. Hann er að spila með RFS, samt ekki? Jú, 7 mætti ekki á lanið, en Fixer er í 7 með Detonate, Spike og Stals. Og ég man ekki hver 50 er þar. Getur einhver sagt mig hver er 50 í 7? En allavega skaði halda áfram sinni göngu, hrakkandi fröggum. 5 á 3 hornir. 5 á 1. Dói, King. Hakkar á í sig. Skara Með one-picki, tikkandi í hann og Dói veit hvernig þessi leikur Þeir eru búin að læsa hann frekar grimmilega inni. Það er engir valkostir fyrir hann. Þeir eru 3 að kóra á undirpassið. Hann er ekki að fara í bombuna.
Í hvaða ranks eru gaurarnir í sem að spila? Við höfum ekki hugmynd. Þeir eru... Örugglega flestir í kringum Supreme og Global Elite, en það segir náttúrulega ekki Já, mikið. þeir eru sannlega allir í Global í Skaða, mjög líklega. Og við veitum ekki með hinna. Hitt er... Þeir eru örugglega, ég veit ekki, Supreme eða Global. Án þess að vita það. En Skaði hafa hann alltaf sennilega spilað 12.000 sinnum meira saman heldur en hitli. Þeir eru búin að sigta hann út. En hann fekk að halda. Hann náði að halda. Það er einn akka á. Þeir forsa Vaseline. Jó, þeir gera það. Góter hittir ekki vendið. Hver þarf líka að hitta þetta vend? Þeir eru allir að fara á A terroristar í Vaseline. Eiksun í húsið. Já, ertu mættur? Ok. Fínu bála. Mættir eftir svellkaldir Vaseline, allir í kringum Global. Já, þeir forsuðu. Skaði 8, Vaseline 1. Sæðlamikki er ennþá á svæðinu. Í húsinu, tilbúinn að fylgjast með þessum leik. The nade is on. Þetta er æsispennandi leikur. Þeir virðast allir vera bara B-hús. Sjáum hérna Critical, tekur á móti þeim. Duglegur að flassa í klessu. Skara 1 á B á móti Variant. Þeir eru allir mættir. 4 með 4 í líf. Hann nær út einum. Það er ágætt. Það er ekki búið að gera lyfjacheck, svo ég viti. Já, ég er að spáði að reyna að henda aftur yfir á Dropa til Elite-leikinn. Það sem komið upp herflokk á hann. Það er ekki komið upp því miður. Það er leikur sem ég hefði viljað sjá. Svolítið mikið. Hann er kannski bara ekki byrjaður. En hann átti að fara fram á það er 10-1 skaða í vil. Já, og það skiptir náttúrulega ekkert endilega öllu máli, þótt að menn sé að bottomfragga að mínum mati allavega. Ég hef oft bottomfraggað og sennilega flestir gert það oftar en einu sinni. Variant er að sýna mjög góða takta á þessum móti. Þetta var geðveikt, vægast sagt. Þetta var klikkun. Það væri mjög gaman að sjá hann eisa á móti skaða. Ég var ekkert á móti því. En hann er með tvöfalt fleiri frögg en næsti maður. Og hann hefur sénsinn á, og hann gerir það, hann eisar. Þetta var geggjað double kill á æð.
Shoutout á Variant fyrir þetta. Og þeir forsa enn og aftur. Ég vil alltaf meina það að þeir eru með scout og eitthvað fucking rusl. Og meðan hann hefði getað fengið AK og gefins frá Variant. Það er rétt, that guy. Ef þú er með 2 kills, hendi nades rétt, smóka rétt, þá ertu flottur. Jafnvel ef þetta flassa fólki inn. Hann pressar B-húsið, skara, sækir info. Þeir eru 4, það eru 2 í ramp, 2 í palace og 1 að halda baki í terspúni. Frekar framálega, ef hún sé ekki bara AFK, nei. Trópa delete er að fara að byrja eftir smá að þér skilst. Það er glæsilegt. Ég skipti yfir á þann leik leið og ég fæ upplýsingur að sé að byrja. Við erum ekki lengi að því. Kreitarinn valdi sér frekar slæman tíma til að hlaða og þeir gætu náðinn rándi þarna. Það er að bara gerast. Saki hnífar skara og þeir ná 3. rándi. 10-3. Kreitarinn lollar þetta. Það var eflaust fleiri en hann hlegið að þessu. Svona hnífa atvinnumennir. Og það er síðasta ránd í hálfleiknum. Terrar eru fullkaup. CTs eru meira svona force með famasa. Þeir byssa sig upp. Þeir eru snöggir í backupið. Mountain Dewin. Það mátt spara þetta hopp. Það rignir handsprengjum, þeir vita allir hann. Hann er 1 á móti 4 og það er frekar erfitt. Skulum bara fylgjast með fjallagengrum, hvað hann er að gera. Jæja, Minecraft farmerinn er mættur. Ertu í alvörinni Minecraft farmer? Flip Mr. Moon. Er það eitthvað sem er til, eða? Máni. 11-4. 11-3 fyrir ekki, þetta var ekki síðasta ránd. Þetta er síðasta ránd í leiknum. Já, Trópa eru búin að spila eitthvað. Þeir eru með 2 wins, að ég held, 6 stig. Eru að bara spila á móti Babymakers og eftir, sem eru með 8 stig, að ég held. Hann er eini maðurinn og hann er að farma óhamingju í Minecraft, er menn að tala Það er mikið til í því. Veit ekki hversu mikla hamingju hættir að mæna í Minecraft. En Wabba Jack vil minna þess að þetta mæna helviti mikið á óhamingju. Hann er mættur út, undirpassa sig. Og það er 4 á 2, þeir eru báðir í miðjunni. Hann sækir á hann. Hann er kappaður. 12-3. Hann ræktar gulrætur á brauð. Það er ekki... Við erum að fara að stríma Trópa vs Babymaker. Athugum hvort að það sé komið í gang. Það er komið í gang. Serverinn allavega byrjaður.
Og þeir eru að hamra sér inn á serverinn. Ég er að spá í að... Þetta var mjög góð brandari hérna, DCN7. Hver sagði það, Gummy Bear? Það hefur verið einhver örugglega bara að grínast. Klára hinleikina meðan og þá gætum við mist af einhverju af þessum. Hann er hálfbúinn, það er rétt. Fer aftur inn á hann. Ótrúlega leikur. Capping Solo vs Savages. Við erum réttlistum á honum. Það er 12-4. Þeir eru búin að taka rándið hérna. Þeir versla eins og enginn sem morgundagurinn, taka allt út úr bankanum. Það gera bæði lið. Þeir klára bara sparringin. Tech-9s, Armor, Deagle, alla græður. Þeir ætla að taka smoke, set smokes á A. Spurning hvort þeir ætla að fylgja eftir. Mikið af flössum þeir ætla að fylgja eftir. Það leynir sér ekki. Og þannig að sterkur hérna. Club Penguin, ég veit ekki hvað það er. Haltu kjafti, Cleaver. Þetta var ótrúlega vel gert. Og Skara pikka upp hérna Max 7 og hefur engan á að skipta honum út. Þeir byggðu Negev-vegg inn í terspóni og hann tók á alla. Hvernig í fjandanum áttu þið fyrir Negev? Allt liðið. Það er ótrúlegt. Sérstaklega ef þið töpuðu fyrir 1 ránd. Þeir sikta þá út eins og lummur hérna. Eru ekki mikið að fara berjast undir mannaðir. Og allir vita greinilega hvað þeir eiga að orfa. Hver á að taka bak og svo framvegis. Þarna kemur Saki sterkur inn en ekki nógu sterkur. 14-4. Þegar maður er að tapa 16-1 þá er maður alltaf nóg fyrir Negev. Það er, já kannski er það rétt, ég veit ekki. Þá lítum maður að vera komin í rosalegan bónus. En þeir Vaseline ætla að reyna í vinningin. Þeir ætla ekki í jafntefli. Þeir keyptu fyrir allan penninginn. Nei, þetta var reikalegt. Critical. Þeir mættir þarna báði með smoke í hendunni. Og Exum er einn eftir inn á A. Hann er dauður. Á helvítis firebox. Það er last round. Eða hvað? Þetta er allavega úrslitaround. Já, þú ert sennilega ekki að fara að halda mikið lengur í meitdóminn, seli, eða sveindóminn. Nú er selt hann í burtu fyrir sáluna. Og þeir ætla að reyna að fara B. Þeir séu ætla að klára þetta hér og nú. Mikið af flössum rignaði þetta út. Já, sjálfsögðu. Ég er að kasta, það er allt vitlaust hérna. Og... Hvað segir við? Kemur hann aftur í dag? Já, hann kemur aftur. Það veitur bara eitthvað að skjóta það. Ok. Þannig að bara... hvort flýsir... eða ekki Gunnar í nægi hann. Blessaður, þetta er ekkert mál sko. Ok. Þetta... Við erum að reyna að redda svona auka bara. Þetta er minnsta mál með þér. Þetta reddast allt saman. Snurr.
Sömulegis, Vaseline ná að neglin einu rándi. Þeir eru að fara að gera þetta aðeins spennandi. Við skiptum yfir á hinsörurinn. Drop Delete, Babymakers er að fara að byrja. Við hendum okkur yfir á það. Overtime, nei það er ekki overtime í gangi. Það eru jafntefli. Kitty fór að redda aðráli fyrir okkur svo við getum verið aðeins meira með fókus. (16:5) sagði maðurinn, þannig hefur leikurinn sannlega farið. Demantur að fara að óna, Drop Delete, allir ready. Ég er nokkurn veginn ready, ég þarf að stökkva frá í 2 mínútur og vonandi verður leikurinn ekki byrjaður. Þeir eru örugglega að hnífa og svona, ég getur að hnífa, Jón. Víst vel á þetta Silli, þú rekst í músina eins og getur. Búið að loading config-in. Ég þarf að hoppa frá í 2 mínútur, komin eftir örskamastund. Hvað var það? Er þetta ekki framstæð? Nei, þetta er kamera líka. Ég skal setja mér. Við erum ekki mynd. Sýnist það? Það er ekki að tala. Já.
Sælir, sælir. Með Steffi. Ég er snillingur. Steffi allar á með þér, einn leik. Vistu vel að? Þú aðeins hérna, eitthvað. Bara alveg saman. Skiptir mig engu máli. Snill. Snildin ein. Hvað er það með nýjan mann í húsið? Steppi, okkar maður. Yes. Hvað er Nikki? Steps. Steps, RFS, Steps, engin annar. Og við erum að horfa á Baby Makers Drop the Lead. Fyrsta round var að byrja. Þegar þú klifur leikinn fyrir okkur. Við erum bara að skoða þessi áframina hættur að lega. Við erum slakir í fyrsta roundi. Það er ekki hát á það. Það var ekki á þá. Autodirektor komið á Níels Adolf. Demantur þarf að lumma sig niður ára leikurinn byrja sem henn. Þegar mann ekki vil að lumma sig upp. Þeir eru 2 á 2. Bíberinn er búinn að vera að taka. Baby Makers taka það. Þeir eru. Ég veit ekki hverju það eru. Það er Official Bieber, það er Atli Bleiki eitthvað, Enn er Aron Dog, Páimann er Expert, Kitty Kopparsali er Demantur. Það var gett lið. Þetta er sæmilegt lið. Þeir eiga alveg séns held ég, rúmlega það. Það er pizza, það er bara heimsending. Pizza og orka. Það var mútamanningar. Jaha, mennum er borgað fyrir að koma hérna upp. Það er eins gott að vera gaman. Það er eins gott, þetta verður eintóm ánægja á okkur. Það er alltaf að pússa B-drópa hérna. Eru í spari. Ekkert að gerast. Það er mjög hægt í þetta. Gott entry hjá þeim. Mjög gott entry. Þeir eiga bíð, námplanti. Og eru með yfirhöndina eins og er. Yes. Ég held þeir haldið sér. Ég held hann bara líka. Það er bara að pikka út. Já. 4-1. 4-1. Hann kemur út húsið, hlaupandi. Hann er búinn að sýna Dónafur góð frögg. 1-1. 1-1 er staðan. Og þeir eiga yfirtráðinu og pening. Meðan Baby Makers eru eins og atvinnuleysingar. Sendir í spar. Sendir í spar. Já, Atli Bleiki er Bieber. Og Enn er Aron Dog. Kitty Kopparsali, Demantur. Auðveld. Og auðveld. Skiptast þarna á. Þetta var í læni. Landsliðsbítur, klikkar aldrei. Klikkar ekki, landsliðsbíturinn. Umtalaði. 4-3. 2. 3 á 2. Og þeir eru búin að sikta út aðeins. Það var búið. Já. Expert með USP, engan aðeins. Ég tala við mann. Já, hann átti ekki séns. 2-1, droppandi lead. Baby Makers vinnur fyrsta round. Það er annað sparið, þeir fljóta að reynsa það upp. Já, það er væntanlega mjög líklega 3-1. Nefnum einhverja glóriur fara í gang. Ná mid-kontróli, droppandi lead. Baby Makers stakka A. Þeir eru að gera þetta akkurat Beint í gildrunu. Jöp. Yes. Vel gert, Komið Jafn með Krúser. bíl. Já, mæta einum hana í göngunum. Já, koma ekki bara aftan að. Veit ekkert um það. 4-3.
4-2. Þetta hægt. Þetta vel mögulegt. Þeir flýja bara. Hreinsum ykkur á byssur þarna. Bakka beint á A. Þeir virðast alveg vita hvað að gerast. Þeir halda saman. Já. Þeir ekki alveg að kaupa þetta bakk. Kopparstalinn búinn að kaupa. Þeir koma að mæta þeim öllum núna. Já. Þeir hljóta að fela sig. Þetta var mjög fallegt skot. Verður Cruiser hetjan eða ekki? Það gæti vel gerst. 2-1. Heppileg staðsetning á Akanovallan. Flott spar hjá. Mjög flott spar. 2-2. Bæði Kapping að sitja með liðið sem hann spila með eða var hann settur í sótkví þegar hann... af hverju? MEP. MEP. Foreign flanker. Very nice to know. Og splittaði sér á alla staði. Trófa. Já, þeir ætla bara að skanna svæðið. Það hefur beint sleppt þessu. Kapping ekki að sína sem besta leik. Nei, eins og en Bíberinn hins vegar að sína helviti góðan leik. Já. Einn að koma underground, einn í mitt. Flott bygg. Hann nægir hann. 4-1. Þetta ætti að vera auðvelt. Þetta ætti að vera fremur auðvelt. Þetta góð. Sér aftur, eftir. Velbygg. Já, 3-2. 3-2. Þeir eiga ágætis peninga ekki? Jú. Já, ég senda á spar held ég. Já, þeir senda drópað lítið spar. Þeir eiga nóg fyrir byssum. Við að stressa B, sínir sem Já, þeir ætla að... Þeir sennilega smóka og flassa eins og brjálæðingur út á gluggan eins og þeir hafa verið að gera. Nei, rössa ekki, þetta eitthvað sett, smókar eða eitthvað. Þetta eitthvað svipað á fyrsta rándi þeirra, það var nú gaman að sjá okkur taka hann í gegn hana. Byggar hann. Þetta var dýrt. Það bara gefins frækt. Já, mjög svo. Nú keyra þær á það. Þeir búast sennilega ekki við þessu. Skiptist af. Pikk hann í bak. Sittur með það. Þeir eru búin að setja hann í samlokuna. Expertinn. Nær út bombunni. Já, flott bygg. 2-1. Hann veit ekki hvar hann samt. Hann veit það allt. Flott spar samt. Já, mjög fínt spar. Marga byssu þér svona. Já, náðum vel að vinna á efnaðurnum. Nú datt út Vespir á ömurlegum tíma. Hann var með byssu. Já, það er pása. Það er pása. Það er reyngarlega liðlegu tími til að detta út. Tactical pause. Tactical pause. Vitum við eitthvað hvernig þetta fór? Er Droppa búinn að vinna alla? Ég held að Droppa sé búinn að vinna sko með þetta hérna einhvers staðar. Þeir eru í sérriðli. Það er ekki búið að uppfæra þetta. Já, þeir eru örugglega bara 9. Já, þeir eru örugglega með hvort þeir eru sett hjá í Er þetta BM eða Bibbymaker? Já, BM eru Bibbymaker. Þeir gerðu jafntefli í síðasta leik. Bara topp bara þetta. Já, þeir eru sennilega með 8 stig, gerðu jafntefli áðan í Cup Bowl. Nei, það er ekki komið inn, það er ekki 2 stig, Nei, þá voru þeir með 7 stig líka sko. Já, ok. Þá voru þeir að spila móti DBSC sem ætti að vera með 4 stig sko. Þetta er byrjað. Þeir eru on. Allir við byssur. Mjög rólegir, býðið til pikkum. Allir silki slagir. Það
Það enginn að drífa sig í Þetta eitthvað sjálft í þér á B. Já. Þeir eru 3 þarna upp á miðjunni, 2 í fjúsi. Gegnum smókið. Já. Innpika. Mjög vel gert. Expertinn felir sig. Nær einum, það er ekki nóg. Já, 3 og 2. Vel lokað hjá hann. Það einn ekstra ennþá á miðjunni bara. Já, hann er bara týndur. Þeir eru allir í eldhúsinu, Cities. Peter tekur þetta. Hann er rosalegur. Þetta er þetta umtala Casters Curse. Hann gefur þetta bara. Já, hann hleypur bara í burtu. Heldur fyrstun. Það er sannlega sterkasti leikurinn, þetta var ekki gott plant fyrir hann. Ég hef vel spilað hjá Baby Makers. Já, þeir eru að halda þessu mjög vel. Ási alltaf í einhverju brjálaði hérna á tjattinu. Intergalactic Opium DNA, hvað sem það nú er. Hann vill alltaf lyfjaprófa leikmenn fyrir þessu Adderall-drasli. Þetta stefnir í sett af smóka. Og einn í bak. Sjáum hvernig þið taka á móti þessu. Þá geti smókað, smá glufa þarna. Og þið bakka bara á. Þetta missa gura, þetta er vel gert. Þetta er mjög vel gert. Yfirvegað. Þarna hefði hann mögulega verið búinn að hlaða. Já. Vel gert að ná bombunni. 4 og 2, þetta er bara ótrúlega vel haldið það. Þetta er ómögulegt eiginlega fyrir Drop Delete. Þetta Vesper á rústæðin. Vesper satt bara á raskættinu á Citysbóni. Þeir vita hann er að koma. Bara clean up. Þetta er bara clean up. Þetta var mjög vel gert hjá hann. Bara á það sem er ekki. Og senda það í spar. Enn einu. Enn eitt sparið á Drop Delete. Takk 9 röss, það getur verið sterkt líka. Það getur verið helviti overpowerað. Aftur A. Og þeir alltaf smóka aftur með 1 stóran armor og 1 lítinn armor. Tókst ekki með guns, það reynaði þetta bara með Tech 9. Já. Að gera, reyna allt. Lélegt. Náðu entríinu. Ná sætnum strax, þetta er betra en á hann. Expert heldur að það sé að plata. Vesper hættir ekki að drepa það. Þeir skilja alltaf eftir þessar glufu þarna. Greinaði undir 2, já. 2 fastir í horninu. Þeir eiga ekkert í líf. Þetta er bara ótrúlega vel haldið það. Þetta er hrikalega vel rítekað og haldið. Mistu ekki mann. Já, 72. Mistu ekki mann í rítekinu. Hver er Ingi B? Ingi B er... Hann er Bieber að ég held. Já, Bieber og Vesper efstir með 11. Já. Eða er Ingi B Vesper? Það er þannig. Vesper. Já, Vesper. Þeir náttúrulega ákveða að heita engin réttu nafni. Það er náttúrulega algjör snilld, búið að vita hver. Þannig á mid-controlli núna, boosti við smókinn, þetta er sniðið. Þetta er mjög sniðið. Aldrei hef ég þetta. Já, það ekki. Þetta er eitthvað aftur. Já, tek sem ég veit ekki. Jó, það ekki. Þeir róti þetta yfir á... Skilja einn eftir í lörkið. Þeir eru 3 nálægt B núna. Já, þeir eru... Þetta er sniðið. Þetta var mjög vel lesið hjá þeim. Já. Dropamönnum. Það er stöggið núna, það geta þær... Já, þeir keyra bara aðeins á stað. Eins og þeir gera. Einn á spóni að halda. Það er sannlega Vesperinn. Flottur reddi. 2 á spóni, 1 í tengi. Tekur á. Vel gert hjá Peter. Og vel gert hjá Kapping. Kapping MVP. MVP. Ekki alveg. Herðu, þeir taka bara gegnum smókinn aftur. Þeir eru allt yfir það. Já. Ekki gert. Það sikta niður einn. Það reynir að halda hana. Það er fátt hana í stöðinni. Félur sér í hanninu.
Hann er fundinn. Það er erfitt að halda þarna. Svona er hann svarma. Já. Sjá byssuna. Nei, hann nær einu. Það er betra en við að búist eiginlega. Þeir eru ekki með mikið banka, þannig að þetta var mikið verð. Já. En þeir kaupa leikandi CTs. Þeir eru sem er búin að byggja upp góðan banka þarna. Þeir eru með að tapa einu viðbót, það er held í pening sko. Já. Þetta er flott. Já, þeir eru með að leikandi tala. Þeir fara aftur í pick B og mid. Þeir endurtaka þennan leik. Þeir eru ekki bara að gera. Rólegir, þetta er flott. Já, mjög yfirvegaður leikur, já. Þeir greinlega eitthvað stressaðir. Já. Takk svo rólega á móti. Beint líka. Þetta var flott grensa hjá Kápasalunum. Með 3 á mid, setja hann að verja það. Þetta er vel lokað hjá hann. Þetta er mjög vel lokað. Enginn að kíkja í þetta Heritage Jungle. Já, hann eldar hann út. Nei, hann slapp. Já, Þetta var ekki. gott. Einn patrolli á því. Powerman, expert. Expertinn tekur hann. Þeir eru að vinna það í eindúlum, það er Já. að sjá. Kost á móti Aka. Það kemur vappinn út. Hvað er það? 4-4? 4-4. Bomban er að rótita Terspon yfir í rampinn og þeir virðast að vera 3 að fara þangað. Skilja einn eftir hann undir. Elda hann út, hann slapp. Og svo keyrt á þetta. Átóttir alveg. Þetta er mjög vel haldið hjá þeim. Þetta verður... Já. Bíberinn klikkar ekki. Hann klikkar ekki. Hann er búinn að vera að sýna sig mjög vel í dag. Kapping, Moldríkur, allir aðrir á kúpunni. Enn eitt sparið. Enn eitt sparið. Þetta er örugglega 5. sparið sem Drop and Delete fara í. Þeir taka A-tekið enn einu sinni. Virkaði ágætlega á hann. Já, gekk sæmilega með þessu teknaðin á hann. Þeir eru búin að sjá að það er ekkert mitt. Hljóta að leysa þetta núna. Já, þeir hljóta að vera að fatta. Senda 3 A. Hann fór aftur. Gera þeir. Hljóta ná þessu núna heima. Þeir eru Þetta er alveg vel í mjög haldið. góðum stöðum. Þeir eiga eiginlega ekki... Alveg rosalega róleg, þeir eru ekkert að Já, sína sig. mjög góða crossfire þarna. Þetta Bíberinn að taka það til. Þeir eru búin að finna hann. Bíber með 3 enn einu sinni. Já, hann er að valta yfir á. Og tók hann í gegn. Þetta var svakalega. Þetta var í lagi. Þetta er Vesper og Bíber. Þeir eru að halda hennan í skefjum. Sko, ég held persónulega með Babymaker. Það er bara mitt. Þá þegar ég kannski geta að vera að halda með einhverjum. Það er alltaf gaman að halda með underdogs. Já, Það er svona allir reikna nú með að Drópa vinna þetta. nefnilega. Ég eru aðeins stærra nafn svona. Þetta er líka dálítið óþægilega í best of one, þá er allt hægt. Já, þá getur hvað sem er gert. Þeir taka B. Hvað sett. Þeir fara aftur í þetta hæga B-take sitt. Þeir eru force. Koma smókan í fljóðandi. Spottan inn á. Já, þeim- líkur eldur og grunna. Þeim rignir niður. 4-3, ég náðu samt setning. Inn á. Í, Þeir eru, þetta er ekki alltaf að gerast. nei, 3-2 og sá hann ekki í eldursinu. 3-1, þeir voru 4-3. Já. Þetta var ekki Þetta nógu er meira gott. líkt Drópa þannig að samt. Já, þarna komu þeir aðeins í gírinn. Já, það er engin overtime. Jojo Kjaftur mættur á chati. Það er rétt, það er ekki búist þessi sorsnúpa myndi floppa fyrir hann á morgun. Það eru Drópa væntanlega. Þessi sorsarar. Eru hinn ekki líka sors? Júp. Það er blanda. Já.
Þeir spiluðu einhverjir allavega 1,6. Já. Einu sem ég veit að expert var í Source. Já, ég myndi segja líka. Þetta bara rólegt pick eitthvað. Spilaði þú Source líka? Ég 1,6. Já. Ég kann ekki að spila mútið Source-inu með þá, sko. Nei, það er bara ómögulegt. Þetta skemmtilega við CSGO, það Source á mútið 1,6. Já, það er þátt mikið snilt. Það er mikill munur á Við spilinu. komum með aðeins hérna. Á plantirinn, á spúaninu. Þeir eru 4 á 3 samt. 2 og 2. 2 á 2. Flott að breytast. Þeir halda þessu vel úti. Jájá. Þeir eru að koma tilbaka, klára. 9-6. Nú þessu við. 50 spari síðasta. Þetta var 9-6. Ja, þetta ætti að vera það. Þeir eiga engan penning. Bandit, RFS, hérna á chatinu. Hvort er eitthvað betra Black Bars 1.4 eða eitthvað kjaftaði? Ekki hugmynd. Ekki Black Bars. Nei, ég hef aldrei prófað þetta Black Bars. Það er margir sem fíla það samt. Minkar maður þá ekki visionið sitt? Þetta er eitthvað, ég veit það ekki. Ég hef aldrei spilað hann. Þetta var eitthvað gamli pros sem spilaði svona termi. Ég hef aldrei skilið þetta Black Bars. Blurbursters. Þetta er bara stomp í síðasta nátti. Já, Droppa kveiktu vel á sér þarna í lokin. Ákveða að hætta að leika sér. Já, ákveða að hætta þessu kjaftaði. Þeir voru líka að fara svolítið of hægt í þetta. Þeir voru eitthvað smeykir þarna. Já. Þeir eru nú þekktir fyrir að vera heldi rössandi og drepa mann á ferð og eitthvað. Já, það ekki. Þeir eru ekki svona hlauparar. Þetta er dálítið líka að maður stoppar á stemma þá verður það kannski aðeins reddari. Það er sannlega það. 9-6. Þeir loka þessu vel. Flottur hálfleikur samt sem það er. Mjög svo. Babymakers. Mjög góður hálfleikur af Babymakers. Þetta er bara ennþá stillingarna. Menn eru eitthvað að tala bási bara minni skjá eða mæta bara með túbuna, sammála alla hérna. Henda túbunu í 120 Hz. Fá geta 144 bull. Skipið er nú ennþá túbuðinu. Skipið er ennþá túbu og hann er frekar heitinn. Hann er maðurinn. Það er svolítið svoleiðis. Það tekur 3-2. Þetta er eitthvað fake á B. Bara... Já. Þetta er öflugt fake, þetta er mjög gott. En hann er ennþá á síðspónni einn. Já, og einn að koma baki af ramp. Já. Þetta er eiga Hvað það er. Ég held að bakmaðurinn diggi þar allan að 2. Þú er komið af hann, kringu hann. Þetta var... Það var auðvelt. Já. Það var hann ljóta vittlisann með að þetta gekk vel í byrjun. 9-7. 9-7 vel lesið hjá Droppa. Hvað er eitthvað með... Hvernig sé maður... Ég er þetta. Já, hvernig... Ég veit það ekki. Kontról eða? Erum við ekki með extra? Já. Nei, ég er bara því miður að stóla í þessu. Ég kann ekki að sjá hann, þetta var alltaf... Alltaf þegar maður er að spila. Já, einmitt þegar maður er að spila, sko. Það er greinlega eitthvað öðru þegar maður er í halvpartíu. Ég er bara mid-controlli. Já. Þegar hann er... Netti held ég óvart þegar hann sprengir, þetta er klára pláss. Já. Fallegt þarna. Floppi. Skiptast á aðeins dýrara pick. Kappingsærður. Tveir með 50, það er alveg hægt. Þetta er vel hægt. Hann hitt ekki kapping, ekki í einu. Þú varst við að sjá hann aftur. Kíkja hann aftur í. Ói! Næstu því gegn. Það er allir bara mjög rólegir, yfirvegaðir. 16 bit. 16 bit! Þetta er svindl. Það vantar alveg að setja að breyta smóknum. Það ætla að ná honum. Já, ég var hann. Þolinmæði. Ég ætla bara að halda með henni og bíða. Já, já. 20 100 eftir. Gera hann á B. 3 á 3.
Einn í húsið er lokað en sigurum megin. Já, þeir eru helviti öflugur hann að sýtir. Og í doppur. Já, næst ég. Það er klára. Þetta var mjög flott spar hérna. Þetta var mjög vel gert. Náðu þremur. Og Hudsinn tapaði byssunni. Hann náði ekki framvarstur. Þannig að Freyta View-model, það var þessi. Sorry með þetta Quake-dot. Úlunstæðin. Hvað hefur við kallað það? kappinn strax með einn. Hann er snöggur að þessu. Hvað var það eins og dígulunni sem var svona öðruvísi? Já, þá er svona... Ég kann ekki breyta aftur. Það er eitthvað... Kittið með að bænda eitthvað, með breytum. Þetta er bara flawless victory. 9-9, þeir eru strax komin með jafntefli strax. Þeir Hvað var 6? Já, 9-6. Það var eitthvað. Já, í byrjun. Já, ég held að það hafi verið 7-3, ef ekki 8-3. Það er náttúrulega helviti. Það er bara verst að móti tropa þegar þeir byrja að ræða í rondum og hætta þeir ekki. Þeir eru svona aktífir í þessu. Það er bara með meiri sjálfstraust og keyra meira og öskra sig í gang og svona. Þeir eru alveg duglegir að öskra það ekki að því tropa. Jú, Óli og Örkur að öskra það í gang og svona. Já. Trippul! Óh. Komnir með shortið og einn á B-nu. Stísaðir. Þeir þóri ekki það. Nei, þeir þóri ekki þetta. Það er einn. Nei, hann er húsi. Expertinn í húsinu. Einn eftir. Ég trú á hann. Ég trú líka á hann. Já. 1 og 2. Þetta er leikandi hægt. Bomban á miðju. Þeir eiga bombuna. Þeir bíða bara. Já. Þeir mun ekki haggast. Spekka hnífinn á kopparsalunum. Hvernig hníf á hann? Hann er döður, getur við sko. Nei. Þeir eru með helviti solid stöður hann í gangi, trópa. Já. Það vitum hann, koma. Já, bara. Hei, næstu því. Já. Það var ágætt round samt sem það var. Það var mjög erfitt. Trópa til lít eru moldríkir. Sendaðu í spar. Sendaðu í spar. Fyrir þetta að vera hættulegt að leiða hann að rúlla upp þessum roundum. Nú þurfa þeir að bara taka þessi, þeir allar smóka A. Já. Þeir taka B250, ekki Tag 9. Nei. Peter. 3 komnir, 2 særðir eftir. Er það Eysir? Nei. Kappinn tegur þetta. Menn er ekkert að bíða. Menn er ekkert að bíða, þeir eru ekkert að leiða ykkur með Eysum. Alltaf lærum við eitthvað nýtt. Mexíkó eru á Íslandi. Mexíkó er einhvers staðar nálægt Akranesi held ég. Þeir eru verið að streyna að ná mitt enn einu sinni. Það er uns á móti, setja. Kapping, snöggur. Keyra á það. Já, það er að vera eftir þessu. Já. Kopparsalinn, gerir vel. 4 og 3. Ó, þarna hefur verið að... Kíktu. Já. Einn á short fyrir ofan hann. B er frekar opið. Næstu því. Fjóra og 2. 4 og 2. A er clear. Þrýra Þeir vitum hann. Hann er særður. Þetta er nú að vera komið. Já, þetta er komið. BAM! Svo því. Þannig að óheppinn að droppa þarna niður. Þetta er mjög gott fyrir leikinn. Þeir þurftu þetta nánd. 11-10. Force eða spar?
Það er forsa. Það er fors. Það er ásand að vappa. Já. Þá er þetta nú alveg í lagi. Það eru 2 vappar hjá Babymakers. 2 famasar. Já, trópa. Já. Þetta verður fara í eitthvað mjög hægt ránd núna. Já, 4-3. Koppasalinn, tekur út Péturinn. Gott entry hérna. Þeir eru samt ennþá að kontesta miðjuna. Það er að virka hjá þeim. Það er að virka. Kapping kíkir alltaf með. Já, ekki. Það verður að rauka. Það hann er þarna. Býður öglettur flassið þetta. Og hann er. Nærbygginu. Kapping kíkir örugglega ekki aftur þangað, hann okkur bótið. Þeir eru samt að það 4-3. Það er 2 á B. Hérna A. Þeir búast sannlega ekki við því Babymakers. Hann er fram hjá hennum. Ég held að það er. Hlust hann fram í sér. 2-2, þið vita á hann myndir. Já, 2-2. Vel gert. Hann á hann. Plantinu. Expert á móti Uts. Já, vel gert, Hver þarf að miða maður? Nákvæmlega. Það eru jaftastir. Það eru jaft og þeir neyða trópa í N1 spar. Það er alveg leikur. Þetta er rosalega leikur. Expert komin á toppinn bara. Mættur á toppinn, 20 Okkar trópa er allir jafnir. Ekkert smá. Svo eru hinni 4 að svona deli sig saman. Já. Þetta hefði náttúrulega verið ótrúlegt að ná honum. Missi ekki mann. Missa ekki mann. Gunnar á 2 í líf, þeir vita 5. Má gera það. Þetta var mjög vel gert. Gefa hann engan penning. Pítur kaupir skát. Þeir eru allan með lítið stöf sitja hann. Mjög lítið. Lillir Þeir armórar. eru að vinna þetta ránd og senda það aftur í spara. Þeir senda Babymakers ekki aftur í spara. Nei, ég Já, kannski heyrist á mér að ég vill að trópa þennan skítismann. Já, ég Þeir eru líka. líka ógóðir fyrir þetta. Kapping pikkar auðvitað út. Leikandi Pítur er örugglega B-hús með skát ekki. Klúður. Gefinsfrakkana. Einn að púsa við. 2 bíða eftir honum þar. Kíktu. Kapping kíkir svona 10 sem er alltaf út snæður. Já, hann er alltaf Bara í. bíða eftir honum. Það enda virkaði að ná hann oft á hann. Hann er samt alltaf pikið, það er ótrúlega. Þóttum að við hvað hann er að gera. Hann er hann var ekki alveg að hóra rétt á hann. Hann vissi heiminum ekki hérna. Já, hann er ekki búið til að vera Pítur að hoppa hann með skát. Smettir hann í 2. Hann býður eftir þeim. Já. Já, Og hann er hvorum. 3-3 allt í hennu. Já. Þvílík breyting. Það er undir, eitt í jungle. Hann hittir Það er ekki. undir. Já, hann er kominn inn á. Finnst þetta. 12-12. 12-12 vel gert. Herðu. Jó, þeir nákvæmlega. Mikið á eitt ránd. Þeir eru bæði lið. Annarkvort liðið sem vinnur sendir hinn í svar. Líklegast. Kannski Líklegast. geta terranir. Já, Babymakers gæti mögulega gift. Það eru 2 þarna sem eiga 4. Þetta er upp á 1. seti í riðlinum. Já. Er þetta Nei, þetta er ekki síðasti. Næst síðasti leikur. Já, ég held að hann sé það ykkur. Ó, Tjöfull smellt á hann. strax herður. Hann kapping á þess að miðið, sko. Það er ekki flóknir en það. Hann þarf ekki að vappa því hann átt. Oj, hann er búinn að hálf drepa 2. Hann á samt 33 en það. Já. Finnar pikka A. Þá kíkja í snöðu. Og svo, ja. Það er ekki lengi að gerast.
Heitum annan inn underground. Eitthvað þetta B þannig. Það var slæmt. Rauðan hitt í. Nú snúðaði við að koma að. Þetta verður erfitt að koma þarna út. Einn að sninga bak. Nei. Kapping Kapping stígur upp bara. Það er 25. Já. Annar ætlar ekkert að tapa fyrir þessum. Hann ætlar að reyna að halda. Mr. Bieber. Búinn að taka 5 kill í síðustu 2 rándum. Já. Þegar hún byrjaði að kíkja á snæperinn, hann hrundu þeir sko. Bieberinn hefur nú gert annað eins, en ekki á svona skömmum tíma. Hann var að halda hann og þeir eiga kaupið þinni. Já, þeir reyna kaup. Forsa þetta. Þetta er mikið verk núna. Ef þið tapa þessu þá klára að trófa þetta. Já, það er eiginlega bara pottjætt. Nú verður það að vinna. Þeir taka bara full B. Það er ekkert annað. Það er ekki einu sinni stöfað sko. Nei, það er bara non-stop. Nei. Litu heilið fyrir að stoppa það. Það er eitthvað... Allir komnir á B. Það er vel hægt. Þetta er leikandi hægt. Fyrir. Hljóta nú að ná um vappa. Þetta... Það var slæmt. Nú bara er í spar í síðasta og spilum við jafntefli. Já. Ég vona það. Það hlýtur nú eiginlega að vera. Það er svo leiðilegt að gera í jafnteflinu. Þetta er heldur en að reyna að vinna 2 spur. Já. Hann kaupir, hann á nú á pening. Já, nokkra deiglur. Tekk 9. Eitt silla bara spónið eða þá. Já, þeir eru bara mjög flækir. Eitt búinn að múa shortið framanna. Bíður eftir henni. Hann hefði nú betur átt að halda sig inn í þessu húsi. Hún á að stoppa kapping. Taka bara upp deiglu. Mjög gott entry í þetta round. Kemur í aðra línu, heldur að ná hana. Ég ætla að vappi. Það verður rosalegt. Ég veit að þessu að núna. Já. Bieber gerði eitthvað. Vestum. Já, fyrir tímasetning á þeim. Hann var fastur í stíðanu. Hann veit ekki, hann er close. Nei. 4-2. Má ekki selja sig. Bomba liggur út í raskati. Já, ok, ég sá það ekki. Þetta var fake, vel feika hefum. Ég vel feika það. Þeir veit að ekkert hvað er í gangi, vonandi fer hann bara B. Allt planað. Nei, þeir eru að rótenda yfir á B. Þeir eru að falla fyrir þessu. Þetta var atvinnustratt. Já, þetta var greinilega allt planað. Nú hef ég það bara sæti. Þetta var magnað. Nú áttaði þessi á þessu, hlaupa hann tilbaka. Allir á sprettinum og þeir vita alveg hvað er að koma. Nei. Engi með byssu, þetta er hættulegt. Þetta er... Skítsarðurinn. Eitt skot í sikkuð. Jæja. Þá er þetta fyrst erfið. Þetta var rándið þeirra. Þeir klúrið þessu. Baby Makers. Baby Makers. Samt mjög vel spilaði hann. Komið mjög óvart. Kapping að það eftir. Bieber. Powerman. Terror. Þeir eru samt allir jafnir nema Kitty Kovasali. Hann er í 10. Yes. Álmenn. Kapping var það graður í frökkinn hana, en hættir ekki að kíkja. Hann er farin að vera svolítið duglegur að skoða hann að glugga. Sér hann. Nei. Nei, come on. Hvernig gerist þetta eiginlega? Kemur í baki á hann. Nei, vel gert maður. Koppasalinn kominn inn. Það er bara að halda þessu. Nákvæmlega, þetta var mjög vel gert. Já.
Fáum meira action. Já. Kitty Gopparsalega hefur, hann hefur hann reynir. Hann nennir ekki... Hann ætla bara að klára þetta. Til hvers að taka önnur round. Já, eiga þær ekki nóga pening líka. Nei, þeir eru bara að taka sjansinn. Það er bara spar. Það er bara spar. Eða hvað? Jú, ekki. Já, ég held að ávirka það hundar. Æ. Það er einskilskotna vörð. Þetta var dýrt að reyna. Spennó. Þetta verður ömurleg afturplantpásu, segið þið ekki. Þetta var kannski ekki eitthvað rosalega gott til að spila saman. Mæta 2 hana, tengi. Nei, þú er ekki. Nei, beila. 4 á hann. Þeir ættu núna að reyna aðeins að fá info. Já. Það sendi einhver spæjar á svæðið. Þeir elska að halda þessari við, það er alveg greinlega. Já. Þeir eru mjög duglegir að kíkja á svo. Nei, þetta var aftur og Powerman! Hann á 20 eftir kapping. Þeir eru 4 á. Þeir eru að gangi í gildru þannig. Þeir eru að gangi í gildruna, sko. Þeir eru samt mjög agaðir að nenna mjög passífur, sko. Það er flott. Þegar leikur fer, þá er hann væntanlega dauður á. Hann er sneffer. Nú reynaður aðeins. Þetta, nú er alveg... Kapping er sverður. Hann er ennþá inn á B1. Hann er samt gæja með 20 líf. Hann er öðrum. MVP að stígu. Hann er... Ennþá með 20 líf, tekur 3. Nei, hann er ekki með. Raut að koma að þessu. Jæja. Laglegt, þetta gerir leikinn. Þetta er round. Mjög góðan. Þeir eru ekkert rosalega peningaldur, sínt í þessu. 2 famasar. 3 kortar. Lítið stöf, en samt nóg. Það tóku lítinn armor á þetta. Mjög skiljanlegt. Já, 3. Þetta er hægt. Þetta er leikandi hægt. Það afsaka það, ég held með einu líni. Það er alveg eðlilegt. Þeir eru búin að vinna með nógu anskotu oft. Tróparnir? Já. Það er ekki að vera á mótið þeim. Slóðum út af síðasta landi. Já, það? Í undanúrslitum. Það er alveg skiljanlegt að vera að pinna svektur út í það. Þeir eru bara lélegir. Þeir eru bara á umleið. Þeir halda miðinu eins og alltaf, bíða bara. Reyna að fá gefins rauk. Treysta á Kapping kom í gluggan, halda hann síðan bara núna. Þeir ætli búið að öskra Kapping að hætta múa. Já, það er mjög líklegt. Þannig bara að horfa á hausinn. Já, hefði bara nelt hann innu. Hver skýtur ekki þannig? Já, hver skýtur ekki þannig? En hann kíkir samt. Já, gett. Nei! Og 2. MVP. MVP. Hann kláraði það bara. Glugginn er hans staður. 5-1. So close. So close. Það er Bieber, við afskrifum hann ekki. Nei, hann á ekkert í líf. Nýja hetja Íslands. Mjög góð leikur. Til hamingju, droppa til lead. Glæsilega spilað. Þeir eru komin á toppinn í riðlunum. Mættir á toppinn. 3 sigrar, 9 stig. Örugglega fleiri en það jafnvel. Yes, frábært. Skemmtilegt. Mjög gott. Frábær leikur. Næstu leikir. Það er 7. umferð. Nei það er ekki 5. Þetta var 5. hérna. Gangi. Spila getur það saman tíma? Jú, 7. Já, 7. er næst. Það er Babymaker móti Inosity, Vampire móti DBSG, Savages móti TTL, Cheese Boys, Imperium, RFS, Superbug, Exile, Tölvutech, Green. Já. Og það er... Það er kannski riðlanur frá hann. Já. ICU Gaming, Ice and Elite, Sorwinners, Got Fucked, Malefic, Instant Name Here, CCCP, Vaseline, Bye, Sarcastic 5, Skaði, Totally Isl og þá er það allt. Hæ Nikola. Yes, þá þarf ég að fara að spila. Þú ert að fara að mæta hérna
Ég þakka bara fyrir mig. Sömuleiðis, takk hérlega fyrir aðstofana. Algjör snild að hafa þig. Gangið þér fáránlega vel á móti Superbug. Þakka fyrir. Ég lærði mikið að trópa hana. Já, það ekki. Þú lærði bústið þarna upp á grænutuna. Það við sjá. Sjáumst. Jæja, hvaða leik viljið þið sjá er stóra spurningin. Við skulum fara bara að skoða alla serverina. Já, Kitty fór með þetta. Heyrðu, hvað er að frétta? Það er allt að frella. Hérna, Ómar, Droppa Delete var að vinna... Já, Droppa Delete var að vinna Baby Gaming 16-14 í Mirage. Malefic eiga núna, við erum okkur að sjá. Þeir eiga Insert Name hér, það er á CS6, ég var mikið til að sjá þann leik. Púter er á laninu, hann var að spila, stóð sér svo etja á svona flest öllum öðrum. Hér fer í gang Malefic, Insert Name hér, eða ENH. Fráskemmtileg lið, bæði tvö. Hérna er Iceland Elite á móti Alliance. Og það er sko 7. umferð. Það er ekki það sem við ætlum að vera að horfa á. Hvenær og á móti hverjum, totally við horfum bara á þennan leik á meðan. Þeir eru að fara að spila á móti Savages í næsta leik að ég held, ég veit ekki alveg hvenær. Það er 7-0 Alliance á móti Iceland Elite. Ég verð að hoppa fram í 20 sekundur. Afsakið þetta.
Æfingin skapar meistarann. Nei, þeir virðast ekki vera alveg tilbúnir í Alliance liðið. Þetta var meira en í lagi. Taka nýjum hurðina. En heppnin virðist ekki vera með Icelanders Elite. Því þeir virðist engum máli skipta hvaðan þeir sjá þá. Hrynja niður eins og flugur í Afríku. Einn smíðaði. Einn á móti 4. Mjög vel spilaði í miðinni Kapping. Og mjög gaman að fylgjast með leiknum ykkar. Þessi nú engin veisla þessi leikur svo sem. Þannig að við veit einhver hvort að Malefic ekki örugglega 7. umferð næst eða? Sextán bit. Lexi straujar á niður. Umferðirnar ekki spilað saman. Ok, vá hvað það er mikið snilld. Ég var spáði, þessi leikur í 7. umferðinni sko. Fáðu einhvern vitleysingur til að kasta með þér. Já, vitleysingur minnir aðeins úti, það mikið til því. Einhver vitleysingur sem langar að koma hérna upp og kasta þessu leik. Það væri bara mjög vel séð. Það ekki verra ef að vitleysingur kemur upp með eitt ekki pítsu í leiðinni. Það myndi ekki vera að drepa neitt. Þetta Domination, eins og það kalla. Við hendum okkur yfir á annan server. Þetta ekki beint með spennandi leikur í heiminum. Ekki það sem ég vil sjá. Nokkuð síðan, fluffarinn fór í Global. En ekki hvað. Sextán 0, það ekkert ólíklegt að þessi leikur farið þannig. Ekki beint með spennandi í heiminum. Spila Black Bears, XGO í A, stretch svo leiðilegt. Gary Rjóminn, hann var náttúrulega í heimsandi okkur áðan. Hér höfum við skaði á móti Totally ISL. Það ætlum við að horfa á. Rjóminn kíkti nú að okkur í gær. Klárum bara hann leik, segir Sivo. Já, langaði að horfa á hann leik sem var að fara 12-0. Akkur ekkert að gera þér. Hvað að gerast? Skaði hrynja inn. Rjóminn og Fluff í samanliði, mikið til í því. Hvernig sé með cash? Gotcha. Það sé cash. Bara cash money.
Kaxe. Það getur líka verið það. Alltaf kasta leikinn ykkar. Er það málið? Við getum alveg skipt leik ef það er eitthvað áhuga fyrir því. Þetta er 7. umferð í A-riðli. Það er allt að gerast. Ásækja þetta lag. Serverinn að Z7 eru ekki á mótinu. Þeir létu ekki sjá sig. Og það er verið að bara hnífa hérna. Skaði á móti Totally Hisl. Rosa flotti nýfur hérna hjá Klíver. Hitt til þessari línu. Engi vildar fyrstur. Og Skaði vinnur enn annað nývarándið. Nikola er að kveðja Cruiser er bestur. Eitthvað liða þetta Massive Iceberg. Eins og kálið. Og það er live. Við sjáum hvað að gera. Þeir fara 3 á A. 1 á B og 1 í miðuna. 1 í Jackert í miðuna. Og þeir ætla að bústa Þetta var fínt alltaf endrija. Sjáum hvað gerist á miðunni. Þar eru 2 á móti 3. Og við hefum aftur 4 á 4. Hann tekur vel á móti en Klíverinn búinn að singla 3, búinn að singla 4. Ef hann, þetta hefur verið fínt að hann dreifir hennan. Hann eitti 6 skotum og hann eisaði. Þetta var í lagi. Þetta var í lagi. Klíver er nýju uppáhaldsspilarinn minn, það er bara þannig. Skaði gonna win, segir Gummiber. What the fuck. Nákvæmlega. Þetta var ógeðslega næs. Þetta ber örugglega í movie. Reikna ég ótrúlega sterklega með. Nákvæmlega, þetta var flotta first round sem ég hef séð hjá Klíver. Það er sennilega allir sammála því. Já, Adderall og allir bakkinn í gang hann það. Þessi smókur var alveg ofan mínu skilningi. Þeir eru duglega að bursta. Klíverinn er algjör bursta Rhymes. Þeir keyra fallega á þetta saman. "90 levels to overpowered", held ég að maður sé að meina. Og staðan er 2-0. Skaðaði vill.
Klever, ekki klíver. Er ég með þetta? Er ég að fara með rangt mál? Það verður klíver hérna af. Það er nokkuð víst. Þetta er þetta fyrsta round. Hann klífaði sig í gegnum liðið. Þetta er B-rush. Bomba er hins vegar A og þeir ná þar planti. Alveg bókamál. Nei, hann var of lengi að koma þér út. Það eru margir sem nota þetta plan. Þetta er orðið. Catch. Catch, ég. Nei, ég er að segja klever, klíver. Hérna, nikkið á omnum. Klíver, klever. Hann er snjallari en skólakrakki. Alltaf þannig. Hann bara keyrir hérna inn, tekur út einn og heldur áfram í toxicið. Skara heldur hérna aftan á honum. Klever rótir ára miðjuna. Þetta er mjög rólegur leikur. Allir bara frekar aftarlega. Í þessu róti. Einn í vendi, einn í miðju, einn í kvat og einn á bílaða. Og svo er sannlega einn í checker. Þeir halda mjög vel aftur að þeim. Gefa ekki mikinn séns á sér. Seimaður með törfuslæðan einu sinni. Hverjum er ekki slétt saman með það. Þótt að Vapajaka hafi verið tekið á sig, það þýðir ekkert ekki að vera afsakað það. Og hvað ætla okkar menn að reyna núna? Þeir eru eitthvað að plana að fara í miðjuna. Þar verða þeir komast út undir vendið. Þeir fara í gegnum vendið. Í checker sinn, ná út klefernum, ná niður planti. Eftir eru 2 á 3. Já, kongurinn kemur bara og hakkar þá niður. Já, ég verð aldrei global út af ég er svo frín. Sleikjó, það er shoutout á þig. Þú veist hvernig þetta líf er, svona í dag. Það er rétt, það er allir global í dag, það er ekkert, þú veist, það gerir ekkert að besta spilar í heiminum að vera global eitthvað. Vill ég meina? Ingólfur, okkar maður, tekur konginn út á miðunni. Staðan er 5-0, skaðaði vil. Já, ég held að Sleikjáman sé eitthvað betur, hann hefði nú sannlega farið niður í bæ áðan og lent í einhverjum ágengum karlmönnum, mjög líklega. Ekki ólíklegt að hann hafi bara verið í góð skapi í morgun, það vagnaði, ekki lengur. En það er erfitt að vera bitur. Nei, hann
Hvernig gerðist þetta? Þeir virðast ekki vera mikið að tala saman þarna í Total ESL. Því þeir eru löngu búin að sjá Critical þarna uppi. Það er 2 á 1. Háguðinn hefur nú gert annað eins. Hann deffar á meðan hann gáðrar. Og þetta var ekki mikið mál. Svo hann er lífið Sleikjó. Þú verður bara að henda þess á mute. Já, Doritos neituðum á sponsorkur, þannig að fengum bara quiz up. Svona lífið. Hver er annars Sleikjó? Hvað er Nikki á þeim manni? Þeir eru mjög duglegir að singla í hausinn skadamenn. Þeir eru frekar helviti hitnir og vakkarir. Nú er allt að gerast í LOL-mótinu heyri ég hérna úr næsta herbyggi. Þar er lýsarinn að verða trilltur. Frekar Hearthstone, það getur nú verið Hearthstone. Þeir alltaf bara smóka sig í gegn svona í bombuna. Critical með 4 kills. Ætlar að taka aceinn á þetta. Nær því ekki. Hann er búinn að leggja hann baklús þarna. Ég bannaði hann Sleikjó eftir smá stund. Ég þarf bara að vita hvað það er. Endilega eitthvað sem að þekkir til Sleikjós og er til að fá að vita hver maðurinn er. Malefic á móti Iceland Elite væri látum okkur nú sjá. Ég ætla að finna þann leik. Hvernig leggst það í menn að henda yfir á þann leik? RIP Sleikjó því miður var hann ekki að gera mjög góða hluti hérna hjá mér. Er Malefic á móti, það er líka 16-0 leikur, segja menn. Ég vil þetta í eitthvað örlítið meira spennandi leik, þetta er nú ekki leiðilegt. Ef þið viti hvaða leikir í gangi, einhverju jafnir leikir, það var nú mjög gaman að sjá eitthvað svoleiðis. Það er svolítið svoleiðis, flestir leikir í riðlum eru pínu ekkert rosalega vel uppræðaðir. U-bots á móti Universal bots, það er alveg leikur. Ég skil ekki hvernig hann er að horfa á þetta botadæmi eiginlega. Malefic or Riot? Við viljum ekki Riot. Þannig að hér á að vera Malefic leikurinn. Móti Iceland Elite, svo er A. Það er algjört yes. Þannig að við erum bara komin aftur inn í sama leik. En
Við viljum fá eitthvað skemmtilegri leika ekki. Við verðum bara að reyna að finna hann. Einhvern örlítið jafnari. Why so serious? Það ekki mikið að gerast inn á þessum serverum. Þeir eru komin aftur inn á skadaleikinn. Dyrund. Hérna ekki mikið að gerast. Nei, ég held nefnilega ekki sko. Þess vegna þú að reyna að finna eitthvað aðeins jafnari leik. Þessi getur verið mjög jafn, vilja menn meina. Þetta allt real. Já, sleikjum fórum ekki upp í marga stimplaði minibók. Hérna var að byrja leikur inn á Ásviti á móti Babymaker. Babymaker gerði mjög góðan leik á hann á móti Dropit Elite. Töpuðu reyndar 16-14. Intensity. Jó, það passar, já, núna skil ég, auðvitað, vel lesið. Það 1 og 1 hérna. Ég veit ekki hvað hérna. Já, hann drepur hann þráttur að vera að skjóta eitthvað. Nei, þetta sannlega Intensity, þess vegna þessi 10 að nýjum nafni. Það mjög mikið til í því. Þeir taka fyrsta ránd. Mjög vel gert. Og þeir forsa 2 í Babymakers. Nei, 3. Já, allir um 1, þau ekki þið. He speaks numbers and names. Íberinn hleypur inn í gildruna, aðeins og snöggur á sér. Þeir eru ekkert að drífa sig. Intensity. Það búið að negla hann 2. Og komnir í 4 á 3. Maleficus við vorum víst búinir með insert name hér og eiga bara Ice EC eftir. Já, sorry með það, ég ekki alveg með umferðunar á reynu víst út af það ekki á sama tíma. Það víst spilast bara riðandi einhvern veginn. Þannig Vespirinn döður. Komið í 3 á 3. Allir mjög sarðir. Það var ágætis retake hjá okkar mönnum í Babymakers. Sjáum hérna Powerman með 5, N með 3, Vespir með 1 og rest með 0. Ingo með 4, Bin 2 og DW 1. DW. Það alveg Nick. Global Elite Retake. Ég ætti nú að læra mikið af þessu.
Með P90 hérna á B. Þeir eru 3 í lobbyinu. Ná honum út. Þar býður einn í vendinu. Allt tilbúið. Þú áttu það? Já. Það kemur eitt smá. Það er ekki þörf. Hann sá hann í vendinu. Hann nær honum ekki. Hverjir eru intensity? Ég veit það ekki. Það er bara þannig. Þeir eru komnir í 3 á 2 og eru að múa B-ið. Einn upp í guði. Það er enginn inn á B. Koppasarinn. Expertin búinn að bakka. Þeir eru orðnir 2 á 1. Og 1 á 1. Veit hann er kominn. Það er 2-1. Intensity í vil. Hverjir sem það eru, það hljóta nú að vera einhverjir ágæti spilarar, grunna mig. Þeir heita örugglega eitthvað allt annað en heita í leiknum. Það er rétt eins og hitlið, það er enginn með réttu niki. Og þeir alltaf pressa miðjuna, þeir búast ekki við hann á baki kassan, ég get lofa því. Nei. Batman með 3 kill, reynir að sækja annað. Hann gerir það með 4 kill, 1 í viðbót og það er ace. Þetta var ofgóðlega satt. Aceði hann ekki, er ég að ljúga? Það getur verið. Ég held að okkar maður Batman hefði aceað þetta. Þeir eru mjög fádæklingslegir CT-arnir. Þeir eru eiga ekki mikið að drasli en þeir eru nú ekkert ríkari þærarnir. Hann er snöggur að henda sér þarna upp. Þeir eru ekki að koma þangað. Þeir eru allir að sækja B, einn heldur miðju. Hann tekur út Kitta Gópasala á miðjunni. Þeir eru með Babymakers eru með mann í vendinu. Einn í headshot. Einn í bláu hurða ég held. Og einn á miðjunni. Vendarinn droppar hann í checkersinn. Kemur í baki á honum. Þeir eru búin að færa sig. Þeir eru á miðjuna. Það er ekki nóg. Það er að splitta saman. Babymakers halda þessu vel og eiga vel fyrir byssum í dag. Á meðan Intensity eru eitthvað að spá hvað er að gera. Þeir eru að spara. Batman kaupir ekki neitt, hann á 6.000 skall, jú, endur inn á B250. TJ Green. Nú byrjum ekki lítið. Ingo sniður skaplega spilaði honum hann í tóklikinu. Ingi B veit og hann er þarna. Expertinn lúmskur upp á þessum kassa eins og alltaf. Ég veit ekki alveg nikkinu, er einhver... Það lítur nú einhver þarna úti að vita hverjir Intensity eru.
Kannski þetta alveg nikki hérna, þá þeir að koma mér verulega óvart. Við vorum á Malefic, Iceland Elite eða eitthvað áðan held ég, eða ekki? Og það var með meira óspennandi leikjum sem ég hef séð. Buxi eitthvað, Buxi Ux. Já, í BM Demandur, hann Kopparsalinn. Powerman Expert. Henn held ég Atli Bleiki. Official Bieber, Aron Dog og Vespir Ingi B. Þetta var easy pick þarna. Hann fljótur að rífraka hérna verðfyrinn. Þeir taka hann tilbaka. Þeir vita nú sem að þeir eiga B1. Og það 2 á 2. Þeir eru báðir inn á B. Það að spila mjög hættulegan leik. Og þó þetta getur verið erfitt. Þetta var samfókant Steam stolkinni á Wabba Jack, þá þetta Real Nix. Pimp Intensity, menn vilja fá þann leik í sjónvarpið, eitt spilarinn úr öðru liðinu. Valið 90 daginn, ágæti spurning, það sennilega seinni parturinn af þessu. Það bara svo cool. Hann hoppar ekki upp á kassan, hann sér þeirra að koma. En þeir bakka, en bomban ennþá í maininu, sem það svolítið spes. GG sér Dave Down. Þeir skiptast á okkur skotum þarna, hitta ekki neitt. Hann sultar hann út með vappanum. Þú efast alltaf þessi Official Bieber, þetta eini sanni, það nokkuð þannig. Það ekki margir Bieberar til. Þetta var of auðvelt fyrir Inga B. Já, eina leiðin til að finna út hvort þetta sé Official Bieber nákvæmlega bara að mæta og finna. Gæti ég að fengið eins og einandarorðin eða mynd með honum. Ég veit að Rihanna sé líka einhvers staðar á svæðinu. Og fleiri, Bieber móti Batman. Þetta prequel fyrir Superman á móti Batman myndina. Ingo Sauður nær hann út Inga B. Það kostar síðtíðana ágætispenning, en expertinn á helling. Ná yfirdregið nóg fyrir 2. Þeir fara aftur í mainið, hann fer sömu leið og alltaf, þarna upp og drepur hann eins og alltaf. Og þarna liggur bomban. Boogie Boogie
með ágætt skill, hann er 1 eftir á móti 4 og ágættan á það með öðrum. Þeir eiga þó ennþá nægan pening á meðan terroristarnir gætu hent sér í eitthvað létt force. Það er engin leið til að vera 100% sem að þótt þú veitir eina. Þetta var helviti fín grensa, lendi undir einum. Hann tekur það frekar close. Það er komin Greta í liðið. Þeim langar að drepa. Halla með tölu. Helviti góð, hann sprengir hana. Með tölvutek grín. Það fer... Já, ég nenni bot að gera það eftir. Kobe Bryant, segja menn. Ég myndi vilja sjá þá RFS á móti tölvutek grín í 7. umferð. Veistu móti hvernig þeir eru að fara að spila? Vafsi HD. Já, það væri nú gaman að vita það hverjir eru í tölvutek grín. Þeir eru duglegir að taka út miðuna hérna. Intensity. Hann heldur hann sé ennþá uppi í Suðurskús. Nú er einhver hjátrú örugglega í gangi. Fast. Það þannig ekki verið að drepa menn með Kidda koppasalanikkinu. Hann heldur að Suðurskús gerir betra hluti sannlega. Og hann er svo sem að gera það. Já, það væri gaman að fá að vita hverjir eru í tölvutek grínliðinu. Hvað line-up er. Það myndi gera mjög mikið fyrir mig. Ég veit ekki hvað er. Ég finn liðin sjálf. Það er line-upinn. World Class Molotov. Babymakers 8, Intensity 3. Og þeir splitta sér upp. Þeir fara... Þeir ætla að bústa einhverjum. 1 í main. Sennilega 2 í búst. Nei. Það fer 1 í bláur, 1 í main. 1 í boost. Snöggur að þessu. Það ætti nú að vera löngu farin að vita að hann var hann inn í maininu á hann. Hann hefur ekki sleppt rondi með að fara inn í main. Þeir eru þolinmóðir Babymakers. Það verður ekki tekið að þeim. Þeir entera A, það gengur ekki. Það tekur Powerman vel á móti þeim. Síðasti maðurinn í quad. Nei, þeir eru 2 fyrir ekki. Báðir inn á. Og hann var hann í bombunni. Báðir hrikalega settir. Sælir, sælir. Já, gætur nokkuð sagt okkur hverjir eru í TT Green, Vafsi HD. Það væri
rosalega vel gert. Það myndi auka líkurnar á að ég myndi skipta alveg gríðarlega mikið. Vel gert hjá Inga B, taka vel á móti þeim í miðjunni. Expertinn hefur ekki mikið feilað í meininu þessum leik. Og þeir eru 5 á 3, Babymakers, 5 Intensity, 3 eftirlifandi. Þú veist bara nöfn, það er alveg ágætt. Við tjekkum á tölvutek Green á eftir. Þeir halda í mjög fínum stöðum. Aftarlega. Allir að vera vinir á tjatinu. Góðan daginn, góðan daginn. Góðan daginn, góðan daginn, Góðan daginn, góðan daginn. Þessi Bara erfiðasta mission sem ég farið í. one of the hardest mission ever. Og við erum komin í gang. Þetta byrja aftur. Hver er að spila? Babymakers. Babymakers Intensity. Erum við búin að vera að lýsa mikið af þeim? Já, við erum búin að vera, við varum að horfa á anleik með það. Hverju voru? Man það ekki. Þetta er nú bara eitthvað vibe. Já, þetta byrjaði svo vel hjá. Intensity. Já. En var ekkert að fara út fyrir það? Held ekki. Var gaurinn að fara eða var hann búinn að vera lengi? Nei, hann tók eitt leikum fyrir hann. Þannig eitthvað gæði. Sko Sweat Stains. Sweat Stains. Sko hlaupin. Herru, gaman að sjá það. Og þeir eru og Powerman. Smikla sér í smóknum, klassísk múf. Hann fer alltaf hana. Hver einasta randi. Er hann að gera í hverju randi? Hver einasta randi og þetta hefur virkað eiginlega alltaf. Það er svolítið vandræðilegt. Þetta. Hann leifir bara inn á það. Þetta er orðið bara eitthvað grín. Þeir byrjuðu samt rosalega vel innan Intensity. Með fyrstu 3 randi? Já. Eða bara byrjunin á leiknum. Það voru þeir alveg. Og voru close round svo. Já. Það er freka close sko. Suðursífús. Kitty Koparsali. 12-3. Babymakers í vil. Suðursífús er það núna? Það er Kitty Koparsali. 1.50 demantir. Það verður ykkur hjátrú í gangi og hún er ekki verið að ganga vel undir Kitty Koparsala. Svo hann skiptið þér í Suðursífús? Ég held að það sé málið allavega. TT Green, Tölvutek Green, erum við að tala um. Við hverja eru þeir að spila? Lester the Molester, 69-69. Þetta veltur mikið á fyrsta randurinn. Official Bieber, já, það er A-bombsætið tekið. Þetta ekki með valdi. Og þetta lítur ekki vel út fyrir Intensity. Þeir rusha bara áfram. Suðurbús, Sigfús. Ég ætla að ná í það, en þú getur náð í það. Exile. Tölvutek Green, eru þeir að spila núna? Búm búm. Aglir.
Já, geðveikt. Þá eru mjög hæpið að við förum á þann leik. Hvað er annað í gangi Það er 14-1. Hvað umferð er í gangi núna? Þetta er ekkert að marka þessar umferðir. Er það ekki? Það er að spila bara sikk-satt, bara einhver Það er alltaf að reyna að koma sér á tíma. Já, það með allir bara að spila þegar vilja, þannig að ekki umferðir í gangi í fyrir. Babymakers 14, Intensity 3. Babymakers var að standa sig ágætlega á þessu móti. Já. Skemmtilegt Það fór 16-14 móti Powerman með 25. Powerman er búinn að vera að fragga duglega í dag, var ég að sjá rétt. Frændi, nokkað með þær. Þeir bara krössja þá. Hlaupinn, spreyja, greina. Þetta er ekki flókið. Það er munur á styrtaleikum á þessum liðum. Specs á tölvunum. Það er Hectacore, örgjörfi, GeForce 750, Ti 2 GB vinnsluminni, 16 GB vinnsluminni, DDR4. 6 kora 3,5. Hectacore heitir það. Já, Hectacore 3,5 GHz. Þannig það er ágættis tölvan að vera að kasta á. Hvernig fór Trúpa til Elite? 16-14. Er það? Fyrir Trúpa? Fyrir Trúpa til Elite. Þetta var 16-14. hrikalega jafnleikur. Það var alveg bara... Leiðilegt að missa af honum. Menn voru að spara bara til skiptis, hægri vinstri. Rosa skemmtilegur. Já, mjög góð leikur. Já, mér líst vel á þetta BM Pug. Þeir ættu kannski bara að vera BM Clan. Já. Er Trúpa til Elite full on clan eða er það vinaklan? Það er full on clan, held ég. Þeir eru kannski vinn líka. 16-14 Guðni. Já, 16-14. Trúpa í vil. Það var talað. Já. Blessu þetta. Troubadour, Elite, það er 16-3, Babymakers í vil. Lester the Molester, veit hvernig á að útkljá þetta. Vafsi HD, hringdu bara í hann. Hann er með þetta allt á hreinu sannlega. Babymakers er, já, bara bug að ég held. Já, Babymakers er Pug sem hafa sett saman rétt fyrir land. Já. En mjög góðir spilarar í því bugi. Þú búinn að skipta myndinni yfir á... Myndinni? Nei, það var bara inn í leiknum. Ég er alltaf inn í leiknum með þér. Aldrei með þetta á okkur. Nei. Þetta er ekki alveg að gera sig hérna. 100? Nei, 107, já. Hvaða server eigum við að fara inn á til að sjá okkur góðan leik? Hvað, eru við ekki að ná að connecta neitt? Nei, það vantar alveg inn á þetta. En þú ert ekki að connect, skiptir það enga máli. Jú, kannski, ég veit ekki. Og ég fara niður á öskur á Pimps, eða? Bad server address. Já, það er sennilega það. Connect á mig. Það er sennilega málið. Pröfa hérna CS12. Já, ég væri til í að kasta smá, maður sjá, þetta er D-riðillinn. Má ég sjá einhvern annan riðill? Já, þú veist ekki hvað umferð í gangi, skilur. Nei, ég skil. Maður veit ekki hvað maður er að fara að lenda á. Nei, þannig að ég er bara búinn að vera að flakka milli, sko. Hvað segir, akkur er AOL TV-in og akkur ekki að virka? Það virka ekki öll. Virkaði ekki öll? Er það bara nokkri server sem virkaði? Já, bara random, bara eftir í hvað ég er að spila. Vorum við inn á 7 rétt á þann? Já, örugglega. Fyrir ekki bara annar leikur þar strax á stað? 7 virkar. 7 virkar, en það er engin leikur þar. Exile 16, Tölvutech Green 1. Ég hefði ekki mikið vel að horfa á hann leik. Já, Það er eitthvað. Það er örugglega búið.
Sko, Ertu búinn að borða einhvað? Nei. Og er náðu pítsur? Já, alveg. Hvað viltu á pítsuna þínu? Bara eitthvað good shit. Eitthvað rugglað good shit. Hérna er got fucked á móti Alliance að klárast 16 Alliance 1 got fucked. Byrja að ringja. Alltaf vitleysina. Fjórir. Það er cash í gangi. Það fá allir pítsu, fría pítsur í sjoppinni eins og Joke samt, það er ekki fríar. Hérna er Malefic að taka vel á móti Ice Easy. Það er ekki bara God fucked sem eru fucked, það er líka Ice Easy sem eru fucked á móti Malefic. Þeir Viral pítsu, ég hendi henni bara í e-mail. Bara segðum bara gmailið þitt og þú fara hana bara að senda. Eina slæru. Hundsi er ekki hræddur við hann að mappa. Og þessi er á terspóni, it's me. Það er 1 á 1. 15 sekundur eftir. Hann getur bara farið að. Kötturinn veit allt það. Fjalla kattar. Þetta var vel gert. 11-0. Já, það er... Hann er alveg bannað fyrir ringnum. Segir það. Það eru 10 pítsur. Það eru 10 pítsur. Rosa góður leikur á CS11. Rosa góður leikur á CS11. Gott að heyra. Þessi er líka rosa góður. Þessi Molly, what the hell. Svona að gera atvinnumenn bara. Já, Gulsi er bannar á háringnum. Já. Það er bara hans að segja frá hvað hann gerði. Það er nú alveg vitneskið við því. Já, hérna er leikurinn sem vorum að sjá áðan. Hann er bara verið að startast, hann komist ekki inn á. Það er gaman að hann er komin í byrjun á leiknum og það er Rush B-húsið, kemur RFS og þeim er slátrað. Er það Aceinn? Er það Ásinn? Nei, það er mjög hæpið að sé Ace þar sem eru 2 búin að drepa 2 sig ykkur. Nei, var það? Var það bara assist á hinnum? Já, ok, ég las það aukt. Rosa fallegt. Vel gert þér Danielsson. Vitum við hvort að þið séu undir réttum nikkum þessum strákar? Leo er örugglega, Leo eða ekki? Við spilum með honum? Nei, við vinnum bara eitthvað Leo úr 1,6. Ég vil halda þetta til hann. Milo. Nei, ég veit ekki. Herru, ég var að berjast, sko Danni, þú ert alveg með hausinn fullan af drull. Ég var að berjast fyrir að Gulsi var ekki bannar, ég vildi hafa hann hérna. Það er að allir fá Gulsa. Ég tilbyð á altari Gulsa, sko. Það er svoleiðis. Þetta eru rétt nikk, frétti ég, þá er þetta bara einhverjum strákar sem við þekkjum ekki, en þeir eru komið 3-0 á eitt sterkasta lið á klakanum, RFS. Sem hafa reyndar ekki verið að standa sér sérlega vel á mótinu. Nei, þeim hefur verið að ganga, þeir eru ekki búin að ganga eins og spáð, það má segja það. Já. Nei, svolítið, Excel tók svolítið öruggan sigur á þeim í gær. Hver leifti Danna á Twitch? Það er allir að skjóta á Danna núna. Herru og Steppi er með entry, já það er komið 4-4. Og þeir eru að bústa upp í Sniper. Fearless chillar, býður eftir rétta momentinu. Og þeir eru að koma, já. Við fáum ekki að sjá neitt af þessu sem er að skeið þarna. Nei. En Superpug er að halda þessu mjög vel. Mjög vel. 4 á 2 orðnir. Og vita annan þeirra. Krypti. Ó, spes. Hann er spes. Tekur þetta fallega skot á Fixerinn. Fixerinn náttúrulega sterkasti vappinn á klakanum í þessa mundir allana, myndi ég segja sko. 5 sekundur eftir. Það er að duga að drepast. Hvernig er Kryptika standa sig?
Þeir eru náttúrulega enginn að standa sig, það er alveg greinilegt. Þetta er staðan. Cryptic kemur sér á skorbortið. Vel spilað hjá Barton. Þetta klan er Excelsius, breytir nafn greinilega. Já, þetta er Excelsius. Já. Ekki er það þeir sem að... Skýtur ekki máli. Skýtur ekki öllu. Hann er helviti Spes er að leggja þá í miðjunni. Autodirektorinn skiptir yfir á Leo. Aftur á Böðan. Og hann tekur þriðja. Þau verða að smóka sig út miðjunni ef það er verið að leggja svona á hann sko. En þeir náðu að drepa hann, loksins. Hann kom aftan á hann, Fixerinn. Hvernig komst hann þarna? Hann lítur að fara einhvern veginn inn í CP-ellið, það bara hlýtur að vera. Já. Komist inn í sjöfnum. Og það er allt Fixerinn. 5-0 fyrir Superpug. Excelsius eða Superpug. Kallið hann bara bæði. Nei, Gulsi hakkaði ekki shit. Hann hakkaði legit. Hann hakkaði legit. Herru, og þeir eru að koma rampinn. Þetta er A-set, þeir eru að sitja í set-smóka A. Þeir ætla að reyna. Og tekið er on, Leo tekur út húsið, Leo tekur út Desjan og það eru 2-2 komin og þeir eru smókar út einn í stiga, hann fyrir upp í stiga, þeir eru á hvora öðrum, sjá þetta hér og hann nær út og það er spes, skópandi nærði Fearless í gegnum, 2 á 2. Hafnarfjörður, Fearless, veit ekki, er Cryptic úr Hafnarfjörðunum líka? Ekki hugmynd. Nei. Og já, Fearless stendur undir sínu. Þeir ætla neglinn einu randi. Þeir verða að ná þessu randi, þetta er alveg must að ná þessu randi núna. Ef þeir klúra þessu þá geta þeir alveg, þá eiga þeir ekkert gott skilið. Þeir klúra þessu nú heila gott ekki. Nei, þetta eru strákar, þeir vita hvað þeir eru að gera. Cryptic með triple, mjög flott set. Vel gert, allir að koma sér á blað. Númer Desjan. Desjan eitthvað að ströggla. Það er nú ekki takt að segja neitt slæmt satt frammistöður sem við höfum séð frá honum. Fortíðinni, mjög öflugur leikmaður á ferðinni, en einhvað að ströggla að koma sér inn í þennan leik. Og Fixerinn brennir af hræðilega, oh my god, tvisvar í röð. Þetta er eitthvað sem maður sér hann ekki gera oft. Það er einhver ókyrrð í erfaversmönnum. Brenna svona. Þeir eru 2 vappar í Superpug. Og poppað og... Já, Cryptic veit hvað er að gera. Þetta poppar nú ekki alveg nógu gott. Og... Já, og... Þetta er nú Sverri að hafi farið í, ég veit ekki. Þetta fór hérna á 21 líka. Já, þetta hitti. Desjan kemur sér á blaða loksins. Erfafestmenn að koma sér í gang og Fixerinn suppulegur með hennar vappa. Gaman að sjá þetta vera að koma í gang. Fluff, það er flott að vita að þú sért að spila næsta leik. Það er mjög gott að vita því, en við ætlum að klára þannan leik, spilum hann í gegn, hann er að byrja mjög skemmtilega. Desjan kominn í gang, tekur party next door ofan í tunnels eins og ég vil kalla það, hvað sem aðri kalla það. Hvað kalla það fólk þetta? Underpass. Underpass. Og Fixerinn tekur út Milo. Ops, en það komist í bakinn hvernig brenda hann þessu. Hann brennir ekki 2, ekki aftur. Leo einn eftir í bíóhúsi.
Þetta er gott að sjá, 3. rándi í röð. Það hefur verið að ná að hnýta nokkur ránd saman, koma fjárhagnum í rétt stand. Núna verður eiginlega Superpug að taka næsta rándi ef að þeir vilja halda yfirbyrðum. Vilja eiga einhvern pening. Þeir eru eiginlega búin að neyða þá í að forsa. Og meðan Terrar eiga miklu meiri nógan pening. Spesarinn tekur út fixerinn á miðjunni. Auðvitað þá Kasters fría pítsið flestir. Þeir feika A. Treysta á rotate, hann er einn eftir á B, einn er á reyndar á shortinu. Þeir kaupa þetta ekki. Fólk að bregða hérna. Nú er að sjá þetta. Spesarinn sendi bara umsókn á Kasters af tölvudeck.is og segi bara hvað vilt mikið af pítsum. Eftir þetta færum við í sal og köstum fyrir framan audience. Nei, ég ætla að minna það. Af hverju? Það er bara að koma sér yfir það. Það er hverjur sem maðurlaka. Þetta er algjör klíka. Superpug, eins og ég sagði, þeir þurftu að ná þessu rándi. Þetta var mikilvægt ránd til þess að halda yfirbyrðunum og halda góðri þægilegri stöðu sem setið. Þú vilt ekki vera að fá á þig og mörg ránd í röð frá Terrum. Þetta er algjör mafía. Pabbi minn stjórnar Ríknum. Pabbi minn stjórnar HR. Hann er rektor. Veistu hver Lester og Molester er? Nei, ekki mynd. Myndu giska þessu gulli? Já, Er þetta gulli? Lester og Molester gulli, eða? Og, jú, þeir koma aftur með þeim, hvar var miðjan þarna hjá Superpug? Hann skeit á sig, en hann nær að taka 2 upp. Fixerinn er búinn að vera að standa sig þokkalega vel. Og er tekin út eins og ég segi þetta, svona er þetta að vera Kaster. Alltaf er maður segir eitthvað. Þeir vita hvað hann liggur. Þurfa ekkert að pæla í honum. Og neip. Þetta var ekki nóg gott. En neitið í feysið. Hann á ekkert eftir hann Daniel, hann ætlar samt að reyna þetta. Ágætist tilraun. 4 ránd, RFS. Sem er, já, 10 ránd búinn. 40% af þeim hjá terroristum. Það er þokkalega vel á sig komið. Deisian kom með vappan, búinn að skipta við fixerinn. Hann er flassaður í drasl. Ekki fyrst skipti sem var þetta flass. Og Falkner stór, tekur í hausinn, nei, steppi nær honum ekki. Danielsson. Þeir eru 3 mættir á bíði til að taka á móti, en þeir eru skólaðir. Þeir eru skólaðir. Svona er þetta gert. Skólaðir. Skólaður. Fíla alltaf nafnið á vappanum hans. Yngvar, hann er svo mikill Manchester. Alex. Hann er svo mikill Manchester aðdáðandi. Skýrir vappan sinu eftir Alex Ferguson. En ekki hvað. Já, við getum alveg hamstra pítsum og tekjum heim til okkar. Getum gert það, nema það að Dominus pítsur eru lang bestu pítsur á Íslandi, náttúrulega. Lang bestu pítsur á Íslandi. Ég ætla ekki að fara með þetta komment lengra. Já. Mennilega meina það. Herru, 6-5.
Þetta er akkur það sem að Superpuggy vildi ekki vera að fá á sig. Núna verða þær eiginlega að taka restinn til þess að líða vel með City helmingis. Já, þeim líður örugglega ekkert rosalega vel núna eftir... Nei, ekki eftir það að vera komnir í 5-0. Og já. Nú eru RFS farnir að spila þetta mjög hratt. Já, þeir eru komin með tempóið sitt í gang. Tempóið þeirra er Excelsiors of virðist vera. Og já, Fixerinn er komin í hliðina á honum. Hann veit alveg Daniel San. Hann heyrði nú sannlega í Fixerinn. En það breytir engu. Hann er tekinn. Fixerinn að standa sig eins og vél. 10 frögg hjá Fixer, 10 frögg hjá Spes. Þetta eru Vappanum 2, þeir fragga mest. Samt Fixerinn alltaf bara búin að vera mikið með AK-in sko. Það er bara andlitið að þér og Lester, það er samt rétt hjá þér. Pizzan hjá mömmu er miklu betur en Dominos. Hefur smakkað pizzan hjá mömmu hans Lester sem á Lester? Nei, þetta pizzan hjá mömmu okkar. Já. Sjá Daniel San hlaupa hann upp P250 og bara éta á. Eftir eru 2 á móti 4. Já, þetta er það sem að City-menn þurfa núna. Og þeir ættu nú eiginlega að ná þeirri byssur. Nema Danielsson. Hann er komið með byssu. Hann er komið með byssu. Hann draf 2. Fixerinn hérna, búinn að vera að spila svo vel. Hann drepur Spes hérna. Nei. Ói. Þetta gerði bara 2 damage. Ef hann hefði verið aðeins lengra en Dóin. Danielsson tekur út Cryptic. Kom það 4 kill. Og þeir eru 3 á 1. Vel gert, Fixer. Og þetta er vel geranlegt fyrir Fixer. Þetta er leikandi gert. Sigur maðurinn, sigur bombsite og hann er með AK í hönd. Tíminn er samt lítill, hann þarf að planta. Ef að þeir ná að stelta þannig að hann dedicata sig í plantið, þá er þetta það. En nei! Já, ok, flottur party. Party next door. Já. Þetta hefði getað að fara í hvernig sem er. Ef að einhver hefði náð endri hérna á honum, það hefði kallað rándið út, sko. Já, þennan að ná sæti, þá er það að vera erfið. Já. Það eru komnar nýjar pítsur. Bestu pítsur í heiminum. Margir spenntir yfir því. Margir að deyja spenntir yfir pítsunum. Ég vill eiginlega bara ekkert fara frá þessum leik. Nei, við fáum bara pítsu eftir maður. Leikur ekkert á. Spesarinn að taka Fixer, ekki fyrsta skipti. Tekur stærsta fraggaran út hana, gerir lífið aðeins auðveldara fyrir Superbug. Þeir eru nú margir að fragga hana fleiri. Sjá Spes! Sjá taktana hjá honum. Fearless, tekur út Leo. Deshaun kominn í það. Já, það er erfitt að ráða við svona menn. Clear. AK-sprayið er betra heldur en kólsprayið. Kemur einn á þýtspóni. Stubbs tekur Danielsson og Spes tekin út af Fearless. Þetta hrýnir eins og Dominos hérna saman. 7-7. Já. Hérna eru RFS að sína hvers þeir eru megnir. Það vantaði tempóið bara hjá þeim í byrjun. Já, RFS voru bara ekki með nógu mikið hraða í gangi og þeir eru alveg búin að sjá það. Þessi hraði leikur hjá þeim er að gera mun betur á móti þeim. Leifa Superpug ekki að fá mikið info. Nei. Leifum ekki vita hvaðan vindáttinn stendur. Þeir eru að forsa rosalega. 4 pistols, 1 Colt. Já, ég meina þeir eru bara að kaupa allt sem að geta senst á fyrsta hálfleiks og ekki vilja að tapa hálfleiknum. En jú, þeir eru nú í verri stöðu með þetta. Já, og það er orðið 5 og 4. Fearless tekur út Leo. Steppi við Daniel. Cryptic. Þetta eru Dominos. Og já. Veit ekki alveg hvað hann var að kofra þarna? Nei, það var svolítið skrítin stelling sem að partí tók sér. Já. Já, M4 er kort. Það er semst úr gamla CS. Já, þú veist, úr 1.5.6 þá hérna hann Colt. Já. Hann er kallaði Colt, ég veit ekki. Dominos maður, Dominos. Dominos. You got it. That's the Dominos effect.
Herðu, og það er byrjað og þeir eru sælendaðir 3 í B-húsi og bomban er í A-Palace. Það er enginn að ýta og taka spotti í Palaceinu. Þeir koma það, 7 rotatar, þeir eru komin út, engin bomba sést ennþá. En þeir ætla að gera það sama og hleypum ykkur, gerðu, auka þetta. Það er alveg búið að henda mjög vel. Já, þeir eru samt 2 á móti 3 núna. En eru með mjög Og góða stöðu. Leo má ekki fóka þessu upp, sko. Hann gerir það samt. Ekki, eða hvað? Já. Og þeir eru 2 hana. Já, Leo! Já, Milo draf hann. Milo draf Fearless. Já, Steppi. Asaroth spyr af hverju Cryptic að spila. Já, ég var að spá því sama ykkur. Ég hef ekki séð hann í leiknum síðan í 1.6 persónulega. En það er gaman að sjá hann, verði ég að segja. Alltaf gaman að sjá gamla spilara að vera að taka aftur í AK-in. Og Superpog nær fyrst rándi sem var þeim mjög mikilvægt. Mjög mikilvægt. Þeir smóka hátt og mjög illa. Þessi smókur er mjög lethal en þeir bara redda því. Og Dejan með helviti C-setuna tekinn ógeðslega í hausinn af og í barasta Milo. Og Daniel með þetta fínu galíktakta. Getum við skipt lit á crosshairinu? Já, það er pottþétt hægt, en er það must? Hvað? Það er rosalegt hvað menn geta kommentað á. Hvað er slice annars Egils? Löf. Menn eru að salta grautinn að gera. 9-8. Salta þessa sníkla. Nei, við hefum ekkert marga crosshaira, það er nú bara þannig. Hvaða lit viltu sjá? Hérna, Valli, 90. Hvað gefa eftir á crosshair-kolorinn okkar? Grænan takk, það gerist ekki nema að frjósa í helviti, sko. Já, við erum ekki með einhvern fucking grænan crosshair innan Common 2015, maður. Já, það er frekar mikið default. Já, við erum ekki default, við erum ekki basic bitches hérna, sko. Þú mátt vera basic bitch, sko. Við erum með þetta allt modified. Kannski ekki allt. Grænan, já, það vilja allir fá grænan. Bros þurfi ekki crosshair, sammála því. Grænt er best. Það verður grænt. Hvað er komandið í þetta? Þarna. Gjörðu svo vel. Hvernig styrir þetta? FG. Kastan í brúnan, ef ég bara kynni það. Er það þess vegna sem þið kastið en ekki spilið? Ég náði ekki alveg spurningunni, Gauti Mag. Nei. En endilega skal svarin eða útskýra hana bara 5% í viðbót. Og Steffi og Fixer komið sér á réttan kjöl. Jæja. Party next door. Control pickið. Það borgaði sig. Ég ætlaði nú að segja hann væri nú svolítið aggressífur á hann control taka. Að gera control þetta nú. Fixer klírar Briggs og Spesarinn tekur út Dejan og það er 2 og 2. Ef þeir myndi nú eitthvað reyna að skoða B-ið, það er frekar erfitt samt. Ef þeir verða að ná í bombuna samt, sko. Þeir koma bara báðum áttin. Og þetta er núna Superpog döður. Og Spes. Fixerinn búinn að vera eins og klettur í þessum leik. Eins og klettur. Stendur með 17 frögg. Þeir eru nú frekar jafnir. Já. En ég meina, þú veist,
Hann 5 frækum yfir. Að Yngvi sé að toppfragga alla þessa spilara sko sem hann með í liði, það var ekki svolítið sem gamla daga. Núna hann orðinn súpergóður. CSGO, hún hefur farið fram síðan í 1.6, hann mun betri í þessum leik heldur en hann var í 1.6. Hann mun betri í þessum leik en 1.6. Það er alltaf það fyrst ég, já Kinda. Það er mitt álit, ég talaði líka við hann aðeins um það. Hann sagði hann fyndist eins og það hefði verið möguleika í þessum leik. Það er sannlega út að hann er sponsaður af F95 Blö. F95 Blö er með Yngva feitt sponsor. Alltaf partí þar. Alltaf partí. Með sníklagraut í vinstri. Hvað það nú er? Þetta hlýtur að vera gulli. Þetta gæti vel verið gulli. Menn er eitthvað að pæla í því. Besteagleworld.com. Og Daniel Sand. Hvað er þetta? Ef þú peistar þetta aftur þá verið að banna þig. Þegar ég veit ekki hvað þetta er. Banna að peista einhverjum bullingum hérna. Nefnum þetta sé eitthvað ótrúlega sniðut, þá var hann alveg meirinn í lagi. Daisyan 1 á 3 á 1-1. Og það er eins og ég segi, með Mirage, þetta mapp er ótrúlegt. Já, getur allt farið, getur allt gerst. Eins og núna erum við að sjá Superpökkarna vera að koma mjög sterkan tarleik. Ég var eiginlega búinn að tellja þá af. Ég var eiginlega búinn að segja að RFS væri búinn að vinna þetta með því að ná svona sterkum tarleik. En sjáðu stöðuna núna, 11-9 og RFS er í spari. Þeir splýta þér upp. Spesarinn tekur út 1 og ávarðanlega annan. Mjúta hennan múnreifin ef hann ætlar að láta svona áfram. Já. Mjúta hann að síma þeir ætlar að láta svona áfram, það var svona að segja. Þeir eru komnir upp tengið. Og hann er heppinn, Daniel Sand. Bomban er ennþá eftir á einhverjum ástæðum á terspúni. Og þar er Fixer líka með AK. En hann á engan armor. Viltu ekki vera þannig að það kom kemur? Þetta muni vera RFS á móti Superbug eða Exorcist. RFS muni vera Running with Scissors. Þeir sækja hérna í öðru spari. Þeir láta ekki flata sig í Superbuginu. Ég er mjög sammála á því. Það ætti að vera hægt að betta á þessa leiki. Þessi er í 7. umferð eða seinustu umferð. Svo förum við að fara í meira spennandi leiki bráðum, þá er ekki það þessi ekki spennandi. Þeir verða meira virðið kannski. Bæði lið í fullu kaupi 13-9 fyrir Superbug. Mjög vel tímasett hjá spesarunum. Hann laði upp kattagang. Ég eiginlega veit það ekki. Hvað er fjandarn með kattagangur? Sagði ég það? Rækta íslenska tungu, það er rétt. Nú erum við á Íslandi. Hann gerir engan skaða, party next door. Hitti ekki einu skoti. Já, auðvitað. Hann lappar upp kattargang.
fer í, hann hendi reiksprengju í, ég veit það ekki, við skulum ekkert vera að íslenska þetta of mikið, það er bara að veit það. Spesarinn drullu spes og það verður ekki tekið á honum. Hver þessi spes? Ég eiginlega bara spyr. Ég að fíla hann í döðlu. Þeir vitum bombuna, hún á B. 2 á 2. Og þeir tapa á tíma. Þvílíkt og annað eins. Kemur Kitty með pizzu, pizza pie. Genius, Indo, Kína, Genius. Jaha, Genius. Þetta svo væntu þig. Sömuleiðis. Hann Kristófer Þórðarson. Kristófer Þórðarson rugglaður spilari, ég verði að gefa hann það. Hérna, má ég sittast í þennan stól? Það mátt ekki. Hann veitur stað á þessum appi sem bókstára ekki hægt að sjá pixel af manni. Já, það væri bannað að vera á þeim stað, Gummi Björn. Það er ekkert flóknar en það. Öll abuse eru bönnuð. Og staðan 13-10 fyrir Excelsius á móti RFS og þeir láta fara RFS tapa öðrum leiknum sinni í riðlinum. Í riðlinum? Já. Það aldrei að vita. Súperböggi. Það er mikið til í því. Menn myndu margir þróa leikjum fyrir skins. Hérna heima. Hérna heima. Þráttækilega best of 3. Nei, það er að byrja eftir þessu umferð. Já, það er næstu umferð. Örugglega ekki þráttækilega. Og RFS biður pásu. Þeir eru eitthvað að fara að taka sig saman. Pizza og karta, gæti gerði betra. Þeir eru að ræða máli, þeir eru ekki tilbúin að tapa þessum leik. Ef þeir tapa þessum leik, þá fá þeir verra sít. Ég veit ekki hvernig það samt, sko. Ég held þeir eigi ekki að mega pása. Jú, ég held þeir í þessu. Er það? Já. Nema að detti út maður, sko. En svo held ég að sé að þegar lengra er komið. Þetta er bannað. Pásin er lið með aðeins pása af leikna. Það þarf að gera í næsta. Það þarf að gera í næsta frístand, sko. Og láta strax vita af hverju. Það verður að pása. Svo, sko, þegar það Sorry, Cryptic að fara tölvunni, Crusader að taka við. Já, þá þetta í lagi. Það ástæðan fyrir að fólk að spyrja af hverju Cryptic búinn að vera að spila. En má ég sjá, hvernig skor Cryptic búinn að vera að setja inn á borðið? Já, ok. Hann fín. Fín, en samt með slagasta skorið í leiknum. Hann náttúrulega ekki búinn að vera að spila síðan í 1,6 held ég. Nei, ég veit það samt ekki. Pizza giveaway, vinnamenn. Það var Rafli að splæsa á með hana. Er Alexander TV hunsi? Ég veit það ekki. Þú verður að beina þessa spurningu bara til hans. Ég er að spyrja hann. Já, spyrja þá Arnur það. Alexander, hvað er nickið þitt? Það er live. Hann er ekki mættur, nema það skiptir ekki bara um 12. Það skiptir bara um... Skiptir bara leikmann í... Já. Hvað er Mountain Dewið? Ég er með eina Mountain Dew. Og eina Mix. Þetta er allt í boði Quiz Up. Og þeir eru stráfeldir. Þeir hafa nú eitthvað rætt málið. Men hann er ekki hundsi. Hann er alveg Allos. Allos? Nei, alveg.
Fekk Hunsi Nick sitt frá norska leikmannum eða sænska leikmannum? Nei, það ekki norskur. Hundin. Hann danskur? Nick Still. Executor náði þessi líka. Ekkert að því. Við alveg tveir þetta sama. Já, bara svona. Knowledge? Já, það ekkert að því. Hvað heldur að þeirra að fengið Nick sín? Nei, það ekki. Hvað heldur að Spawn að fengið Nick sín? Teikmyndasögun. Og Superbug tekur út Fixer. Svona glæsilega. Nei, Spes, Superbug er liðið. Já, Spes, Superbug. Hundin verður Patria. Jó. Með Mountain Dew sykurlaus, sko. Mér er skýt saman tennuna mínar. Það er rétt hjá Sverri. Við erum svo góðum launum að kasta það. Við erum leikandi fyrir að talanum. Leo. Þetta er þrusu leikur hjá Excelsius eða Superbug. Hvað sem ég vilja kalla sig. Þeir eru að gera mjög vel. En Fearless tók mjög vel á móti þessu líka. Þeir eru löngu búin að bakka. Spesarinn er ríkalega heitur með vappanum. Stelpur fíla gular tennur. Tinna, hvað segir þú um það? Nei. Nei, segir hún. Kærastinn hennar með mjög gular tennur. Jú, það er hægt að borga tansa með pítsu. Ef þú getur borgað hann svart, þá er hann tilbúin að taka greið til með pítsu með þér. Og Fixer tekur partí næst orð. Þetta er búið að vera vappaleikur. Mjög mikilvægt round í gangi núna. 14-12 fyrir Superbug. Það eru allir sultuslagir, það vil enginn hreyfa sig. Alla bíða eftir að næsti maður hreyfa sig. Superbug eru manni undir en þeir vilja þetta round. Þetta round er leikur. Tannlæknar sem vinna svart eru bara mjög vennilegir tannlæknar held ég. Það er hægt að ráða okkur í partí. Við tökum ekki minna en Maggi Mix, þannig að 55.000 skall er það fyrir okkur. Og við komum Hann er að taka 50.000. Og við custom partíið fyrir þig. Já. Og skrifar setninguna sem afsökun vitlaust, Peter Green. Nei, við hefum ekki streamað neitt með Sore Winners. Við hefum ekki reykst á ennþá. Ég streama bara leiki sem Fixer spilar í. Ég er mikill aðdáandi. Eins og þið heyrið, þá er hann alveg reiðbúinn að gera allt sem Fixer biður honum. Og þeir eru að koma út. Og það er fyrsti farinn. Annar. Þetta er glæsilega haldið hjá og þriðji. Já, Desjan með þrennu. Fallega þrennu. Og það er bara verið að halda vappanum. Hann er reyndað með tvennu til að það sé á hreinu. Mér var það bara tvenna sem hann náði. Já, það stendur hann alltaf á skjánum. Já. Akkur að kasta í partíið, akkur ekki bara að ráða. Þú veist. Alvöru partí eru með Alvöru partí eru með kastera sko. Þú hefur bara greinilega aldrei upplifað alvöru partí. Kannski verið þér boðið á jættakana. Já, það er svona, við erum svöld. Lester getur verið boðið. Ekki hættu mögulega að kasta í hausinu ákveðinu á. Skaði Babymakers. Hvað er það? DJ Money Mike. Waka wow. Það var svo mikið copycat af Limp Bizkit. Þetta átt að vera það sko, það er bara að ég vissi það hérna. Það var inspired af DJ Lethal shoutoutinu hans Freddags. DJ Lethal, bring it on! Æskan. Æskan. Hver manni getur DJ Lethal? Ég er alveg reiðubúinn að kasta lífið þitt eða þú ert búinn að borga. Taylor, þú veist, það er mér heiður að fylgja Taylor Swift eftir allan daginn og lýsa lífinu, en ég meina að þú átt svo mikið pening Taylor, þú hlýtur að geta borgað. Þetta er ekki the real deal. Einn aðeins Supreme. Það er frekar Lethal. Superbug, einn aðeins Supreme.
Nei, veit ná okkur örugglega. Já, við erum bara einhverjir squibs maður, við viljum ekki þennan leik. Ég er Hvað skiptir það máli hvað rangu við erum, skilju? Ég meina ég er alveg sáttur með DMG budget mitt, ég er búinn að vinna mig upp úr Silver 1. Silver 5. Og Fixer tekur það og þá er staðan 1-4 en bomban er niðri, þetta gæti verið jafnteflið. Spes gæti spilað í jafnteflið, það er ekki verið að gefa honum frið til þess. Crusader kominn að skjóta hann í gegn og það er verið að diffusa bombuna og það er komið í 14-14. Ætla þeir að choka. 14-14. Og það er fullt af peninguna. Eftir þennan leik var okkur sagt að við þurfum að færa okkur niður í einhverja herbergi og byrja að kasta fyrir live audience. Það var djöfusum kvöld. Það er bara meira challenge. Þú erum góður í þessu litla herbergi þarna sko. Og okkur líður mjög vel hérna. Global players eru toxic. Global players sko, ég gerði þau mistök þegar ég komst upp í Global. Þá spilaði ég mig niður í Supreme aftur. Ég hefði bara átt að hætta að spila og byrja að spila á einhverju öðru. Og svona þetta, herðu, nóg það, 14-14. Fixer tekur út Spes. Toppspilarinn farinn. Þetta virðist verið að ganga í choke. Cryptic, nei, segir Crusader á shortinu. Þeir lappa B. Og Fixer tekur út þriðja manninn hjá Excelsius. 2-5. Og við erum ekki vongóðir. En við vonum samt fyrir hönd Superbugs. Dejan, ég er að spá tvennu. 1, 2, af. Og það er 15-14 fyrir RVFS. Reynsluboltan í RVFS. Láta ekki pressuna ná sér. Neyða á í spar, eða í force. Já. En, þú veist, ég er bara á því að sem terrorist, þá dregur eitthvað út í mönnum oft með Tech 9 hraða forsi sem að þú færð ekki úr þeim í öðrum rondum og þeir fara hratt og saman, svo þú veist, allt getur skeð. Hversu oft hefur við unnið hérna spar með Tech 9s? Ég veit ekki. Billions. Ég skildi nefnilega ekki þessa setningu þar. Menn hefða sér öðru sér sem spörum. Menn spila öðru sér, menn hefða sér öðru sér. Þeir gera það. Menn eru miklu meira ballsy. Já, og Leo endriðari og er svara nei, Steps tekur líka Spes. Spes hefði þurft að ná steppaðan út. Það hefði verið crucial og Steppi tekur upp þriðja. Og Steppi, við fáum ekki að sjá það, takk, auto, motherfuckerinn. Já, þeir eittu ekki allir peningum sínum í síðasta rondinu. Það er Spes. Frekar Spes. 14-16, ekkert stig fyrir Excelsius þóttir komið með þessa glæsilegu framistöðu sem var bara alls ekki nóg því miður. Mjög góður leikur. Mjög góður leikur. Takk fyrir okkur. Takk fyrir okkur. Núna ætlum ég að fara að tjekka á þessum sal og eitthvað. Já, hvað, ég var að fara eitthvað niður það? Ég ætla að gá á þessu. Já. Það er smá pása. Sett bara tónlist á. Ég set bara tónlist á. Það verður bara kipt og kjaftur. Hér er rosa partí. Rjómi eða Riot. Ok, ég hendi hérna á einhvern leik þá fyrir ykkur. Það sé eitthvað í gangi. Jæja. Ég verð að segja, ég held að Kimi sé búinn að innrita það að hann sé skemmtilegasti. Ég veit ekki hvort hann sé besti, en hann er allavega skemmtilegasti kastir sem hefur verið að kasta á Íslandi.
í heiminum. Í heiminum? Hann svarar öllu sem allir spyrja á Twitch. Ég áhugasamur fólki hérna á... Nú erum við að fara að færa okkur held ég, er það ekki? Jú. Þannig þá það slögt á þessu öllu. Og við komum aftur eftir 10 mínútur á miklu betri